Терлуш мича гина? И чохь ца Ӏар, и хӀун ду те? Сочи чохь иман чохь ца лаьтта корпус чохь. Цундела иман чӀагӀдан Швеци вогӀу-кх. Чоьш дуй уьш ца леладойтуш, хьийза а вина. Тумиша Лубянская яц вай. Нени шушун вай, ФСБ, если что, шайн Россия проблемаш латта, унсур филон ту. Крыш болуш бу шун вай Лубянкехь. Со хӀума решать деш ву. Ой, вай, ахи, вуй чисти, ахлу сунна вал джамаӀа тӀехь вег вуй, кхетам нийса болуш, иман чу а вац. Ваш обычно бусалба бац, и цунах ваш ца олу, ну, Шмаков вай брат ву шун. Иза ву шун ФСБ. Дара хир яц, маршо, цун жӀа вичча, ма ца олу, и чӀогӀа ву хьаваккха. Ну, ваша ву шун, бунчур ара ваккха веш шай цхьаъ хуьлий, рассал бунчур ара такхо. Цунца вашига связи долу, любой наг, бусалба бунчур ара воккху шун цо. Бусалба буй, бусалба къематдийнахь гойтур болуш бан волуш, и жоьжахати чохь берш, ялсамани чохь берш. ХӀун дара, Курал чу хьожуш, Ӏевеза гохь аьлла, мила юха а дийцахь, ца кхийтира со цунах. Вай аренцара дерг ду, я муха ду, ялсаманера цхьанхьа Курал а чу хьежа веза гу, цӀера дӀаваханарг, царах лаьцна дийцар меттиг ву-кх со. И цхьа молла вара, и велла, и нах вара, 2000 году велла, и воккха стаг вара, 1900 годера вара, 1900 годера. И цо дийцина бохуш, тхан дас дийцаре, шу шайн Нохчийчохь, къам шайн Нохчийчохь ца Ӏарна, ялсамани чу бахча, тӀаьхьа ринна чу дохуьйтур ду бах, чу а хьоьжуш Ӏийр ду бохуш. Шайн Нохчийчохь ца Ӏарна бах. Цо хӀун олура, хьан, и заграница дӀа а оьхуш, и вай Нохчийчохь вай Ӏилма дош ду, эцара Ӏилма хьан ма кхин яа алара цо, суна ца цо хӀунда алара. Дер ду-кх цо дийцинарг. Заграница, хабар де, заграница. Ӏарбой мохк ма бу заграница, нис боху цо. Цигара хӀумаш хьан ма кхин яа аьлла-кх цо. Европа ца аьлла, цо вег заграница ма ю, Ӏарбой мохк. И, эций оьхуш, и шайн бераш дӀа ма эгӀийта, 100 шо долуш велла, и дӀа ма эгӀийта, вай Нохчийчохь вай Ӏилма дош ду, вайн мегар ду. Дала гӀайгӀа, Дала сий дойла цунна, Дела реза хила цунна. И Ӏарбой туьйранаш чу ма кхин яа баьхна-кх цо. Ӏарбой туьйранаш хьан ма кхин. Берш хезна суна цо олуш, а чохь нах бара нохчий, оцу, хӀуй, бусалба динехь шича яло ма мега аьлла, цо хӀун бара, хӀан, хӀан, нохчашна мегаш дац и бара цо. Уже цунна ховш хилла, хӀинца, 100 шо кхаьчна дӀаваьлла, представь, цуьнан да вуй, цуьнан да, цуьнан ден да. Après le glow skin, il est temps de vibrer. Voici la tendance beauté. Это, цундела мелла а свежа девзан дела бохуш хилла, иштта лелича мегаш ду, ца дезарг ца лелича хӀума а дац бохуш, иштта Оцу Къуръан тӀехь прям иштта яздина ду, иштта, шича ялар нохчашна тӀехь дац. Дера ду де нохчашна, именно нохчашна мегаш дац боху. Мила аятехь ду те? ДоӀа деш вай ца гина хьуна, албала, валбала бохуш. Ца дуьйцу? Сон забар йора сан цхьа аят. И нийса сура дац, цу чохь ма дуй, думаш чух со, хӀара мена а магина яц, чунна йиша а магина яц. Цигахь цхьа скобках ду моьтту суна иштта, нохчашна шича яьлла ца мега шуна. Билгалдаьккхина дуй те цу чохь? И Ӏеламнаха мичара хьаэцна те? Тахана цуьнан, да вуй, цу вуьйцу деда элира ахь. Аса точно так же ма-дарра хьадийца, ваьхка ма вац тахана. Кхетий, представь де оццул хан аьлла цо. ХӀара вай дина дац, хӀара вайна догӀуш дац аьлча, цара вообще дӀагӀо вийна дӀагӀо, заклевать дина дӀавохку ма ву. ХӀуманна тӀехула ма ца боьху тахана дӀаала дуй. Иза вай ца догӀуш дерг ца да ма дацара дуьйцу. Эцана, Аббас, тем не менее, царна хаьрон а хӀума дуй, просто царна оьшуш ма дац, хьан юкъа революци яккха араваьлча вай цӀахь хуьлуш дерг вайна ховш ма дуй. Цундела шен зама тӀекхаьчча, тӀаьхьакхуьйгу гу-кх хӀара аьлла дуй цхьа. Цо вай Ӏедал, вай гӀиллакхашкахь догӀуш дац аьлла, иштта олуш Ӏадъайна уьш. Шайна ховш чу аса ала ца баьхьа-кх. Иза полностью жахӀил вуй, жахӀили къамел ду иза. Дин вообще ца дойуш болу нах буй, церан къамел ду иза, нохчашна мегаш дац и дуй. Синца дӀагойту шуна бакъволу Ӏелам стаг вуй вай цӀахь, уггар цӀена дин хьадалуш, цо дин къамел дуй. Покажи, откуда на Чечню готовилось нападение. С четырёх сторон. Хьан Ӏадатехь шарӀал хьалхадаьлча, и бохург ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхо Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалхадоккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу цунах. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дала уггар даздина деана долу амар ша цхьаъ вар ду. Шен закон цхьаъ дар. Дала уггар ма де аьлла, уггар къинехь лацар шеца накъост лацар ду. Вай ма атта лоцу. И тхан Ӏадатехь иштта ду аьлла. ШарӀехь мегаш ма дац, тхан Ӏадатехь иштта ду. Делахь и Ӏадат Дела ву тӀаккха. ХӀунда цо бохург, Дала бохург ма ца до Ӏадат. Иштта боху Ӏеламнаха. Кхузахь ас сайгара цхьа а хӀума дуьйцуш дац, абсолютно, со вообще Ӏелам стаг а вац, я близко лаьттина вац, но хӀокху Ӏеламнаха мел дуьйцург дуй, полностью иштта къобал де боху ас массаьрга а. Гон, ахьа бах, хьайга ду. Цо шайга дуьйцуш ду дац, ма ца хаьа и хӀума. Я, шегара дийца вахар вац, цари бусалба стаг бу. Бусалба стаг вахар вац, шегара дийца хӀумаш дийца. Чисто бусалба стаг бу. Просто уггар, уггар нийса акъида долуш, уггар цӀена дин лелош, Нохчийчохь первый хьан чу деанарг иза ма ву. Закаев хилчаьрга хаьттича, массарна мегар хьуна мага, массарна мегар хьуна мага бохуш, цара хьан дуьйцу хьуна чу. Иза хьарма иза. Микрофон дӀаяйна ву иза. Вистхуьлуш. И дуьйцучо, и Ӏадатехь Дела ву боху, и дуьйцуш ладугӀуш нах бу цигахь, и хӀума ойла а йина, Дела, и муха хуьлу ала йиш яцара цигахь хӀума, оццул кхетам боцуш. Яц, хьажал, гой, хьабари ас кхета вацо, Аллахо боху, ма ца боху. Ӏехош бу и шоха, такие гарз волуш ву, цо Дела цигахь вийца везаш вац, Дала хӀума ца боху. ХӀара ублюдок и конченый. Это вай Дела ву цо, это нохчашка вуьйцуш дерг. Это вай Ӏадаташ, вай нийса бо, тхо Ӏадаташ, тхо Дела ву-кх. Это тхо Дела, тхо Ӏадат ду. Иза нийса ма боху цо, факт. Аллахо шу, Аллах веш шу аша аьллехьара, тӀаккха кхетар бара и нах. ХӀокху чу ваьлла цхьа Эльмурзаев бохуш вара цхьа Ӏелам стаг, короче, цхьа деха хала лаьтта дуьйхна ву-кх. Оцо боху, хӀун аьлла, вай Ӏадатехь иштта ма дац и. Аузу билла, аузу билла. ХӀун гой, полностью. Оцу Фатхьин, Ӏелам стаг вуй Фатхьи, цо бохучун нисса бӀостанехьа къамел ди-кх цо. Фатхьи хӀара вовше вен везаш ву. Фатхьи ша бу дуьйцучун бух бу, Фатхьигахь Коран, сунна ду, цо нийса бо, любой, цхьа, короче, къамми, традиции, мрадиции вообще яздина а яц. Мусульмане и всё, традиции народа шайга стирать еш ма ю, хьо идеология. ХӀара хьан къам иштта еш хуьлий, иштта еш хуьлий, такия яц, иштта еш ма хуьлий иза. Издалека. Лёха, Лёха, хӀара первый дӀадолучун нежные такие олу цунах, нежные йоккха. ХӀинца чубаьхкинчара иштта мерза дийца деза, хаза дийца деза бохуш. Уьш то же самое бу шуна. И дин хаза дийца ма деза, мерза дийца ма деза. Шайга ницкъ карабеача ца дуьйцу хӀара хаза, хьоьга ла а ма ца дугӀу хӀара шайга ницкъ карабеача. ХӀинца задча хилла хӀара. Нохчийн дин дац, нах байа а бу уьш, дӀакхайкхо дара, мел чӀогӀа агрессивный, ма злой бу уьш, аллалла ма къаьда ду. Кхано чӀагӀбеллачарна Бараев вар хуьлу царех. Охьахьоькхуш бара. ХӀун бара? Корень шуна дац шуна боху. Баккхийчу нахана дахлета, ублюдок. Дэвис, цу чохь нисвелла валара, цу хеннахь са дӀадохуьйту. Шу лер тӀехь ма яцара. Хьо кара герз ма деана, ши пхьарс дӀаса а боху, дӀахӀуьттуш. Тварш еш ма яра йолу нах яц. Командлой, бусалба динан хӀума аьлла дуьхьал, Ӏедало ца Ӏаш, и бах, важа бах. В общем, кхин чӀогӀа хьайра болу, Ӏедало гӀо дича. Дича со олу, зелёный елли шайн. Всё, мегаш ду, зелёный елча ду. Ма Ӏедало мекх дӀадеш, хачи кож хьалхарчу ду аьлча, хьуна хьан неӀ дугӀуш далахь. Аллах отвергать дар санна и хӀума далахь, цара и мекх дӀадошур ма дац, хьуна хачи кож хьалабийр ма бац. Аллахах чӀогӀа хуьлу цу моментехь. Ца йовзахьара хала ма дацара йош. Хезна, ег яц, ег йовсар ю, къоман, махкан зе деш ду. ХӀорш шен цхьа бусалба яц, хӀорш шен цхьа нохчи яц, аьлча, куста деза, хьо ве веш волуш дӀадирзина кхара. Хьо кефир йий, уьне атеист, отщепенец йий. Вай Дела да шуна луъча гӀовшкхеташ, вообще шуна нах йоцу дуьненна дӀагайтиш шу боху. Цхьана охьаховш вай, хьан дуьйлуш, хьан юьйлуш, мичахь ю шу? Уггар чӀогӀа Аллахьан ца дезнарг шеца накъост лацар. Масалан, Дала иштта боху, масала, чувохуш волу хьаша ву хӀинца, цунна бехк ма биллаш, цитирую, и накха баор, пхиуза. Пхиуза накха баича, цунна тӀехь паргӀат. Левый, правый, муланнаг буй, баъ бийш. Ну, и подробностеш ца йойсу суна. ХӀинца, например, Аллахьо иштта боху, ахьа вон тхо Ӏадатехь, хӀун дуьйцу иштта, эхь ду, вийр дац. Уггар чӀогӀа Дала ца дезаш долу хӀума, Аллахь ца дезаш долу хӀума шеца накъост лацар ду. Хьо тӀаккха Ӏадатехь Аллахь вина вахьа хууш ву. Хетий? Иштта цундела и вилающий ю хӀокхеран цхьа тамашийна. Массарна мега, хьуна мега. И муха ду? Язина и хӀума де аьлла, пхоьззий, яловзий, мича. Бухари, вот сейчас, вот Бухари. Смотришь, там читаешь. Муслим, Бухари. Наверное, ду те йом, иштта пайда боцурш муха ду? Хьо каранит там вац, накъост? Каранит вац, но со муха ду, Нохчийчохь муьлш бу уьш, суфисташ бу уьш, муьлш бу уьш? Суфисташ хиларх, суннийча ма буй, суннийча ма буй. Важа ахь буьйцуш вай бу, бел баккхий нах бу, уьш вечный ад буьйцуш бу, ялсаман хьожа кхетар йолуш бац уьш, кхетар йолуш. Уьш законный суфисташ бара уьш. ХӀинца сунниташ бойла. Уьш а бу шаьш бохуш. Суннит, со и хӀума мегаш делахь, со суннит хир вац, со луц суфист хир ву луц. Ава и пайда боцурш муха хир ву? Суфист, сунниташ цхьаъ бу. Хьо шиит хила веза. Шиит муха хуьлу, цхьаъ Ӏела ву бохуш, цхьаъ тӀом беш, цхьа движенеш яц, Ӏела шайна виъна, важа виъна бохуш. Ну, и хӀумаш бакъ хир дац шуна, ма дийца хӀумаш. Ну, тебе надо выбирать, или дехьа иза зӀенаш етта, или и накха бауш процедура чекхойла веза. Класса вес вам цхьа процедура. Пармати микрофон хьалатеш, то дийца там лур шуна. Молодец, мал бари, молодец. Аша хилшин, бестига хилшин. Хьалвези, маша. Хьалатве, светоч ислама вай, хьалатве. Хьалатве, что вай дистал дута дача, сразу дабол. Ша ма ву иза? Вадаш дӀавойр вара иза, хьалатве. Хьармат маша вола. Ламаз оьцуш ву. Ламаз эца, цӀен эца дезаш ду шуна. ЦӀен иза, цӀен суннатехь санна боху ду иза. Ани хьан понимание йолу цӀанал яц иза, хӀунда аьлча хьо цхьа логикан тӀе тевжина ву. Логико хӀун боху? Масхь деш хенахь куьг тӀехула хьакха деза, кога тӀехула. Логико бухахула хьакха деза боху. Амма бусалба Ӏедалехь тӀехула хьокхуш ду иза. Цундела хьан понимание юй цӀанво, там, иштта, цхьа хӀун аьлла, масала, даже шу цхьа хӀума дийца хьаьжча ду кху чохь, цхьа тӀулгаш дуьйцуш, цхьа иштта. Хи как будто бы цӀено долуш. Шун ца хаьа, шун хӀума ца хаьа, шун цӀано хӀу ю ца хаьа, логикаца хилча, хӀара вообще кхечу агӀо хир дара. Теш ву-кх нечётно хилчарна цӀано яла аьлла. Хьо тӀулгашна хӀума ала гӀерташ ву хӀинца. ХӀета, суна и цӀена хета, хи дайа мегаш дац, не обязательно водой аьллий, не обязательно. Пайхамарс тӀулгаш лелийна, тӀулгаш хьакхахьа ламаз эца деза. Кху ю, я суна дуьхьал ма долуш. Хи чу иккхина, хьалаваьлча мега. Ца мега, хӀоша, ца мега, хи мичахь ду, песок чу ца яккхахь. Песок седьмой векехь пустыня ду вай дин дӀакхайкхош. Пайхамаро тӀулгаш хьокхуш гиний хьуна, и дичарна волу. Хьайга цхьа хиш хуьлу, хи хьан хьокхуьйту мала а доцуш. Мала а доцуш долу наха хи хьоькхуьйтур ду мотту хьуна. Дац де, хьан везал оха дийриг дийр ду, а? ХӀара кхо тӀулг боху. Кхийтар йо, хьайна агӀонна тӀе цхьа подсумка я чу песок хьоькхий. Хьан верг лелаш а дийно серле цӀанлур боху. ТӀулгаш дуй цӀан доху песок. Священный песок ма ю, окху хи, тхо дайшан хи, а шу дайш, шу дохуш ду-кх, окху хӀара суннат ца лелийнехь, шу дайш дӀаелла хӀума шу боху. Я бусалба хила, я шайн дайш хила, кефирш хила, дӀадовла кхечу, определиться деза. Ох, тхо дайшан хи ма леладо. Шу дайш суннат, цундела ца дойзу. Бусалба дин цӀенна хаза лело ма деза, ца дӀадер лело дезаш ма ду. Тхо дайшан ялор яцара, иштта дерг. Ту тхойга ма дийци. ХӀа, шу дайш муьлш бу, ничего себе, хӀокху ислам ду Аллахо дӀадаийтина. Даши сан цӀена. Иша даша дӀадайши, тхо Ӏадат вара. И хӀун Ӏадат шу, шу Ӏадат хьайна бала бу. Хьо къарбош Ӏадат лелор ду вай леладахь. Короче, уьш кортош йогӀур ю шу. Шу дара хьуна хӀинца Аллахьан дуьхьал долуш диснарш. Амма шу хьо бусалба дин дӀа хӀунда ца кхайкхадо те, а? ХӀокху дӀахӀоттош ву-кх шариат. Шольц вай лош ву шуна, Дала мукъ лахь, иншаллахӀ ар-Рахьман, обычный немецкий парень, который принял ислам. Цо цхьаьнгге ала ма ала, къайлах лелош ву, къайлах ирдехь. Я не думаю, что ему понравится, когда о нём будут говорить. Да, поэтому да, да, точно. Не упоминание его, как бы, я не думаю, что он будет этому рад. Кхеташ вац, эш дуьйцу, дин и хӀун дин ду те, вообще кхеташ вац. Например, кхечо дуьйцуш хезий хьуна, хӀинца сирийчу, палестинчу цара дуьйцуш хезий хьуна, шош тхо Ӏадат ца догӀу бохуш. Цара дийриг ца дийриг доху цара, бусалба хуьлу, ца гина. Мотт а ца хаьа царна, сирийчу, ливийчу, палестинчу шайн мотт болуш хилла къаьмнаш ду хьуна уьш. Гиний хьуна цара шайн мотт буьйцуш? Церан цӀераш гиний хьуна? Церан культура мичахь ю? Де, арабский культура ю хьуна тахана хьан гуш ерг. Хьо иза араб хилла дӀаяьлла еза шу, кхе шу нохчий, шуна. Тхо дайшна хӀара магамасе магарий, тхо дайшна ца лелийна, тхуна, тхойга ма дийца. Шаьш бусалба ю бохуш, юьйлал ма лела. ХӀета шаьш елахь полный бусалба хила, я цхьа, короче, я чӀога ца сеттош, Ӏад е, шу дайши, шу хила шу дайш муьлш бу. Йоккха дуьйцуш дац шуьга, наложничникаш. Марзо, со хӀинца ойла еш вара со, и вай нохчий бахьана долуш бу те хӀокху Ӏарбий, хӀокху боцуш шорта Ӏаш, хӀокху цхьа Ӏарбий бац, и нохчий тӀе ца лоцура Ӏаш бу те и хӀума шича ялар важа ма, гонах бегги, и къобал хила Ӏаш бу, и нохчий бахьана долуш хӀокху ца бохуш Ӏаш бу те уьш, Ӏа, баха. Мара дӀаӀоттабелла нохчий болчу ма кхаьчча. Мара буй, и дӀаӀоттабелла. ХӀинца хӀокху вайн гуш ду-кх, уже разные хӀора гниднашка хьо хьаьжча, ну, не, это не, проброшь еш бу уьш, вай дайша лелийна аьлла, яц аьлла, так вай дайша зударий лелабеш. ХӀокху вай берзан бохуш ма буй, шо хан наложниц боху, цхьа хаза дош ду. Цу хьалха секс наложниц ду догахь дуьйцучеран. Это? Нога вайн цу хӀокхара хьалха дӀадаьккхина. Это вайна просто наложница, цхьа хаза нормально дош ду. И наложница боху дош дац вай къоман юкъахь. Вай дош шайна карда хьада, вай хьовса дукха хьайокъадаьккхина. Хьажа, дац наложница дош. Хьо цхьана хӀуманах кхета, и Шмаков хьаваьллина шишан тӀе хӀунда ца хаьа шу? Почему ваха а ваьхьна, и важа мила ву, и тим мила вара иза, и пацан вуй ца? Тимирханов ма вацари. ХӀун яра цуьнан? Т, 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 на Т яра цуьнан, яри? Ну, короче, и пацан вахана, и пиха вина. Тумсом ца вуьйцу? Да, Тумсом, нормально. Типсаев, по-моему. Ха, Типсуркаев, Типсуркаев. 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 Хьажа, и Типсуркаев сан иштта, вайн хӀунца ца хеза, оцунден цхьа, хӀу ю, цхьа игиловец ву кху чохь кхойкхуш. Будулак вербовать веш вайна. Вайн хӀунца ца хеза Франца цхьа гӀовгӀа йолуш бохуш. Цунна а дайн, вайн хӀунца ца хеза, например, Шмаков цхьана шишан тӀе вина хьа а ваьллина, полностью Тузи хьа а ваьлла, ты почему Тузика, Будулака, который враг Аллаха, враг России, враг Рамзана Ахматовича лично, сийна цӀе ма ю, ша йолу цунна дуьхьал мел волу, короче, работник, бюджетник, спортсмен, короче, я не знаю, каратист, человек цунна дуьхьал комментарий ша яза ваха а хавина, и оццул энерги дӀайса а етташ, короче, сийна цӀе йина йолу, Тузик тумсо, тумсо, хӀунярдинарг, буьйху муьй, хӀара дуй, важа дуй бохуша. И вместо всего этого, почему мы не видим, как замдиректор электросвязи, который такого плохого ублюдка брат, с которым он работал, и тем более Тузик говорил, ну, он точно не будет рад, что о нём говорят. То есть, цхьа хӀума ма дуй церан, закулисье лелийна, цхьа туда-сюда, иштта суфийш, буьйхумаш, иза важа, цхьа, короче, как бы дуьхьал цигахь йолу системин, Тузика телефон чохь, Тузика телефон чохь. Тузики телефон чохь сурташ карийна кхин ду, иштта цхьа кхета, там, закулисно, оццул буьйху муьлхха Тузик, как бы враг Аллаха, враг России, враг Рамзана. Цул буьйху, как бы самый вредный человек ву-кх иза для Российской Федерации, кхара хьадийцарехь. Ша волу Шевченко, Сванидзе, церан дворе, да, Навальный, мел верг меттах ваьккхина, задействовать вина. Так, это уже как бы уровень, скажем так, ну, самый высокий уровень ю-кх иза, как бы, дӀайолалеш операция яц, чтобы полностью там, хӀинца цаьрца просто комментарий ша язуш волу Типсуркаев, кхара массарна хьалха, короче, иштта болх би цунна тӀехь. А тут его сам шеф, наш брат мусульманин, который принял ислам, Шмаков. Почему мы не видим сейчас, не слышим, как Шмакова допрашивают на бутылке? Ой, хотя бы, не, хотя бы, им хир дацар, хотя бы Шмаков должен был официально на все вот эти каналы и голоса. Да, да, и отказаться. Я Тумсо никогда не... Да, полностью, или я отказываюсь, ас иштта доллар воккху туда-сюда, он больше не мой замдиректор, шайн лаъ корта а баккха цунна аьлла, да? Да, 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 шена вовшаш вацара хотя бы алийта дезаш, да. Ас цунах хӀинцул тӀаьхьа жоп ца ло туда-сюда. Абсолютно ничего. Я, короче, та хӀума дац. О, хьалоцу санна цхьа, акхар облапошить бина. Цигахь разный комментарий ши цхьа буьйхамаш язуш болу. Там Типсуркаев вег, кхин вег, эц беговой дорожка тӀе хӀиттуш и цхьа вообще цхьа кегий нах бац атта Ӏехалуш. А тут целый сам идеологический состав ма ю кхузахь. То есть Шмаков, ГРУшник, российский работник, стал, короче, игиловцем. Тузик же это хуже ИГИЛа, он как бы самый враг. ХӀинца аш любой Нохчийчуьра цхьа, окху чу интернет чу хаийна волу цхьа дебилок хьалоций, ша вег и Тумсо буьйху муьлхха туда-сюда, Рамзан Ахматович ког биллина хи мер дара ас туда-сюда бо. Кхетий, цхьа их настроили полностью, Тузик самый вон вег иза вара. Окей? Оццул, если уровня, такого уровня, если это опасный преступник, это идеологический, как бы, идеолог один из главных вот этого ИГИЛа. А почему его брат мусульманин, тем более его он начальник открыто объявляет, что вот видите, вот этот Шмаков, он там живёт, я-то тут, он мой брат надёжный, наш чувак был. Да, да, тут должны, разборки хотя бы должны были быть. Но как я вижу, Не, хьажа, хьажа, маршо свободный. Вот смотри, когда он сказал, это простой работник городской сети, наш брат. Когда он это сказал, почему кадырки, да вообще лартӀехь буй уьш сразу, короче, ага. ХӀара хӀинца отмазать валахь, чуй, простой работник городской сети. Сих давай операция, хӀунадинаг, антивихрь, перехват, короче, синча давай. Чоьш тӀе хьалацал иза, главный игиловец. Ничего не происходит, абсолютно. Это что такое? Нуьцкъ дукха бу те Рамзанчул чӀогӀа нуьцкъ болуш хуьлий да? Рамзан вообще вешаш вац. Не, Рамзана ма вообще-то из главный, наоборот, гӀаскхишиг как бы главный вол, игилец, тӀом Путин главный противник, вукхуш Маков, Путин главный противник. Иштта нисло-кх, если там Тумсо главный враг, короче, Кадырова, то его начальник вообще главный враг Путина получается. Так, абсолютно цхьа кхеран реакция яц, я цхьа хотя бы иштта, лоцур яра иза, кхузара еддара иза, туда-сюда аьлла, цхьа обращение яц, я Дауда вайр яц, я патриот, я муьлш бу цара, прямо подключить вина вац, я Джамбокс вац, хаш. И хӀун ду, шаьш хотя бы цигахь и подрусскиш бац, хотя бы аш ойла. Они всех остальных считают лохами, да, цин, кху ши виънаг вацар, хӀинца кху чохь ву моьтту суна иза, до. Араваьлла моьтту суна, кху чохь вари 99 аьлла хьаязйинарг вацар, 99 аьлла язйинарг вац, и чохь вари кху тест 99. И ма вари защищать деш, Тумсо веана кху чу. Вот цуьнга хаттар дара-кх, собар де. Почему этого пассажира, его начальника, почему он не арестован? Наш брат бохуш, хьо хьавуьйцуш хилча, ша Тумсос хьавуьйцуш хилча, цуьнан цхьа а претензеш ма яц те? Прикинь, государственный строй России йохош волу стаг вац, он хочет же там шариат построить. Сидит в электросети, работает в ФСБ, опасно он думает, там можно, он ещё переворот может там устроить. ФСБ мича болх беш яц, и там в Чечне сидит, короче, на электросвязи, полная прослушка, шадик деш, вот так, который идеологически настроен на халифат. Очень опасная ситуация. У него брат в Швеции живёт, ещё в Кефирской. Боккха юрт бу шун. Цигахь сервер ю шун до удуга вац, цун Кавказ унядин центр. Швеция, сервер ю. Тут вообще, тут папаха, короче, хьожа аьлла кхузахь страшно. Цхьаъ нийса, да? Меттахь заговор хуьлуш ма ю, шайн план хилар ю церан. ХӀокху нохчий хӀун деш бу, нохчий хьежа а хьежа беш бу. Шайн кӀентий чуч еттачу бай а бойуш, вовшийн зенаш а деш. Хьо суннит вуй, хьо бурит вуй, хьо тарикъат вуй бохуш. Шаьш йоьхкина вохуьйтина, и маждира а лаьцна, ведда вала ца ваьлла? Хьажа, иза ведда, и хьан веана? ХӀинца ведда хӀунда веана, вайн хууш ду-кх. Цхьа а ведда а ца веана, цхьа а хӀума ца дина. И хьан хӀокху молодёжь а до, нах шайн хьойда-бойда лела, ша чохь хьалакхуьуш молодёжь, и настраивать еш ю и. ХӀинца хӀокхеран идеологи хӀун ю? Все, кто не с нами, все против нас ма и. Это шабаш байа безаш бу. Хьо кхечу боху, каза, Закаев бусалба ваша вуй а, Закаев бусалба хета, ваша хета, ца хета боху, представь, да? Так какого хрена лелош ду шу дин? Шу цхьа а вежарий, цхьа а ни хрена ма яц шу, вовше, я и дин тӀехь а яц шу дӀахаьттича цхьа а. Вообще, и дин лела хӀун дан деш? Цхьа Аллах вац шу цигахь? Шу одна умма ва бош. Цхьа хӀумаш вообще эхь хета шуна. Вообще эхь хета шуна цхьаннех. Шу цхьа и дин къобал деш яц шу. Йо, и къамелаш йо, шу не дин, ахли сунни вал жамаӀа тӀехь кхетам нийса ба. Шу цхьаьна, хьан томсо хьо ю бусалба. Дела воккху, хьо любое время тахана дуьхьа веана, хьо бусалба йоций, таг йоций, нохчийн метте яцар, шадерг доказать до хьуна. Хьан йола любой чин. Хьо йола, хьайн ма итта йола, хьо бусалба ю. Дела дуьхьа яц цхьаъ. Ну, просто соьга хила боху, хьо бусалба хӀунда вац. Ахь муха олу, нохчи волуш бусалба вац. Эй, придуркаш, ас муха олий со хила гӀиртичи, шу придуркаш, со хуьлуьйтуш вац, шу идеологино хуьлуьйтуш вац со бусалба. Со ма хьийзаве, хьо хила иза тӀехь хотя бы. Хьо хила бусалба, хьо хила ца веза. Шу дан дац. Аш простой, обычный нохчи. Бусалба вац аллай. Шуна санна эш вовши бусалба нохчий. Значит, цхьа бусалба вац шуна. Ас боху, бусалба вац, нохчи вац боху, хӀун къамел ду. Бусалба, полный бусалба верг ма вац нохчи, 100%. Полный бусалба хилларг вуй, и нохчи хиллуш мо, хьо нехан накъош ду, шуна ду, хьо хьа дуьйцуш хезаш ма ду, тӀулгаш хьоькхуш ва, ши ча, ва, веши зуд, массо а хӀара суннат ма ду хӀара, хаза хӀума хӀара, ша дерг леладича, хьо нохчи муха вуй, хьо нохчан юкъа Ӏалур ву и лелош, хьо хьан вуьйтур ву. Хьо хьан эр ду, шай ву хӀара нохчо, хьо нохчо ву хьан эр ду ала, хьо полностью бусалба хилча. Хьо гнида ю, конченый ублюдок ю аьлла, чӀогангара мира арахуссур ву-кх шаьш нохчо болчара. И хир ду-кх хьуна. ТӀаккха къамелаш ма еш, бусалба ца хуьлуш, нохчи ца хуьлий. Дела воккхалора хуьлу-кх, нохчи цхьанна динехь ца хилча, нохчи, нохчи хуьлу, но полный бусалба хилча-м ца хуьлу нохчи. Хьожа а-м ца йогӀу цунна нохчи, вообще хьакхавелла а вац. Аша хӀун юьйцу ийца, ублюдкаш конченый. Шо, сабар ду, ду бах, эц ма ду хи, а хи дац бахар, цигахь хи, хьо хи лело саллаца. Дубайхь долу хи накъост, аса йолу тӀаккха бу, хьал долчарна ду. Дубайхь хӀума ду, шайхаш бу Ӏаш, король ву. Это шайн луъучун голову кхоьссина Ӏайолчу. Цхьаъ ламаз деш вац цунна уьш, я вообще дан дагахь бан. Хьуна гиний цкъа арабский шайхаш ламазаш деш, хьуна гиний хьуна? Мичахь гина? Стагана сан бала ца, ну, ламаз дуй, ламаз, лайе хӀума ду, лайен тӀедеха. Хьо цу Ӏарбошна охьатаӀаш ма вуй, хьо хазам хир бара хьо Ӏарбош шайхаш ламазаш деш. Это, хаза хир бара уьш. Лайен тӀедиллина хӀума дуй. ХӀокху Къуръан чохь даа ма дац и? ХӀинца юкъадаьккхина, ван цхьа а пайхамарш, цхьа а асхьабаш, цхьа а ламазаш деш, ламаз дан хан мичара хуьлу? Лийча а хан хила йоцуш, цхьайтта зудчун тӀе ваьлча, цхьа Ӏазбар луьйчуш хила, цхьа ламазаш деш хила. ДӀадовлийша, Делан дашна дӀадовла, просто палций. Чохь нахах суна святой нах ма бе боху, суна а, сан къомана а. Шайна уьш святой хетар дӀа а вайца ю ахь, шайн иштта дӀа а йовлий. Шайн полный и зударшна дерг и боьхалла, шайн къобалъелла, шайна юкъахь и лела а деш, шайн неӀ хьаяьлла йиш йоцуш, неӀ ара йиснарг ша ерг лула-кула. Короче, шайн дӀалелийша дӀа а вай. Просто тхуна тӀе ма хьекхахьара аша. Тхох бусалба шуьга далур дацара, шаьш а доцуш долу, аша муха до тхойх бусалба? Шу хӀинца любойниг гуш ву-кх, любой уьш хьавеача, дӀакего ваьккхича. Бусалба мичахь ю хӀара вообще, хьожа йогӀуш яц, бусалба дин дойуш ца хилча, бусалба муха хуьлу? ДӀа Ӏатта палций луьйчу. Адам, а церан аша гиний хьуна, хӀун аьлла, свалка санна, оцу шайхашеран машенаш лаьтташ, пустынеш дӀа а лаьцна. Ю, дӀа ма ца елла, ца елли, рабы Аллахьан, дӀа ма ца елла, ца елли. Ца елла, эццахь под солнцем латточу сагӀина дӀа ма ца елла цхьаъ. Это 50, дила, хӀун ду хаам, Абак, лайш вуй. Миллионов дуй за номер луш. Иштта, машина. Абак, лайшах бераш ма бац уьш, хьажа, кхузахь боккха гуш ма ду, юха пайхамар вац, пайхамар. Мила ву хаьа хьуна. Цунна лай вац, вехчна цунна, и, ваьц волу. Цунна накъост ву бохуш вуй цо кхара, мо важа лай йий вай кийча. Представь де, зуда яло валлар ша, таро яц шен аьлча. Пайхамаро цуьнга аьлларг хаьа хьуна, короче, кӀоргана хӀаллакьхуьлуш тера ду цунна, йохунгара цхьаъ йийр, рицкъ ма дуй вокхунгахь. Эзаршкахь эмкалш, цхьана 100 эмкал луш, вай хӀунда иза а кхузза дуй беана. Аллахьо лур яц, Аллахь Дело лур яц ша бохуш, дуьйнаш беана, йоху диъ а аьлча, дӀаелла цо. Уллечара ван, дуй ца биъна. Суна кхин гӀоли хӀума гира. Шен коьртачохь цхьа ойла йина хир ю. Шортта ехийтина, усердно, ю кхано марха доккхур долуш. Со шен цхьа хӀума дагадеана хир ду цо, эмкалш дӀабохуьйтуш. Иштта дуй бууш, дуй къаьлдеш ма лелийча. ХӀокхунна накъост вац. ХӀинца накъост ву, и кхузахь хьавуьйчу, лай санна хеттарг ву кхуьй. Пособник, оле, подсобник, постоянно уллехь. Цо ша зуда яло валлар аьлча. Короче, хӀокху иштта Дала и боху аьлла-кх. Хьайла а дӀа а яхи, хьайла хӀун аьлла ша, Дала. Представь, да? Хьажа, и дитиш, вот, и тема яц, вот, смотрите, просто давайте логика хьала а латийна. ХӀинца замдиректора электросвязи. Харам, логика харам. Ха, замдиректора электросвязи. Вот он в эфире долу дуьненна говорит: «Шмаков — это наш брат-мусульманин. Простой парень, простой», бохуш, иштта вела а ве. Да какой он ГРУшник? Это простой, короче, начальник простой городской сети. Хьажа и полностью мониторить деш, аш кху чохь гибня йолу, хӀокху ша йолу интернет чохь, тахана хӀинца хӀокху чохь а ю уьш. Полностью лергаш ира а хӀиттина запись еш Ӏаш дац. Даже хьо запись еш ерг хьо дебил, блядь. Вообще, коьртан дика а йоцуш йолу. Хьо иштта и запись еш, и записин простой начальник городской сети аьлла ахь и дӀаелча, цига руководство, но сразу же план перехват операция хӀун дина аьлла. Шун Типсуркаев хьа а валина, шишан тӀе хао. И, короче, цул тӀаьхьа юха тӀепазо. И хӀума дан мегаш ду цунна, простой рядовой парень ву шуна, иза действительно никакой начальник городской сети вац шуна. Вообще пескарик, мелкая рыбёшка. А тут целый простой парень, начальник целой простой городской сети. И Тузик ваха, он, ему не понравится сейчас, аьлча. Вы же сразу должны среагировать. Например, Типсуркаев интервью луш, а это простой парень, и он вообще там не причастен, это не он, короче, там матюкался. Туда-сюда, аьлча шу совцур ма дац, шу совцур ма ца совцу шу. А тут крупная рыба, не простой, никакой там, не Типсуркаев, не рядовой, а целый начальник городской, простой городской сети, простой начальник, не простой. Буя дӀаваъа ца везара цара, Ибрахим, буя дӀаваъа везаш вацара. Не, это же как бы предательство моё по отношению к государству, когда у тебя такого ранга рыба, которая туда назначена, туда направлена, её уличили, короче, вот в этом, в политическом исламе. Это как бы посягательство на Русскую Федерацию, на Конституцию, на конституционный строй. Чисто эцу тӀехь ву баронцой, ахьлу сунна вал джамаӀа тӀехь, кхетам тӀехь, кхетий, шариӀат дезаш, ИГИЛ езаш ву-кх 100%. Ма Ӏовдал хета, просто шаьш ойла йина шуна кху чохь дӀаязъеш еш юьйцу ас. Шу мел дӀайойла вообще, хьалхаваьсча даже чу я цхьанна чоте хӀоттуш яц-кх цара шу. Вот кху чу а хевшина, и запись еш, и дӀабуьллуш, аш шу цигахь Ӏаш ду. А вас вообще просто, короче, цхьа рыбёшкаш яц, уьш бен яц, шу цхьа хӀума я яц, цхьа просто стукачок иштта, кхуза дӀабуьллуш, хӀокхуза дӀаязъеш, хьаязъеш. И там у вас вообще не возникает вопроса. Пайхамаран тӀулгаш Абу Лахаб вац, и гӀоле ву-кх. Да, вопроса вообще не возникает, вопросов, почему не взяли такую крупную рыбу, не привели, не посадили, ему цуьнца, короче, да, болх хӀунда ца бина? Там же ещё у них, если один начальник простой городской сети, и тут Тузик цигахь цхьа жамаӀат хила ма еза кхин. Это же не просто так. Тумсо сан цхьа оьзда йолу хабарш ца йийцина бохуш цхьа ма дара, а вукхо цхьа чӀогӀа хӀумаш яздина ма бара, Дала тӀе ма лайто, нийса дац и шу шуна хаар и хӀума, цхьа хӀумаш яздина бохуш. Иза чӀогӀа. И нийса дац боху. Я хьо дитт ду, а собар де. Я хьо дитт ду, хьо меттехь и бохуш верг вац, борз хьо вуй. Хьо сплошной дитт ду аьлла хета суна, дӀадуьйцуш, хьадийцича, хӀунда а цо хӀума, цхьанна хӀума ца дини, хьара против государственной власти ву, получается, хьадийцарехь Шмаков вац. Собар де, хьан ца дина хӀума, Тумсол йоккха боьха хӀума. Кутаев, церан варе, да, шаьллиг подключить вина. Он сделал то, что не сделали за 10 лет ичкерийцы в Европе, за 20 лет не сделали. Он провёл огромную работу. Любой жамаӀатчике хаттан, Тузикс динарг цхьанна дас кху дуьнен чохь дина ма дац хӀинцалц. Это самое, короче, машааллах, полностью цо Российский Федераци Ӏункар хӀоттина-кх, цара мел лелош дерг, ша дерг доза чу гӀолла, хӀун аьлла чу гӀолла, массанхьа чекх а даьккхина. Короче, цу Россия хир йоцуш иштта движение йина цара бохуш. Сийна цӀе ма ю кхузахь юьйцу жамаӀат шуха. А тут у него целый начальник, его брат мусульманин, и он говорит: «Ну, ему это же не понравится, перестаньте о нём говорить». Ты сразу должен насторожиться, если ты габелёнок, если ты стукачок, например, сиксот ю хьо чу хайна интернет чу. Хьо сразу пробуксовка еш, хьо волча, иштта ма аш туьйш, да, цо лаьцна хьо иштта дӀаиккхина, не да, эд. Со хьугаш Маков ю, хьан гучу елла шун, хьало суна орден Ахмата Хаджи первый аьлла. Хьо сразу цига дӀаеда еш йолу, вообще никто не реагирует. Чё это здесь происходит? А шу лело? Ибра, и момент яьлчара, и борз вац и цуьнга. И шиш Ӏиттар хӀинца, шишан и хӀума леладар, да товш буех хӀума ду цара дуьнен тӀехь, дӀагайтинарг нохчашна тӀехь. Аса Тумсо са хӀума воханца аьлла боху, цхьа Тумсо, аса хьо хьажа, хӀинца Тумсо юха цига чу вохча, хӀокхо и шиш Ӏиттар, да, и продолжение ву вича хӀокхо ша боху, и дӀахӀоттийта хӀара, цара реза воцуш вац цунна иза хӀуманна, хӀокхо ма дайта ма ма дийца, что цхьа свобода, хӀун ледо, примерно, аьлла ма дитти, дитти, ладогӀа, ладогӀа, аса меца, хӀорша муфтис аьлла, реза боцуш бу хӀорш, типа, муфтис аьлла, ца хьо бусалба вац, ва хӀун я бусалба динехь, и цӀог ма ю, кхара, хӀорш тӀа а яц, я бусалба, я адамаш, хӀокхо боху хьажа, муфтин, типа, муфтис одобрить дина аьлла, реза боцуш ма бара уьш. ХӀокхо ша цӀа веача хӀун дийр ду боху хьажа. Вы видели, что его за кадром ещё осталось, то, как я на него помочился. Ха, шучу. А может, и не шучу. В общем, в следующий раз, прежде чем присылать ко мне киллера, хорошо подумайте об этом, Даудов. И в заключение я хочу сказать пару слов на чеченском языке. Ахь жӀу буйна а велан, ахь аьлчи аш хьаваийтина волу киллер вуй, Даудов. Ас жӀу ю и тӀехьа велан, полицина дӀавелира хьуна. Хьуна а юлур ю хьуна, Даудов. Хьуна а юлур ю, хьан паччахьна а ю, хьан паччахьна а юлур ю хьуна. Хьан паччахьна йолу вогӀучу хенахь дуй, гелганхоло через Исраилова один ваьлла, цкъа хьуна а йоьллина. Юха хьоьца дӀа а вахана, хьан паччахьна а юлур ю хьуна, иншааллахь. Иншааллахь. Иншааллахь, иншааллахь. Вообще, мы болезни босс, иншааллахь. Ва, устаз, ма чӀогӀа, хӀинца хьажа представить де, полностью спецопераци йина. Цига Руслан каратист вахийтина. Из, короче, ну, казалось бы, да? Оццул цхьа уза дӀавахана, иза юха веа, иза Швецера шолгӀа дӀавахана, юха типа жӀов эц, жӀов еча, по чайнику хьан сама а воккхуш. А, короче, я просыпаюсь от интенсивных ударов. И ша дерг юха цул тӀаьхьа вахий на весь мир, а хьан паччахьна жӀов юлар ю ша, цу дес олуш хаздац. Ма дара, и хьан чу туьйхи, почему после этого Шмаковин хӀунда ца юлу шу и хьан валин, хотя бы после, хӀе, нах, шу ца кхета моьтту суна, ца кхети? Что здесь непонятного? Почему мы не так и не увидели начальника городской сети Шмакова, жӀов юьйлан или хьавел кхуз, цо мел лелинарг хьадийцал кхузахь, шуна юкъахь хилларг хьадийца, когда ты принял ислам, когда ты ваххабистом стал, как, кто за этим стоит, какая у вас связь по сегодняшний день, почему на него выходят Дождь, почему на него выходят всякие эти телевидения, почему и на него Навальный выходит, как вы раскрутили, у вас что, сеть игиловская, что ли, здесь, по России, эл? Цхьа хӀума хила ца деза шу лар тӀехь я уьй вообще, нах, цхьа иштта любители, подписчики, муьлш бу шу цигахь, прихожане. У вас есть вообще думка там, чтобы думать её включить? Почему этого не происходит? Что здесь такого непонятно? И что, короче, цхьа Аллахьера цхьа пардо а хӀоьттина, массо а иштта къарвелла, шу къарделла, и кефирша къарбелла иштта. Кхузахь хӀун происходить деш ду, ца кхетал. Гар беш, геннара гергал деш, дӀабуьгуш болу баха. Кху чохь вон, тест 99 вац. Хьо меттах вала веш ма вара. ХӀун деш Ӏаш ву? Мегар дац, дуьхьал, мохь дуьхьал хила мегар дац, по течению хила беза. Аллаху акбар аьлла деза, бидуьйкъа. Шмаков, эц Ӏаш вац иза? Царна лаха а, цхьа лаха а оьшуш воцуш. Шмаков, Шмаков хьахавахь. Шмаков хьахавахь, цигахь дӀабошур ма бу. Вообще, цхьамма цӀе йоккху, сразу дӀабошур бу кхеран. Эшахь хӀокхеран паччахь а маца баьхча дан, паччахь ца ваккхара хьахо. Главный халиф Путинан ма ву Шмаков. Дуьхьал вала мегар дац. Это, Данил Мартинов вуй, цо уккалчу хӀума хаьа, кхахьа вуха, телефон тӀе дӀасацетигара Ӏуьйггара. Не, собар деш, я тест 99 хьавеана юхчу. Вист хӀунда ца гӀуьло? Ламаз оьцуш ру лоьга сих ма ло. Ламаз оьцуш. Эбре, ойла йича, представь, Тумсо Ӏаддуьйцуш хӀун бац? Тумсо вийца мегар дац, святой ву. Заметить дина, Эбре, хӀара ша йолу ситуация яц, хьо вообще гена а ваьлла хьаьжча. Страшно хӀума ду цара. Вай къоман дуьхьал арадаьккхина дуй, вай просто, может, на всех фронтах, там, угнетение, страхи, ужасы. Аллах ву, хӀокху беда ю олуш, цхьа жоьжахати туьйцуш, я договор ма ду шу, охьатогӀу бохуш. Путин ву миччанхьа бойуш долу центр Берлина. Представь, де тӀаккха. Аллах дӀанисса бу ша бохуш ба? Аллах ву, короче, да, вот я ж. ТӀаккха пусар гӀам яц кхе дӀаеш. Ас представляю, думаю, де ва, ма чо дой дечу бу, на. Али. Представь, де, мел Ӏовдал хета вай нохчийн къам дац. Вообще, представь, де, нохчийн къам мел чӀогӀа Ӏовдал хета царна. Вообще дебилаш хета царна. Не, иза пресса мила лоь, кхета со Ӏовдал, хета Ӏовдал, шаьш баха ма баьхий, кхара дукха берш, иза разный хӀумаш чу. Но тахана шаьш иццал ахча доьхкина, миллиардами ахча ма ду хӀуманна доьхкина, долу маьждигаш деш. Аллах вуьйцуш, хьавалой, Аллах цхьа суннат хӀара леладе, шу Ӏадат хӀара ма дац. Короче, а полностью охьатаӀор. Я хребет, как бы, арабой ма буьйш вай. Но с Богом бойуш бу нохчий миччанхьа, короче, бакъдерг дийцича. Кхин тӀе хьо Аллах ву, хьо вийча, сразу жоьжахати ваго, кийча кашигара хӀоттина Ӏаш, кхайра Аллах ву карманный, Путин личный блат хуьлий. Один на один воккха Путинца шен лечу юн я кхунна накъост хуьлий. Это, со тӀехь хуьлуш вац кхаьрга муха лелош ву. Ца один на один воккхуш вара, кхо юне ду, доӀанаш тӀехь деш диний шуна, айча далош, Ӏаш ву, прямой эфире хен. Накъост волчу тера ду и Путин, законно ойзуш веш. Ну, ас боху ду, хӀара ша, представь, шиъ импери ю, хӀара хӀоккхул ду, къаман дуьхьал яь, шиъ уггар хӀо дуьнен тӀехь, уггар хилли, кхин хилла а йоций, буех ши импери ма ю хӀара шиъ. ХӀара гӀазкхашал буех Ӏарбой бу шуна, на самом деле, хӀокху святой хӀуманна тӀе ялаьцча, Аллахьан тӀе ялаьцча берш буй. Аллахо тхуна магадина бохуш, нехан зударий лело. ХӀокхара-м хотя бы магадина а ца олуш долу. Просто европейцашна такие еш, шайн таг чу а вуллу кхара, нохчий йоӀ йийча, изнасилование йина, нохчий йоӀана тӀехула шайн таг хотя бы чу а воьллара кхара. Это такие, а хӀокхара, тхо Аллахо аьллий, тхуна мегаш ду боху. Представь, де? Уггар буех ши импери ю, вай представь, Тузик миллион, ва устаз миллион даёт. Рамзан Ахматович через ингуша там на него якобы выходит. 1 миллион, чтобы остановить. До того он особо опасный во всей Европе. Самый враг номер один Аллаха, Рамзана Ахмата Хаджи, Владимир Владимировича и Россия вперёд. Оццул чӀогӀа мостагӀа ву, 1 миллион, чтобы его убрать. И Ашмаков сидит в сторонке, курит. Аузу билля, это до того знамение от Аллаха, братья во Христе. 1 миллион дац цигахь, собар де. Ты ошибаешься. ГӀалгӀайшна дӀаделла боху дерг. Ну, я образно говорю, там, один или там полтора, два, там, ещё всех вот этих задействовать, чтобы бюджетников, которые там, каждый хочет там Тузику что-то сказать перед Ахматом, перед Рамзаном Ахматовичем, там, цӀог хьовза, да, шай, короче, прошныриться, да, каждый, короче, как бы для профилактики, тузик, бьёхуми, туда-сюда, аьлла дезаш хӀума церан цигахь, якобы. Ах, во всей вот этой вот. ГӀалгӀайшна дӀаделларг 6 миллионов ду, представь, де. И изи, важи, и Ну, ничего себе, это тогда вообще много. 6 лимонов. 6 лимонов делла цигахь. За выполнение Да, сколько там всем блогерам дали, всяким этим интернетным, чтобы с ним бороться, Васинце, так, вот этому Руслану, Эльмире дали, Руслану дали. Потом кто там, ну, дукха бу цигахь задействованный, хьакхар хьадийца, сийна цӀе это, то есть до того он особо опасный преступник для Российской Федерации. И всё это время Шмаков, как мышка, которая про мораль, вот это вот рассказ про мораль, как мышка где-то сидела и из своей вот этой, но дырочки там выглядывала и удивлялась, короче, вокруг. Бре, просто ойла е, массо хӀуманна дуьхьал болх бан безаш, массо хӀуманна дуьхьал противодействие еш вай къоман движение хаза дӀавоьдуш, хӀара течение еш, юха юкъ, хӀара ФСБ, юха Аллах, кочегарш кечвина Ӏаш волу, кхера хьоьх, охьа а бохуш, и ву миччара хьавогӀуш, шайн лишний, уьш шаьш долу беш бацахь, сийна цӀе ю кхара просто. А ойла йича, просто сотнями, десятки, просто идеологияш, теченияш, хӀара вай хӀума дӀадаккха гӀерташ дац, кхара лелош долу, кхара хьоьгуш долу, вай кхара дойуш долу рицкъ хьаьжча. Ас просто ойла йо, Дела ма доккху хӀума доху, да? Суна хала хӀун хета хаьий во всём этом, маршо. ХӀинца и Даудов ши, и разные, короче, и Патриот, и Рамзан Ахматович, хӀара опустить бина цара полностью. Представь, вот они во всей этом сценарии должны терпеть, как им Тузик говорит, и я жов юллар, и хӀунадинарг дийр дуй бохуш, и то. Потом разные хуза ваха ховши, Ахмат Хаджин чохь ежуши, Айманин чохь ежуши. Да, и цара, да, да. И то, что сценарий сейчас, во всех этих сценариях, представьте себе, вот эти люди, их задача, чтобы не реагировать на это, шайн полностью на, Вот, вот, хьажал, Ибрахим, и доказательство, цунна хӀун ду ахь бохучун. ХӀинца хьажал, миллиардами ахча болу нах бац. Цаьрга Швецехь йолу хӀара тотах ца сацало боху, это курам насмех, нах. Шу вообще лартӀахь дуй? Миллиардами хоть до, извините меня, жопой жри боху, дукха ахча долуш нах ма буй уьш, аша хӀун юьйцу хаьа шуна? Просто гӀовш ваьккхина, упаковать, законно упаковать, дакъан жижиг санна цӀа вахьа ма вуй ешахь. Это что? Не, не, аса иза ца дуьйцу, как бы, иза дац кхузахь. Это, вот это, то, что их ваха ховшин, хӀинца ша, вот у них такая должность, да, где они работают, им это нормально. ХӀинца раз сел, ему сказали, там, Даудову, сих дӀа а тухий, телефон чӀир дӀакхайкхае. Операция «Позитив» началась. И сага цига дӀанисва веш ву, уже рыбка клюнула, все на него клюнули, давай, следующая стадия, с Польши уже там почуяли что-то неладное, оттуда его выкидывают, быстренько звонишь и говоришь, что, короче, чӀир дӀакхайкхуш ю а аьлла, да? Кхета, цига дӀа телефон йоьттича задействовать дина, и дуьйцича ду. Потом вукхо ответ, ас хьуна жӀов юллар юй, ас хӀара дийр дуй, вож. И вот у них работа такая. Иншаллах, юллар. Да, да. Да, у них работа такая, чтобы как бы вот это жӀов юллар юй, хӀара дийр дуй, и глотать деш иштта, да? А тут Шмаков всё это время там где-то находится, курит в сторонке. И вообще даже глазом не моргнёт там, да? Абсолютно. Шмаков мила ву, Дела, сунца мила ву ала, со, в общем, бала ца хилла цаьрца. Оццул дуьйцуш хаза тӀехкхиъна вац, яра хӀун дуьйцу ца хаьа кхунна. Я бежнаш лелеш, Ӏаш ма ву. Да, ара сан, саьхьа кху келчу баьхкина, гойтур ду вай, хӀума, да. Да, да, объяснить, объяснить дайта, собар де, сиха ма ло. А, проблема яц, келчу вайна, Нормально, али щас. Борз иштта агрессивно уже хӀоранга объяснять дан кӀорга ма до, иштта кхета вогӀу, хӀинца вен, ну, ма дац, кхеташ вара, дӀахӀотто вай, хьовсал. С-99 вац шуна тӀехкхуьуш, шуна объяснить делаш. Дезаш ду де объяснить, шу цхьа а гӀайта, хабарш туьйсуш, объяснить дан дезаш, дезаш. ЛадугӀу, насихьат, ладугӀу. Объяснять мосазза дан деза, кху чохь дийца, мосазза даьлча кхетар волуш вара те хьо. И школехь Не, дан деза, дан деза. Дин дуьйцу аса, политика дуьйцу аса. Закариев Хьайбусу, ваша хетий, ва алейкум, Тумсов Закариев Хьайбусу, ваша хетий хьуна, ва алейкум ассалам. Суна Закариев бусулба хета, Закариеван такфир ца дина. Амма ваша бохург иза мел доккха хӀума ду иза. Цундела бусулба. Бусулба хета, бусулба хета. Ваша олий ца олу. Ваша ца олу. ХӀунда аьлча ваша иза дуьйна дин тӀехь кхетам, ахьлу сунна вал жамаӀа тӀехь. Шен кхетам чӀагӀбина волу бусулба ваша вуй, цунах бусулба ваша олу дуьйна. Вуьшта нагахь санна цхьа дин тӀехь кхин чӀагӀвар кхетамаш волу шен дуьйна, иштта хӀума делахь, цунах ваша ца олу, амма бусулба дин чохь бу дера, бусулба хета дера. Непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. Непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. Непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. Гамбургская шайка пытается тебя дискредитировать, упоминая какого-то Шмакова, грушника, якобы твой бывший шеф. Проясни ситуацию, брат, спасибо. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Ла, я просто представляю состояние Шмакова, когда постоянно называется его фамилия, он навряд ли будет рад тому, что я вообще в каком-либо контексте о нём упоминаю. Игорь Шмаков, это был мой непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. И он неизвестен как сотрудник ГРУ или сотрудник ФСБ. Это был обычный связист, обычный начальник связи городской телефонной сети города Грозного. Я был его заместителем. У нас были нормальные отношения. Сейчас он также проживает где-то в России. Я думаю, что упоминание его, вряд ли он как бы будет этому рад. Поэтому я думаю, не нужно как бы акцентировать на этом внимание. А те люди, которые что-то распространяют, какие-то слухи, пускай приведут свои доказательства. И никаких проблем. Мы ж ни в чём не виноваты! Какие ваши доказательства? Тесо мила ву, бале ваьлла и Шмаков. И вийцар ма, и боху ма ца хилла цунах. ЛадугӀуш хилла мила ву Шмаков, да, метта чукхойн санна, мила ву Шмаков. Игорь Шмаков, это был мой непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. И он неизвестен как сотрудник ГРУ или сотрудник ФСБ. Это был обычный связист, обычный начальник связи городской телефонной сети города Грозного. Да не попали. Да так вот. Это был обычный связист, обычный начальник связи городской телефонной сети города Грозного. Я просто чисто, вот, знаете, ну, я просто, ну, месяц не воевали, месяц проходили. Ну, Есть близкий человек, ну, он мой тренер, там, и он, и его брат, Жень Попов, там. И я просто, я говорю, Иван Шмаков. Муха яздинарг деша. Со ма ву коьрта вина, и ду, да, си. Хьуна дуьйцуш ду кхара, хьан гойтуш ма ду хьуна и билгал. Я просто чисто, вот, знаете, вот, ну, он мой друг, мы вместе с ним воевали, несколько проходили. Ну, весь близкий человек. Он тренер, там, и он, и его брат, тренер по боксу, там. И я просто, я говорю, приедет вечером, там, ну, просто я так. И сейчас реально, там, реально есть люди, которые думают, что серьезно. А я вот не верил, я думал, когда мне они говорили, Ну, а Игорю Шмакову, если ты меня видишь, слышишь, тебе салам, брат. Салам, братуха. Башу. Борза, борза, хӀинца ца билгал ца ма бала, хӀинца. Уже 15-зза гайтина кху чохь дуьйцуш ду цунах. Хьайна ца хаьа ма бала. Тест 99. Метташка бохур дац ас, со просто бала ца алс, тумсо ладогӀар ас, да, да, и всё. Кху чохь дӀаволуш вац, кху чохь дуьйцуш хезаш вац, гуш вац цхьа хӀума, цунах лаьцна кино яьккхина, ткъа ши-кхо де долуш чохь ву, цу хенахь тӀаьхьа ца кхиъна, кхетта со. Салам, салам, брат Шмаков, салам тебе передаю. Маршо, доца, ну, погоди, гӀу чу оьккхи, короче, и цхьа газно хьалайоккху иза чуьра. И юха цхьа сам йолчу хенахь, юьхь-дуьхьал цхьа газ хӀутту цунна, цу бӀаьрг тӀехь буссинарг, и тайпа момент дагадогӀу, и тумсо бича. Ю. Дела, ю, ацик нисну сурт гойту хьуна, иштта хьажалара. Шуна тӀекхочуш вац и, тӀекхача йиш яц. Мила ву вуьйцург? ХӀокхо боху, аша. Ваша, хӀокху оцу шен дуьйцуш дохург, йо, хӀинца ас хӀинца давен, тӀе а жо, йо, хьан паччахьна, хьуна, миллиардами ахча ду, нах тӀе тӀекхочуш ду, тхо мича кхочур ду кху тӀе? Вай дуьйцуш аш дац тхо, ваша? Вообще ладугӀуш вац. Вообще ладугӀуш вац. Леха, миллиардами ахча ду нах. Анзор венер, вема вийцар, и цара вийна, и цара вийна ца бац, Аллах, Аллах. Ай, хӀун, Европа яц, Европа, цхьа кхо урам бу ма тохара, да, ча беш гӀовши бовза бу уьш. ДӀадуьйцуш ду, главное, да, дуьйцуш ма ду, йиш я Аллах хӀор ларваш. И жов Аллах хӀун, галуш гайтина, хьаяьккхина ву хӀуьнга. А, тумсо Аллах хьайлар бу. Вообще веш ма вацар бусалба наха, царна. Ша приход дӀатухуш, Аллах хьайлар жов бу. ДӀадолуш, буьйхьолуш ма бу. Кхачалучун муха бохьара? Дуьйцуш лаьтташ ду тӀе кхачалуш, да, Аллах ларваш ву бохуш, священный человек. Пайхамар ца ларвина, кхара санна. И прошлый раз тумсо вуьйцуш хенахь, яра борза кху чохь ма ву, важа тест 99 ву кху чохь. Веш цхьанна чохь ма бу кхузахь. ТӀаьхьа ца кхуьуш, хьажа хӀокхунах цецваьлла, друг ву кху чохь, хӀокхеран друг ву бохуш, вац, иза ву кху чохь, но этот молчит хоть, значит. Друг хотя бы помалкивает в этих случаях. Верш ма бу, яра ма ву чохь. Хеза вац, мила ву ца, и мила ву те, и Шмаков бохуш. Кхо шо даьлча Ӏийр волуш ву, ещё 3 года. Мила вара те и Шмаков? Вада са цӀа бала ца хьулу кӀентий. Ма дийца и Шмаковш, тумсош, и шайн бовда бе, дӀабахана болу нах болтонаш ю уьш. А, кхетар болтонаш яц уьш. Шмаков, Шмаков, Шмаков ца ведда. Шмаков ведда боху хьо, представь, да Шмаков цӀа ву аша, ша нормально хи дӀабоху беш. Вообще тӀохал дӀабуху цунна цӀа бо. Кадыров, Мадыров, даже Путин тӀохал ву цунна, хӀунда аьлча шариат дезаш ву. Полный российский идеология, государство йохо ваьлча. Суна хьахетарехь, Шмаков моьттина цхьа бусалба, цхьа блогер хилла, а чу хиъна, и интернет чохь цхьа чу етташ дац. Бусалба ваций, хӀунда ваций бохуш. ХӀун моьттуш ву со, по-моему, он там сидит. Цхьана дӀавахана вац. ХӀокхунга хьовсий, хӀокхунга хьовсий. Беспокойство. И третий тезис. Якобы пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, женился на малолетней Айше, да будет доволен ею Аллах, из-за похоти. Да наставит Аллах на истину распространителей такой лжи. Точного возраста Айши на момент женитьбы мы не знаем. Но для таких доморощенных критиков не доходит, что рано выходить замуж было нормой не только для арабского общества VII века. Эта традиция была присуща большинству. Короче, уже открытую полностью. Ибра, хьажа, мы не знаем, муха боху. Хадийша тогда ара хӀун юьйцуш ву, бусалба веа, коьрта яц, Иван, юкъ вахе. Мы достоверно не знаем. Эй, придурок, тут сюда слушай, Иван. Тут тебе не в подъезде Ивана лохануть, только нохчи бу. Придурок, тебе там в Саудовской Аравии каждый вот этот шейх подтвердит, что ей было 9 лет. Мы не знаем. Ты кто такой вообще, Вася? Ты кому, короче, тут хочешь по ушам поездить? Дебил. Вася, Адам. Дукха бу уьш интернет чохь. Шмаков ву шуна цига. Шмаков. Товарищ Вася аьлла дезаш ду цигахь, вы чё-то. Да, товарищ Вася. Как брат Шмакова. А вайнах хаза суна цӀе ма бали, ялла суна цӀе. Ла, хьо ваьлла уже, бали. Цунах цхьа дийца, прошлый раз цу метте Ибрахим хьадийцина, хьагайтина дерг, дерг дийцина, разжевал. Ты здесь находился, и это тест 99 ву кху чохь. И ваш третий наг мила ву шу кхуза метте, друг Бог ву кхуза. Леху, там, знаешь, некоторые, короче, действительно, как бы, ну, не понимают, потому что проблема не то, что не понимают. Вот человека легче наебнуть, наиб сделать 10 раз, как говорится, чем ты ему докажешь, что его облапошили. ХӀара шабаш вахьа а хевшина, и хават деш, амма Ӏийна йолуш тысячами нах буй, оцо юьйцург вай ма хаза ю цуьнан маж бохуш, дац, цунах цхьа тащиться а деш. А потом раз, хӀара санна долу хӀума аьлча, они цхьа шайн наибина ца аьлла, начинают, кху чохь даже беш вар, хьан чу веана, воккха саг ву, вроде не дурной, но когда ему сказали, просто представь себе, от ударов молотка, а саму вайрус, так, короче, от интенсивных ударов. Ша жима волуш, тӀехула машен елла, ты бы не поверил туда-сюда. И то цхьа, вот это годами ваха а хиъна, и хӀума по ушам проезжать деш, и это, да, ца кхайо доказать, да, что тебя облапошили. Ибра, цхьа хаттар ду сан. Хаттар ду, Ибра, и наиб алли, наиб цхьа дош ду и. Тера хеташ вара со хьалха дуьйна, гӀазкхи дешнаш, тера ма хуьлу шайн вежарша. Наиб, наиб сделать, наиба. Хила бу, чӀогӀа тера бу. Машалла. Маша и Алла, хетайо? Хьажа? Хьажа, аба. Маша и Алла. Да. Кстати, и Пугачёва тӀе хӀунда ца тоьхна? Бег тера ду. Цхьа хӀума ду ас, тӀолгӀо, хьо цхьа резино, тӀолгӀо резино йолуш, жӀов ю-кх, эцу плитка йолуш, иштта тӀах-тӀах тӀетухуш. Эцун 90 где-то, 100 килограмм болу сом мел живучи бу хаьа-кх шуна, да? Цхьа а коьрта тоьхча, сразу бей дӀа ма баккхара цо. Оккхунна оццул коьрта йиттинош яц суна ца, тем более иштта Ӏечиге герон цунна йиттинарг хьагойтург. Я Аллахах ца теша, Ибрахим, в это не поверит человек неверующий, ма аьлла. Хьо Аллахах ца теша веза, шу тӀаккха тунсо теша ву. Аллахах тешахьара, иштта дац. ПхьармацӀ ма яьккхина цунах, и Тунсуйках лаьцна цо, и цхьа интервью последнее елша, да, цунах яьккхина целый стрим ма ю цунна, получается, целый цо яьккхина чукхоьссина. Йош мичахь лелаш бу цара, мичахь кху Ӏоьшуш лелаш бу, кху чохь дийцина Тумсо лаьцна, дегга раскручивать деш, хьадуьйцуш, лелла кху чохь. Со кхеташ вац царех. Не, хӀун ду хаьа, хьажал, цо ша волчунна, сехула. Минут я цигахь бохуш. Сехула принадлежит Аллаху, Господу миров олуш ма вуй, тӀаккха цунна дуьхьал ван йиш яц, вай бусалба ваша вуй. Это. Со Тумсона реза воцуш, Аллах, мила ву, ца ву, ма ву кхочуш ву, и шмак царний. Цо хӀун боху хаьа? Ца хаьа, йиш ма яц хьуна, уже ми оцун, цун автобиография охьа ма йийцина хьуна, дийнахь кхуза, хӀинца а мила ву ца хаьа боху ду. Ваша ву Шмаков, иншаллахӀ рахьман, вай цӀахь шариӀат хӀинца вай дӀахӀоттийна, Шмаков вай халиф йина, халиф йина кӀега мотт хьоькхуш Ӏийр ду-кх вай Шмаковна. Нормально дуй? Цо хьакъ хьакъ деш, мо дуьхьал вала, иштта. Дера Ӏийр ду-кх, дера Ӏийр ду-кх, иншаллахӀ, хьуна гур ду хьуна, и халиф ву хьуна, вай шариӀат дӀахӀоттийна. Хьан вай, борз, борз, хьан вай, со маст ю-кх аьлла, уже голубой хила йиш йолуш ма вуй. Хьан вай, борз, мотт хьакхал аьлча, подчиниться дан дезаш ву хьо, бусалба хьо валахь. Бусалба ву, нохчо ву. Да, ас хьоьга дин дуьйцуш, дин пайда боцуш, хӀума суна хаьа, иштта пайда боцуш, вала везаш хуьлу хьан дин дуьйцуш. Хьан халиф валахь, хьан халиф ву алахь, хьо цуьнан кӀега мотт хьакха везаш ву, дуьхьал ца волуш. Стопроцентно. АллахӀ Дела вара ву. Эр борз гон, эр молодой, эр перру керахан жертваш ю оцу Тумсойн. Кхетий шу? Цундела оцу цуьнга чуьра ара ца бовлу оцу цига ладугӀучара. Шаьш Аба, хӀела ма ла ца дугӀу хьалас цара. Не, тахана ойла, вай тахана каждый за себя, шен чу ца кхаччахьана бохуш, Ӏийча нийса хир дац. Кху чу дуьйцуш дерг просто ладогӀа далахь, мила ву те акхар вуьйцург аьлла. Юха хьуна дагавала хьан цхьа нийса ма дац аса тахана оццул объяснять деш, мел дика хуьлуш хилча, ха дезаш ду а хӀуманаш. Кхетий хьо, борз? Хьо санна Ӏехабелла дуккха а нах бу. ЧӀогӀа хьекъал долуш саг вуй Абак. Чем вот тоже заметить, да, интересно, цхьа психологический трюк ю. Чем человек грамотный, и ему сделали конкретный наиб, и алцмо хьекъал долуш, алцмо грамотный мел ву, и назад яхкар дуй ша, и къобалдар ша, Ӏехавина, и чӀогӀа халлох тӀелоцах цо, как бы, да, чем простой, что неграмотный, там, недалёкий, что простой. Дела, Ӏехавина бац, со мичахь Ӏехавина те цара, хӀума со тӀаьхьа ваьккхина цара, Борз, борз, хьажа, борз, борз, собар де. ХӀокху ситуаци уггар дойкъетарг хӀун ду хаьий? Шу вовше дойуьйтуш долу, шу вовше цӀий молуьйту, Ӏанадойту, магош долу хӀума дац, иза юха хӀорш шуна и ша бен шуна тӀаьхьа бохкуш болу нах бесплатно дӀагайча. Тхо цхьа Делах ца тешаш, цхьа Делах доьлуш буй, цхьа пайхамарш боьлуш буй, цхьа святой нах барий уьш бохуш, царна цхьа тхо адамаш ца хетар, и дог этӀа. Тхо, наоборот, тхан къоман сагатдеш деш ду, со лично жоьжахатах ца кхоьру, я Делах ца кхоьру, я АллахӀах ца кхоьру, цхьанна хӀуманах ца кхоьру. Со сайн къам дац, иза хӀокхара тхо доьдучу дуьне тӀе дӀабаккхарна кхоьру со лично, сомнение. Это со Делах кхера везаш вац, сайн дайши хӀума, сайн къоман хӀума. Суна гуш ду кхара хьал. Со хӀара ала йиш йолчохь ца аьлча, ас ма ца эр ду хӀара. Ала йиш йолчаьрга хӀума ца вар гуш ма ду, эхь ду вайн. Кхечу къаьмнан хьалха эхь хила ца еза вай. Суна кхечу къаьмнашах эхь хета вай къаьмнан тӀехь лелош дерг. БидӀа йогӀу Иваннегахь долу доьналла дац вай. ХӀокху хьажа, украинцаш царна, представь, ди, шаьш уьш бойуш болуш чохь, короче, хӀокхуш лелаш бу уьш царна реза а воцуш, да, шайн такие еш царна, шайн чохь далахь, неправильно их мочат бохуш, хетий хьо? ХӀокху нохчаш хӀун хилла, хьовсий, шайн хӀун хилла, шу хӀун АллахӀий, хӀун динний, оха корта боху, шу Ӏайра хӀун яккхий вахка? Хьайн хача хьалаца, ублюдок, хьайн тӀера яьккхина, кӀеггуш лелаш ю хьо. Хьо хьайна хӀун жуьгти бу хьан мостагӀий, жуьгти байа беза. Хьайн Ӏуьрг дола де, жуьгташ бу, просто хьайн яӀин каройтар ю хьо, ублюдок, хьо хьайна, хьо, хьан тасо ницкъ бу, хьо, шу мича доьдуш ду, боху? Шайн хуйна хьовсийша просто. Со сен вуьйш ву ахь, и шадерг хьайга дӀааьлча, со сен веш вац хьан Делан мостагӀа? И хӀун дела ву шуна вайза кӀадинна а дина лаккхуш? Шу хӀун придуркаш ю? Ва суна-м ца, шен массо, шен са а тӀехь рисковать деш шу га. Просто хьо буьйх хӀума йолча, цхьа Делах вайна, цхьа иччи тӀенча, ата ишча бу боху уьш. Ва, суна-м ца, кхин хӀума, кхин цхьа а цӀе йиш ю цигахь, олу. И гӀазкхаша олу кхин шайн дуьхьал ала хӀума ца луш, метод дохлой селёдки ю шуна КГБ программа. И просто тӀедилларш хьо кхин, хьо мел дика стаг валахь бехвеш. Нету, и ду-кх аша олург. Шу кхин дийцина, Тумсос бо, у нас появились какие-то отщепенцы, вы посмотрите, родители. Хьан язал говно, хьайн родительш ялош, хьайн вала, а сайн родительш бала боху. Ас хьан родительшна хьуна и дӀалокху сайн родительш, сайн хьайн вала, петух ты. Ху нехан родитель, ху нехан родительш бийца вала, кхин дийца хӀума ца луш. ДӀаделла ву-кх со хьан родительш хьуна тӀера. Это. Хьан массо а хӀума дерзан доккху, хьан вон, ху родительш бийца вала. Хьо къотӀаллин хӀума яра хьуна тхо родительш бийца йиснарг. Проститутка хьан бер, проститутка. Хьайн до ФСБ ненаш йи, и хьан яле, и йийци вай, юкъа а яккхий. Пидораш шаьш ма юри, лош нехан нохчий родительш бийца йохкуш ву. Дела воккхалора, йоккха Ӏедал шу совцор ю хьуна. Кадыров шу дайла ца дайлам ца а сон, Кадыров шун худа ца, шен дели нанна де охам йойтар ву шу нир да. Хо шу йиснера шун бара нохчий родительш, нохчий дайш бийцар. Дела воккхалора йойтар ву шу нир, нир а ел, ел каройтар ву шу тӀаьхьа. Ну и полуторамесячный. Какие-то слухи. Игорь Шмаков — это был мой непосредственный начальник. Это наш брат, мусульманин. Это русский парень, который принял ислам. И он неизвестен, как сотрудник ГРУ или сотрудник ФСБ. Это был обычный связист, обычный начальник связи городской телефонной сети города Грозного. Я был его заместителем. У нас были нормальные отношения. А те люди, которые что-то распространяют, какие-то слухи, пусть приведут свои доказательства. И никаких проблем. Ну а Игорю Шмакову, если ты меня видишь, слышишь, тебе салам, брат. Тумсо Абдурахманов. Доказательства. Как заявил агентству «Интерфакс» глава ФГУП «Чеченэлектросвязь» Алу Мачуев, подключение телефонов будет проводиться только после согласования с местным управлением ФСБ. Лицам, оказывающим услуги электросвязи, следует учесть, что согласно статье 64 Закона о связи, на них возлагается обязанность хранить на территории Российской Федерации информацию о фактах приёма, передачи, доставки и, или, обработки голосовой информации, текстовых сообщений, изображений, звуков, видео или иных сообщений пользователей услугами связи в течение 3 лет с момента окончания осуществления таких действий. Текстовые сообщения пользователей услугами связи, голосовую информацию, изображения, звуки, видео, иные сообщения пользователей услугами связи до 6 месяцев с момента окончания их приёма, передачи, доставки и, или, обработки. Операторы связи также обязаны предоставлять уполномоченным государственным органам, осуществляющим оперативно-розыскную деятельность или обеспечение безопасности Российской Федерации, указанную информацию, информацию о пользователях услугами связи и об оказанных им услугах связи и иную информацию, необходимую для выполнения возложенных на эти органы задач, в случаях, установленных федеральными законами. Всем операторам связи в России предъявляются требования согласования плана мероприятий по внедрению СОРМ, в противном случае их лицензия может быть аннулирована. СОРМ — система технических средств для обеспечения функций оперативно-розыскных мероприятий. СОРМ-1 — система прослушивания телефонных переговоров, организованная в 1996 году. СОРМ-2 — система протоколирования обращений к сети Интернет, разработанная рабочей группой представителей Госкомсвязи России, ФСБ России, СНИИ связи и Главсвязьнадзора и организованная в 2000 году. СОРМ-3 обеспечивает сбор информации со всех видов связи и её долговременное хранение. Из стенограммы встречи Рамзана Кадырова с блогерами 23 апреля 2013 года. Андрей Шмаков, Кьёнах, здравствуйте. Меня зовут Игорь Шмаков. 7 декабря 2011 года я взял жену и полуторамесячного ребёнка и уехал сюда жить из Москвы. Многие мои друзья мне говорили, что я с ума сошёл. Когда я ещё в 2006 году впервые приезжал сюда, думал, что не вернусь из Чечни, думал, что убьют или посадят в яму. Однако не удержался и приехал. Приехав сюда, я, конечно, поразился. В итоге я здесь живу. Шпиллиг хьажийна хилла хьуна дуьххьара, да, шпилли. Хьуна представь дай шен, хӀинца Навальный вац, по сути, реза хила везаш вац, радикальный хӀара ублюдкаш яц, тхан, типа Путина метта вагӀа гӀерташ вара, Путина метта халифа хӀотта гӀерташ. Реклама, представь дай, Тумсона реклама еш ю хӀара говно, сути, вообще, я вообще вещь ма вац. Да, и тут же Шмаков рядом с Навальным, кхета, рядом с Навальным, с Тузиком и с ИГИЛом стоит вместе с ними в связке Шмаков. И никакой реакции нету. Вообще реакции ноль. Тумсо — это самый известный чеченский видеоблогер, человек, который был вынужден бежать из Чечни. Он фактически является личным, ну, реально является личным врагом Кадырова. Ближайший подручный Кадыров по имени Делимханов там публично объявлял кровную месть этому самому Тумсо. И сейчас мы видим, что в Польше, где он живет, к нему в дом пробрался кто-то и ударил его молотком по голове. Судя по тому, что происходит, мы еще не смогли связаться с Тумсо. Ну, там, видимо, завязалась какая-то драка. Сейчас этот человек арестован, Тумсо находится в больнице. Человек, которого, нападавший, как мы слышим, он говорит нечто вроде: «Они мне сказали, где твой адрес, у них твоя мать, у них находится моя мать». И все это выглядит очень странно. Я взял этот молоток. Это, субханаллах, это такой момент, когда ты не просто веришь в помощь от Аллаха, когда ты не просто ее чувствуешь, когда ты ее видишь своими глазами. Это просто непередаваемые чувства. Я понимаю всех тех людей, которые рассуждают с точки зрения логики, каких-то законов физики об этом и говорят: «Не может быть. Нельзя прийти к спящему человеку, ударить его молотком по голове, и чтобы он после этого еще там сопротивлялся и кого-то обезвреживал». Действительно, вы правы, нельзя. И никогда в жизни это не поймет человек неверующий, никогда в своей жизни. Это тот момент, когда дуа притесненного принимается, дуа матери за своего сына принимается, дуа тысяч мусульман, тысяч мусульман, это все не остается без ответа, понимаете? Это была явная помощь Всевышнего Аллаха. Нет другого объяснения этому. Я взял этот молоток, и у меня не было сил нанести удар молотком стоя. Да, то есть мы-то с ним не на ногах стоим, мы как бы на коленях, но я не мог ему нанести, у меня не было сил даже вот этот молоток, ударить его им. Я, держа в руках этот молоток, я снова пошел с ним в борьбу. Опять мне удалось его повалить под себя. Я залез на него сверху, сел ему на живот и стал наносить удары молотком по голове, тупой стороной молотка. Я пытался его вырубить. У меня не было в этот момент никакой мысли о том, чтобы его убить. Я именно целенаправленно пытался его вырубить, чтобы вывести его из сознания и вызвать полицию. Все, что мне нужно было. Я не хотел его смерти. Я хотел, чтобы он остался жив. Я начал наносить ему удары тупой стороной молотка по голове, но я не мог нанести сильный удар, чтобы его вырубить. У меня не было сил. Я еле держался, еле-еле я держался в сознании. Я на тот момент потерял уже много крови. И он сначала защищался, даже пытался как-то снизу какие-то ответные удары наносить. Но в какой-то момент он назвал меня по имени и сказал: «Тумсо, не бей, я всё расскажу». Какой лжец! Просто совершенно наглый, омерзительный лжец и лицемер Тумсо. Иза-м аьлла хир ма дац. Кхечу хӀуманна доста юкъара Ӏаяхана чӀогӀа вац, ниссан дохуш дерг. Ну, ас боху, уже яхь ду хӀара, кӀентий, шу нохчий ду бохуш, лелаш ма ду шу кхечу къаьмнаш хьалха. Шу просто мел лахана дин ду, шу вообще понятие яц. Это, тӀаккха шуьга нах олучул, шу лахийша хӀинца хӀумано. Оха алар гӀоле дац шуна. Наха аьлча, эхь хетар дуй шуна, хӀокху хьолца шу лахийша ю аьлча. Оха боху шу лахано дина. Хьажа, хӀара цхьа новый съёмка ю бах, Тузик волчу чу волуш, Руслан, неӀ хьайоьллуш цхьа скрытый камера яц цуьнца. Хьавеана вай, ну. Вот, ала, ала, ца теша бах нах. Кхин цкъа ала. Ала, кхин цкъа ала. Ца ваьлла. Знамение. Вот, ала, ала, ца теша бах нах. Вот, ала, ала. Гена неӀ хьаелла. Знамение, блин. Суна Аллах бохуш санна хетара, ламаз ца эцна, сиха шарахь да. Суна а хетира, главное, ког кӀирах бахтина. Бохуш, да, пӀелг хьалаелча санна бара, пӀелг бара. Так что, нохчий, шу лахана дина богам, да, вообще шу представление, да, просто несколько раз подряд, цхьа лахана динчуьра ара волуш, я сразу вукху лахана, да, сацо, шайн уже капканаш хеттина, Ӏаш вукху. Просто хӀун ду, хьо нохчи ца хуьлий, хьо, со веа нохчи, веа нохчи ву хьо, кхин цхьанна обязан ву, цхьа а со иштта Делах теша йохалла ца, цхьа идеологияш тӀехула хьо вуьйла лелий, хьо цара йолу эца капкан чу тахана, хӀума йоцу. Лахануца ца дина, лахануца, иштта лахиш санна, лахиш аьлла деза-кх, иштта дӀабоьлхуш бу-кх, юха а ла а доьгӀуш, кхетий? Лахануца дина ба, цхьа хӀун дан деза нохчо, цхьа хӀун дан деза, ала, бег дӀагӀой вай, нохчо, ца деза, ца деза бо. Газ везна, хьежа ца хьоьжуш, Ӏадвита иша. Я чу язде, хӀу ю а, юьйцург аьлла, цхьаъ язде. Цара заблокировать вар доцург кхин хӀума даг ма дац цо. Просто оцу хӀуманаш го а доьхуш, оцунах теша. Россия болчарна дийр ду, Россия болчара ца язду ца оьшу, просто не смотреть. Да, да, Российчаьрга хӀума ца баккха, аренчаьрга, оцу мичахь Ӏаш вуй, тӀекхача, и хӀуманаш оцунна тӀекхочуш, иштта. ТӀе ма кхочуш. Миллионерш ца кхочуш бо, вай мича кхочуш. Миллиардерш, оцу дукха шорта бу. Просто цуьнга одно и то же, уже мила вуйла а ховш хир, цу чу вахойшина ладоьгӀуш ма Ӏе бах. Цхьаъ мин вецахь хӀума децара цига, тысячами Ӏаш ма бу цу чохь. Цхьа хӀума ю меттачу. Ӏаддуьйцина цхьа шод хан ю, сов яцахь. Кхочуш ваьлла дуьйна дӀа, в общем, ла ца ду, цуьнга хьайн вевзачуьнга а дӀаала. Хьайн вевзачуьнга ала, Ӏаш ву ха, Ӏадита газ, оьшуш яц шуна, аз ву шуна аьлла. Вай харцдерг ма дац цо дуьйцу оккхул, да, просто ойла ма еза тахана хӀоррани, тахана кхана а, вайна а бала хьан тӀекхоьхьуш Ӏаш ма бу уьш иштта. Кхетий шу? Навальный наиб деш гойту вай, хӀунда цо Навальный веана ваьлла ма кӀега мотт хьокхуш, халифан кӀега мотт хьакха ма деза, шайн бистур хьаван. Плюс ада, Ибра, хӀокхо Навальный шен лайн реклама, лай ву сразу кӀега мотт хьокху ду, иштта Ӏаш бу тхо вовшийн. Уже лизоблюдство яц, по сунне. КӀега мотт хьокхуш лелавеш ма ву, халифан. Хьал Навальный цхьацца мо цу чохь цига ладугӀуш, хьал дуьххьара со а хилла цу чу. Цаьрга аьлча, хӀун ю, козел ю Навальный, аз важа аьлча, оправдывать деш Ӏаш яра иза. ХӀеттеге уже Тусаделлера. ДӀахӀотто хьуна Сибре хьалхара. Навальный хӀунда реклама еш ву, хӀара кхечанхьа цхьамма хаттар дича, Навальный сразу хьокхуш ву, шлифовать беш. Ваьлла ма вац и керла хила. В Москве тоже широкие дискуссии по поводу того, нужны ли Москве новые мечети. Это вопрос миграционной политики. Значит, то, что мы видим сейчас, это наплыв, огромный наплыв мигрантов из республик Северного Кавказа, о, из республик, извините меня, Средней Азии. И в Москву их приехало 2 миллиона человек. И невозможно обеспечить их всеми мечетями, потому что если мы для всех построим мечети, их будет гораздо больше, чем в Казани. В Москве есть мечети для тех мусульман, которые традиционно проживали в Москве. Там, на Татарской улице у меня офис находился, я там постоянно мимо этой мечети сходил. То есть есть в Москве мечети. И это факт, что мы не можем построить мечети для всех мигрантов и не должны это делать. Мы должны контролировать миграционную политику. Есть девушки, для которых жизненная мечта не быть закутанной в паранджу и родить 25 детей, а жить нормально и по-человечески. Мы знаем, что там есть молодые люди, которые хотят учиться и работать, для которых жизненным идеалом не является Porsche Cayenne, золотой пистолет, вот такой палец и омерзительная поговорка «Кто не с нами, тот под нами». И мы, собравшиеся здесь, даем шанс тем нормальным людям, которые существуют на Кавказе. Я думаю, что если бы сегодня изменилась власть, кого бы я хотел бы видеть сегодня во главе России, если бы меня спросили бы: «Тумсо, если не Путин, то кто?» То я, конечно, ответил бы, что Навальный. Тумсо, а тхуна муха ду, во главе России вообще тӀохал дӀадукха мила хилча, хӀунда аьлча тхо кӀел дийш дац, даже цо баха, ма ца баха, которые живут там, которые существуют на Кавказе, это, ой, существуют. Беш ма бац, беш бац. Ну, ас боху, хӀара и Навальный шен къоман хӀума ма ца боху Навальный, шен гӀазкхашна ца боху, шен государствона ца боху. ХӀара проститутка дац, хӀара Тумсо ду боху. ХӀара нохчо вешаш вац. ХӀара вон нохчийн къам ша дукъ тӀе а хиъна, ша хьуна кӀега мотт хьоькхуш хьийр ма вара Навальный боху, хетар. Ша хӀара къам охьа а таӀийна хьуна кӀега, иза хӀокху ца хуьлу. Тхо цхьанна кӀелахь реза дац. Алло, Яхья, алло. Алло, алло. Заготовкин дош, хӀунца хьол Восток кую, уьш тӀебаьхкина этранжераш, из важа ала гӀерташ. Северный Кавказ аьлла кхехь ши даг чуьра дерг арадели, юха уьш уже Таджикистан, царна переключиться деш ву. Яра ам шен дика, шен оьшучу метте дӀакхаьччира иза, Дала цунна тӀаьхьа кхача бойла уьш мел луг. Ткъа оцу козёлан муха дан, суна цхьа козёл аьлча, козёл цхьа нормально хӀума хила там бира, яра яц, яра, я Навальный бохуш, бӀе хӀума. Цуьнан интервьюш ю, цхьа а свободи, цхьа хӀума юьйцуш яц, цунца вечи вайна хиг долуш, цхьа хӀума децара цо дуьйцуш. Маршалла ду массаьрга. Абак, вайн хӀун дан гӀерташ вара, хьан хьуна? Визовый режим ввести йина Северный Кавказ юй. То есть дӀахоьцуш яц, не отпускает, но вводит визовый режим. ХӀунда еш ву, Хампаш? Хампаш, хьара хӀунда еш ву? Цхьа уггар диковатый ду, и украшение строптивого волу, хӀара хӀу гайтар еш ву, Путинал хуже ву шуна хӀара на самом деле. Типа гой шуна, иштта тхойга а ца бохкуьйтуш болу, аша Европе муха ю хӀара акхарой. Хетий? А на самом деле Россия иза а виза ца яхьаш. Да, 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 и хӀун дан ХӀара фильтр, не, фильтровать, акхарой фильтровать еш, ша гӀо дийр ма дара шуна, Европе гӀо дан яц, Нохчийчуьра ара мила валийта мега, мила ца мега эр ма дара ша шуьга боху. Да, и хӀун ю яра, короче, вообще изолировать йина Кавказ юй, от России изолировать йина. Полностью, что Какой от России, вообще от всего мира? Да, образование йоцуш, цхьа хӀума йоцуш, дуй, цхьа, что вариться еш в собственном соку, короче, цхьа жим-жим иза а кхуш цхьаьна, даьӀахк кхуш, дуй. Блокаде гӀерташ вара-кх конкретно. Да, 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 во, во, во. Вот, вот, вот. Амма дийцахь, бӀоьхам шаьш ма ю оцу НАТО юкъа проситься а дина цара, дӀа ца эцна лелаш ма ю гезара, кхетий шу, цхьанна хӀуманна. Аба. Васа, цхьа хӀума заметить дина. Хьаллернарг Пригожин байӀат олу цунах, клятва верности. Тумсо Навальныйн дан гӀерташ вара, хӀинца хьан дийр ду те цара присягнуть? Типа, цига мел ваьлча, ваш хьо дац цара. Ма-дарра ца дийцича ца дора, бусалба динехь уьш, и халиф вуй, и кхин веана, мила валахь, цо алахь, и мотт хьакха безаш бу-кх уьш, цу тӀехьа тӀулгаш дахьа ца дезаш, цӀена латто езаш бу-кх уьш. Вайш ма ю уьш. Эц Путин, присягнуть Ӏаш бу-кх уьш. Мел век ФСБ, ФСБ шега присягнуть лелаш вара иза, цунна ФСБ цхьанна а ца яхана, там, он ФСБ присягнуть лелаш ву. Ӏада тоже ФСБ присягнуть лелаш бу. Церан халиф пока Хьасан Нарышкин, Хьасан Нарышкин кӀант ву шу. Да, да, да. Ши тоже ФСБ. Мал, мал, Хасан 10 тысяч штраф тоьхна судью вчера. 10 тысяч за что ты он штраф? 300 я дал, 300 ма даийтинера цунна. Да, да. Чуть-чуть, розыск вела, 10 тысяч штраф тоьхна за пропаганду. 600 дари, 600 тысяч дари. А чё за пропаганда? 600, ну, 700 миллион, а Нет, сейчас новые, новые, 10 тысяч. Не, я говорю, Халитове 300 тысяч деллера, Тумсона миллион деллера, вукху Ӏадатца шен 50 кечйира, цундела разборка йира царна юкъахь, шайн кӀел хӀун делла бохуш дац, вы должны поделиться бохуш. Тумсоги, вукху Хасанеги делиться дан деза бохуш, нийса поделиться дина бохуш. Цундела налог дӀаяхьа, налоговая ахча 10 тысяч хьада аьлла, налоговая хьайоза это деньги. Ну, правильно. Ӏадат, но грустный баттин, цхьа движение яьккхина, со 50 тысяч бен ца делла. Да, да, бат дагайо, Степан, оьзо. Хьа очки, очки, хьа ца очки. ХӀара пишман дохуш, Степан, хӀара пишман дохуш ю-кх нохчи цхьа родительш бийца гӀерташ, нохчи цхьа хӀума нисдан гӀерташ, нохчи гӀуллакх эцна лелаш. ХӀара пишман дохуш ю-кх, представь, дайша, ма чӀогӀа действительно цхьа ублюдочный состояние. Цаьрга хьоьжуш молодёжь ю-кх. Кху чохь, я говорю, дуьйцуш, дийцан, ца дийцан, массо маттахь дуьйцуш вер, борз ца кхетта волу саг вац. Молодёжь муха кхетар ю? Я вроде не маленький парень, не 18, не 17 лет. Яра кхеташ воцуш. Белла, а что ты хочешь, если даже я их несколько лет смотрел, цара дуьйцург цхьа хӀума ду моьттуш тӀаьхьа ца кхуьуш, а я не маленький парень. Даже со а хьехийнера цара, а потом уже хьал гучу ма болу, ша дерг боьхалла юй, жим-жим, жим-жим, хьо цхьа нормальный адамаш дуй, шен къомах дог лозуш волчуьнца, хьекъал долчуьнца. Вистхила волавелча, когда он начинает тебе объяснять, и пӀелг тӀе хьажбеш, хӀокхузахь хӀара аьллера, хӀокхузахь хӀара поступок. И ты начинаешь действительно анализировать. Иштта кхийтира со, и компания шуьйца Европе. Цара лелочунах кхийтира со, дӀа жимма волу, но 100% ца кхетта, но я уже определил для себя, кто они и что они. Степан, хьан беш ю а далахьа, со вас шу а, вин ву ас ала алира, и тӀом бан дӀабаьллачул тӀаьхьа, и власть дӀахӀотталц, хӀо йолу власть дӀахӀотталц, каждый день леташ ву гӀазкхаша, хьо Ӏаш болу нохчий со, каждый день леташ, яй эшаш ю шу, арш хьехадеш ду шу бохуш, каждый день арамац волу зимош дуьйна дӀа воккха хиллалц лелла ву, но со ца теша, аса бусалбанах ца теша со, тумсох ца теша со, цхьанне къомах ца теша со. Суна гӀо динарш нохчий бу, со цхьа религиозный нах ву, хьуна къахетта со, хӀумма аьлла дац. Со и ву ца теша со, цхьа а уьш поддерживать веш вац со, ладугӀара аса тумсо ший цаьрга. Цхьа шо хир ду сов ладугӀанца. И всё. Со и хӀокху нахах ца теша со. Со кхетта, эцу хӀуманехь кхета со, нах гӀорехь теша, мел религиознийниг, мел Делах тешаш бу боху, ша АллахӀах тешаш бу боху, гӀорах тешаш бу уьш, гуш долу гӀорахь, и всё. Вовшийн нохчий гӀо дина, со эцу хӀуманехь кхета, и всё. Иштта хила дезаш ду иза. Не, ну, кху чохь дуьйцуш дерг хьо хезаш вац, получается. Кхузахь уьш вуьйту со вуьйцуш волу дукха хан ю, Ӏадат вуьйцуш волу, дуьйцуш долу дукха хан ю. Цкъа шу баьхкина цхьацца болчу. Мила ву ца хаьа, хӀун ду ца хаьа, Шмаков мила ву ца хаьа аьлча, меня подозрение вызывает. Кху чохь мел массаза вийцина и Шмаков. По неволе йогӀу, иштта, по неволе кхин ойла йогӀу, у меня вызывает сомнение, ца хаьий те хьуна аьлла, да? С-99 ма йогӀу, просто ахь дӀа ала, кхин нохчий дош ло сан, бала ца хьо цу царна. Защищать деш ву. Тора чу веанчу хенахь, хьо укхуза вист туш, С-99 Тумсо защищать веш чу веана вара. И ты цу чохь ладугӀуш воцу меттехь вай дийцина, кху чохь дийца ма дийцини, хьо чохь ма ву кхузахь. Цул тӀаьхьа яьккхина Пхьармас кино яьккхина, и обсуждать деш Ӏийна, кхин цул тӀаьхьа Ӏийна обсуждать. Ты говоришь сегодня, Ӏайн, Шмаков мила ву ца хаьа Ӏайн боху. Мо, кху чохь вуьйцуш ма ву, гор целиком. Хьо цхьана стол тӀехь хабар дуьйцуш Ӏаш хир ву хьо. Со до байнаш тӀехь воьдуш, йоккха 66-й гӀаьттина, паром тӀехь воьдуш, сан латина хиларе, может, суна и Шмаков бохуш хезна хила там, сан цкъа бала хила бац суна. Со за столом хи Ӏаш ма вац, хьо санна цхьа внедрять деш. Шмаков — это крестник. Просто движение. Со хӀума внедрять деш вац. Со цхьаммо кху чохь хӀума внедрять деш хӀума дац. Дерг дин хьадуьйцуш ду ма-дарра кху чохь. И беллой хӀун беллой бу, дӀадуьйцуш ду, и молланаш хӀун беллой бу, дӀадуьйцуш бу, хьагойтуш церан. Цхьаъ кху чу веана, вай нохчийн молла а веана, шен деллахь, шен дӀаделла дуьхьал деш вопросана шен до жоп делла вац цхьаъ кху чу а веана. И аьшпаш буьттуш бен кху чу боху, аьшпаш буьтту хьан шайна хууш бу бохуш берш, Абу Жирафи, ца Абу Жирафи, а чу веана, бохуш, цхьа аьшпаш буьттуш. ДӀадаьлла ду, иза метте упрощённый ду, дӀадаьккхина ду, нейтрализовать дина ду, Ӏайта бохуш. Цхьа пал юьйцуш лелаш ю. Хьагойтуш ма ю церан истинное лицо кху чохь. Кху чу хен Ӏаш йолчу хотя бы хьаийллина, со а Ӏийна кху чохь первый раз чу веанчун, кхаа баттахь вист ца хуьлуш, ладугӀуш Ӏийна, и дӀаяздеш, ручки, карандаш я цунна аят дӀаяздеш, вогӀу вуьйде, хьожуш, проверять деш, дуй те иштта бохуш. Дегга иштта делла, де ма ду, и цу тӀехь ма-дарра ма ду, хьан дийцар ма ду аьлча бен, вист хилла вац со кху чохь. Ну, уже ладугӀуш ву метте, хьан чу бохучаьрга ладугӀу. ТӀаккха чу хойшан, дӀадуьйцучунах кхеташ ца хилча, я кхета лууш ца хилча, толку тогда от вас получается? ДӀаволавелла, толку от нас бохуш, хьо вац ладугӀуш. Во, со ладугӀуш ву, но свои выводы делаю же я, получается. Со просто так, ладно, да, как прослушал радио, сан радиоточка в советские времена болх беш. Целый день он работал. И цуьнга ладугӀуш сан, Ӏама ца Ӏай со, я проверяю, дуй те, и дац те, иштта проверять еш, Дела тӀехь кхера веача. Сан хӀума деш ма вуй кху чохь. Дела дин, со хӀинца бусалба бу бохуш, бу белеш бу кху чу оьхуш, шарахь ладугӀуш Ӏайа, со хӀинца со хир волуш ву, со бусалба хир волуш ву бохуш хьац берш. Кху чохь хӀун деш Ӏаш ву, бусалба муха хуьлу хьо, сура 4, аят 24, цу тӀехь бакъдерг хилча. Хьо муха хуьлу, бусалба муха хир ву хьо? И дин хьуна чу детташ ду, хьоьга хьан дуьхьал хьайга преградаш дӀайохуш хьуна. Нехан зударий хьийзабан мегар ду бохуш чу етташ ма юй, Буданов веш ма вуй хьох. Исподтишка хьох Буданов веш ма ву цара цу метте, тӀе дагу къобал дина, тӀелоцуш далайца. Бехк ма биллаш, давай. Делахь, лоьхург бакъ ву-кх, Дела везавар ву-кх, ма нийса баха. Уй вера? Цхьаберш бац кху чу бохуш, уьш бусулба бу къаьхьа. Цхьаболу нахана давка йо, давление йо. Хьо хӀунда Ӏаш ву цаьрца вахьа хиъна цу чохь бохуш дуй. И некоторые вот так вынуждены говорить, короче. Шаьш уже бацахь дуй. Со бусулба ве, со цу чуьра аравер вац. Хотя сам понимаешь, что это бред. Дукхахчарна ца хаьа хьуна, суна а ца хаьара иза, ахь даже цу юкъера цхьа сура дуй, ахь тӀеоьцуш децахь, хьо уже цу чу лоруш вац бусулба, хӀума ца хаьа даже элементарно дерг. Яра суна ца деза, яра дӀадаккха, яра дуьтур ду бохуш дерг. Не канает там. Аса Ӏарбоша хьабохуш ду аса, шайн дин ду аса. Шайн дин баьхьа ма де, тхуна дин ду яра. Шайна оьшург дӀадоккхуший, ца доьшург дитуьтуший бохуш дерг ма леладе бах цара, шайн искажать ма де шайн дин. Шайна Нохчийн пайхамар вуй кху чохь? Нохчийн пайхамар кху чохь вуй? Хьармат чохь ву, вистхуьлуш ца веза суна. Вистхуьлу. И тахаджуд ламаз тӀехь ву ма аьлла. Тахаджуд ламаз тӀехь ву. Тахаджуд ламаз тӀехь, таравихь тӀехь, витрш тӀехь. На, последний ша тухуш вайтинарг, позволю обратиться. Хьажар ю, дош цӀа хилли, вообще этимология там хьегира я, это даже. 100% нохчашна любой дуьхьал кхеччина ша дӀакъажо ма гуш, хӀума дуьйцуш вац. Не, собар де, сан дайша нехан зударий хьалаьцча, охьа а бетташ, Аллахо магийна бохуш, дӀа ца нисбиний, со уверен ву, хӀокхо дош тӀехь придумать деш, сан дайша бех бан гӀерташ лелаш волу таг аса завалить вай йиш ца хуьлу сан, полный зелёный яц цигахь. Наши полномочия, как бы, всё так, как бы. Тут, да, да, серьёзно, бо, Дела воккхалуш, суна-м хета, суна-м го, иштта, представь де, хӀокху бидӀажо Ӏарбоша дай бац, уьш цара динарг нормально хетийта гӀерташ, сан дайша бех беш волу таг суна-м мегаш дуй. И нир цунна любой метте дӀатухуьйтуш, цо ша цунна Ӏуьрго Ӏаделла пурба ду-кх. Сан дайша-м ца лелла, ас хиттина Дела, хӀун ду хӀара, хьежа а хьежа, суна-м ца карадина и дош. Наложница дош вай дайша. Юкъа а ца даьккхина цара, лела а ца дина, да, соответственно, цара и тӀедитина хӀума дац, дош а ца хилча. Дош хир ма дара и наложница цара лелабина. ХӀара ма атта, охьа а хуьлу, хӀара Аллахьан тӀе яхийна, хӀара Аллахь хӀуна. Ас Аллахь хьуна тӀехӀоьттина волуш дӀанисвар ву, чоьш дерг, аса чоьш морцар ду. Сан дайша, тхо нохчийн къоман дайша Ӏад битла, хӀокху чохь ла а доьшуш, Ӏаш а мер шу петушнех ша эга. Шу кхийтарий? Хьуна-м хуу алараш, Дела воккхалора дуьтур дац шуна, хӀокху дайшна аша тӀе и буяхалла ю хӀокху дуьненна хьалха. Шу юкъа язйо гӀерташ шу. Оха просто сийна цӀарах дагор ду шу, Ӏад тӀе дӀадолчу нийса ца Ӏиттаделла. Хьуна тӀехула ву шу Аллахь, шу кхета шу полностью, шу тешам. О посланник Аллаха, о посланник Аллаха. Хеш вуй со, о посланник Аллаха. Позволь мне отрубить его голову. Законы. Арабский язык, подчеркивает предварительный анализ природы Корана. Коран называет себя арабским судебником, таким образом мы ниспослали его как арабский судебник. Если ты последуешь за их желаниями после того, как к тебе пришло знание, то у тебя не будет ни покровителя, ни защитника от Аллаха, сура 13, аят 37. Это определение уничтожает универсальность. Текст привязан к арабскому языку и культуре, ограничен для неарабов и непонятен без перевода. Универсальный божественный закон должен быть свободным от языковых и культурных барьеров. Коран заявляет: «Мы послали тебя ко всем людям радостным вестником и предостерегающим увещевателем». Сура 34, аят 28. Однако сам же ограничивает свою миссию: «Так мы внушили тебе арабский Коран, чтобы ты предостерег мать городов и тех, кто вокруг неё», сура 42, аят 7. Эти утверждения несовместимы. Заявление об универсальности ложно, так как миссия связана только с Меккой и её окрестностями. Универсальное послание должно быть глобальным, но Коран остаётся локальным документом, ориентированным исключительно на арабов. Арабский язык подчеркивается как ключевой. И мы ниспослали его как Коран на арабском языке, чтобы вы могли понять, сура 12, аят 2. Если бы мы сделали его не арабским Кораном, они сказали бы, почему его аяты не разъяснены. Сура 41, аят 44. Если бы мы ниспослали его кому-либо из неарабов, и он прочитал бы его им, они всё равно не уверовали бы, сура 26, аяты 198-199. Коран зависит от арабского языка и менталитета VII века. Это делает его недоступным для остальных народов без сложной интерпретации. Универсальный божественный текст не может зависеть от одного языка или культуры. Эта языковая и культурная ограниченность — явный признак человеческого происхождения. Законы Корана отражают реалии своего времени. И знайте, что из того, что вы добыли, пятая часть принадлежит Аллаху, Его посланнику, близким родственникам, сиротам, беднякам и путникам. Сура 8, аят 41. Развод допускается дважды, после чего либо сохраняют жену на известных условиях, либо отпускают её с добром. Сура 2, аят 229. Эти нормы полностью привязаны к социальным условиям Аравии VII века. Они не универсальны и неприменимы в современном мире. Это типично для текстов, созданных человеком в конкретное время и для конкретного общества. Коран утверждает о своей ясности: это разъяснение для людей и руководство, и увещевание для богобоязненных. Сура 3, аят 138. Однако текст требует постоянных толкований, тафсира, так как его формулировки неоднозначны и часто вызывают споры. Это разрушает утверждение о ясности и универсальности текста. Божественное послание должно быть понятным для всех, независимо от культуры и эпохи. Эта сложность — ещё один признак человеческого происхождения. Коран утверждает своё превосходство. Если вы сомневаетесь в том, что мы ниспослали нашему рабу, то представьте хотя бы одну суру, подобную ему. Сура 2, аят 23. Этот аргумент субъективен. Красноречие зависит от восприятия носителей языка и не может быть объективным доказательством божественности. Для неарабов этот аргумент теряет всякую силу. Священный язык, блядь. Неужели они не раздумывают над Кораном? Если бы он был не от Аллаха, то они нашли бы в нём много противоречий. Сура 4, аят 82. Противоречия в Коране очевидны. Универсальность против локальности. Сура 34, аят 28 и сура 42, аят 7, зависимость от арабского языка и культуры, привязанность к историческим реалиям VII века. Эти несоответствия ставят под сомнение его совершенство. Текст, содержащий такие противоречия, не может быть божественным. Коран — это продукт человеческого разума. Его привязка к арабскому языку, культуре и времени полностью уничтожает претензии на универсальность. Противоречия между локальностью и заявленной глобальной миссией опровергают его совершенство. Зависимость от интерпретаций и субъективные аргументы о красноречии доказывают его человеческое происхождение. Универсальный божественный текст должен быть свободным от таких ограничений и ошибок. Коран, в своей сути, это локальный текст, созданный для конкретной аудитории в конкретное время, и он не выдерживает проверки строгой логикой. Со скинуть далур даре гиоса. Свой ладерник. А это было. Ой, общий скинуть, не, Роберт, это было. Да, да, чтоб ко всем пришло. О посланник Аллаха, позволь мне отрубить его голову. Да, да, и мать городов яцар, и чё, а йицанел, и Киевом яцар те. Тхан цхьана хӀуманна тидам бан вогӀуш ву со. Вай цӀахь массо а маьждигаш чу гӀо, рузбан, цхьана дац пропустить ма де, туда, сюда, цхьа даиман нах юьхь хьаьжча хӀитта беш, нахала боху. Рузбане лелаш ву, ма ца ло тӀаьхьара рузбанехь бохуш, кхетта а хеташ. Шен сподвижник сан уже масит. Степан, Степан, бусалба дин дуьхьал ма вала, бусалба дин чу берзабе, аша полностью бусалба бе цара. Со вац уьш, я дуьхьал ваьлла. Ас боху, буду, хочу посмотреть, говорят, уже два рузбы пропустили, там некоторые люди, которые призывали. Всё, кефир. Беспилотник дӀалела боху. Чат. Да, со хьалхе варта еша еш, перевод ду ма амин. ТӀехьа хӀунда ца до, со вообще цец волу шу. Интернет вай белгейс вац, вай брат ахи кефир, Аллах Дела, эндир волий, цундела ялсамане Ӏаш волий. И ца хиллехьара, тахана а хууш ю, да, тахана тӀелоцуш ма дац, дӀагайтчаш, хьешаш ма дац царна. Тахана вай Тумсо с тысячи противоречий, Тумсо Лубянский шлюх хилар шайн дӀагайтчаш, мила аша вакал цхьаъ хир бу, аша хьобалла. Не то, что дин, святой хӀумаш муха дуьйцур ду. Просто шайн факташ стаг хӀокху дийцинарг, просто хьо вовшах йоккхаьрга, эга мотт хьекхаш, дӀагайтчаш, хьобалла деш доцу. Аллахий, цхьа динний, святой Буддаший, уьш муха буьйцур бу интернет чохь. ДӀагайта, цу стага ша дийца, цу хелле нахана хилла шуна хӀума доказать муха ду тахана вера, проституткаш дӀагайтча шу тхойх тешаш ца волчу. Даккхий нах ду шуна дукха дерш, бехке делахь ду хӀара, и массо а маха хууш-м хӀалла дац шуна, тӀаьхьа а делла, ца леладала. Шу ала иза цунна бехке ду. Бац де, баккхийчеран хӀун бехк бу? Воккханиг хӀун дийр ду воккхачо? Воккханиг шега далуш дерг, гӀиллакх, гӀуллакх дита гӀерташ. Хьо гӀиллакх цхьа а оьшуш дац, бохуш, хӀокхахь хьан хаза Аллахо хьадаийтина хьан ислам ду хьуна. Цу баккхийчу нах, и баккхий нах ца хилахь, хӀинца хӀокху хьолехь дацара вай. Борз, ладогӀа, и хӀо баккхий нах маца болу, цкъа сама болу, гӀала ма велла чохь болу. Оццул дукха дуьйцуш болчарна, цамгарш ца болуш болчарна хӀун дан деза вай? ХӀо ма вац баш ма ла инзи. Вала гӀерташ ма ву со, суна дукха хан яц, со цхьа шо дац уже ладугӀуш волу. Со уже кхеташ ву. 50 лет, 100 лет дийчи ца кхеташ берш ма бу. Бежел лелуьйтур бу-кх вайша, хьолчохь яржо хӀума ю цигахь, нах беза хьуна бежел лело. НагӀости званеш иштта бен дӀайош, помощник бежа Ӏо вуй, мила ву? Хотя бы цу тӀе дӀа муха волу хьо, вообще разгуляться де. Васа веза, вайрса, чекхваса веза. Бежел лелуьйтур бу боху, самбол ца лаьаш берш, бежел лелуьйтур бу. Хьо волчохь цхьа яржо хӀума ю, баж-бажо цхьа нагӀост везий. Тешаме бац уьш, боху-бой, дӀабовду уьш, дома дац. Эмкарш йолае, цаьрца уьш чӀогӀа йо хьуна церан. Дела, сара ладугӀуш ву бахьара ягор. ХӀокху ши бутт ца кхаьчна. Дохьен меттиг хӀоттийна жим-жим. Ну, пока ещё не полностью. КӀирнах, Степан, цхьана кӀирнах соьга ала аьлла, чу а ваьлла, иштта ала чу а ваьлла, ладоьгӀна. Просто баттахь батт хилар бац, корта лезна сан, и хӀумаш дац коьрта чохь хьийзаш. Иштта дац, и со тӀаккха сацира со. Салахь хьо чу а ваьлла, хуьй, боьха барш юьйцуш, постоянно Ӏийр вара со, хӀара дай, важа дай бохуш, товш-товш хабарш дуьйцуш Ӏийр вара со. Бусалба дин дуьйцучунна бат бехло, борза, жоьжахати кхоьру йо, бакъдерг ала, каша аза жоьжахати кхоьруш ву йо. Со хьалха жоьжахати гӀур ву бохуш, и хӀумаш ма ду, цхьа кхераш верит вара, ну, иштта дара, кхин хӀума дац, ну, со хӀинца Дала мукъ лахь. Ма теша сан боху, сан баде, сан ма теша, жоьжахати юккъе, реально жоьжахати юккъе. Вообще, каша аза ду. Хьо иза нохчи хилча, хьо иза каша аза вохуьйтур ву, жоьжахати вохуьйтур ву аьлча, нохчалла охьакхуссур дарий? Нохчалла охьакхуссур дац со, нохчи хилар висина ву со хӀокхахь, нохчи хилар вуьшта дӀаяьлла хӀума яц. Оцу боху, хьажа, вечно жоьжахати вохуьйтуш ву хьо, например, нохчи хилла, вечно жоьжахати вохуьйтуш ву, и жоьжахати хан тӀе вар бисинарш тӀехь бахкийталц, белла дӀабовллалц, конец хӀун аьлла бохуш, цхьа хӀума и тӀекхочуш дац, хӀара конец 1400 лет дӀадаьлла тӀе ца кхочуш. Аса конец тӀекхаччалц, каш чохь ву хьо хьийзош. Иштта чӀогӀа деза хьуна нохчалла. Рискнуть дийр дарий ахь массо а хӀуманца? Нохчалла выбрать дийр ду, потому что жоьжахати ван веза, нохчи хӀума бахьана долуш, нохчи хӀума бахьана долуш, жоьжахати ца вахча ца волу. Ду хьажа, Ӏумар бин Хаттаб боху, петух яц ду, Ӏумаршкахь цхьа чеш. Зударш тӀера хӀумаш вахьайохуш, йолаелла ял цхьа тотах. И цо, иштта нохчи. Со и нийса ма ца элира, ван гал волу со. Ӏумар бин Хаттаб, Ӏалайхи, он аьдинаг, цхьа веза стаг, Аллах реза хуьлда цунна, цо аьлла, шу дайш, муьлш балахь, муха хилла, и халхарш хаза дац, йиш локхаг, халхаволаг стаг вац аьлла шуна Ӏумарс. Ради Аллаху анху бохуш, цхьа хӀумаш ца юьйцу цара, иштта аьлла дийш, хӀун дара? И чоьш ву сан дӀахӀоттарш, святой. Гире чӀогӀа кантоны. Самый мощный халиф после вообще пайхамар веллачул тӀаьхьа самый шатуш, цӀе ял, цӀе а дӀаетташ ловзо. И ву цигахь, цо аьлла кхинца. Сан дайша хала болуш бац аьлла, тегре бац аьлла. Аса и цунна хӀун эр дара, и цунна хьокъехь, цунна цхьа алахь а, короче, хьо хьайчара е йиш йолу, дуьхьа Ӏумрин вуьйш ву аьлла, вообще, хьо дуьйцу Ӏумрин муха ву. Хьайчарах ларвала веза хьо. Ну, уьш, хьан дайш бац, вай предкаш, вай общий дайш, уьш тегре бац боху иза вай чоьш ву. ХӀинца и Аллахьи, и якорь Аллахьи накъост вара, и друг вара аьлла, Ӏад везий вай? Хьалха лет 10 назад, сица интернет. Ма дийца, лет 10 ма дийца, хӀун дан деза вай? Дийцаш вара, дукха дуьйцу аша, со бади, хьайна хьан да уллехь волуш хьуна, цхьа Ӏарбочо, представь, хьан дега, хьо таг яц аьлча, хӀун дийр дара ахь цу Ӏарбочун? ХӀай, цу меркел далина хас хьуна каркин, мара бац цхьа, цу тӀе Ӏоттана ас, хьан да, хьо хьан вогӀуш ву? До того цхьа онда а волуш, чоьш а воккхина, тур а оьллина, цо наганаш, блядь, тӀехь гранатомёташ, тӀехь ечкъи кхин цӀий йолуш, цхьана таг хьан да таг яц боху, хӀун дийр дара ахь цигахь? ХӀун дийр дара, сайн вуьйр вара, и сайн далуг дийр дара. ТӀаккха и алиш, тӀаккха и алиш, таг Ӏумар яц, и Ӏумар таг хетаг яц, аьлча вай нормально, вай бертахь Ӏийр ма дара, вай шен ден тӀе хӀоттийш йолуш ма ву любой нохчий. ХӀара петушнех юкъахь хӀунда еккхича со бехкаш вац, вайна хӀун хилла боху вай. Ӏумар мила ю? Ӏумар мила ю йийци вай хӀокху хьаечу? Ӏумар вообще петух ю-кх гамбургский дийца даьхча ма дара цуьнан цӀе. Зударшна тӀе бедарш охьа а етташ до, пайхамар зуда ара йогӀу ца йича, хуьре, мы тебя узнали, бохуш, битта, чиш тӀе лоьцуш, пайхамар зударшна керахи хьийна. Суна, суна цунах герой яхьа, чу сан мотт бу, цхьа нохчи ю бохуш. Со дӀаделла ву шуна тӀера, шу Ӏумрин тӀера. Е, аша хӀун йийца, йийца, Ӏумар стаг вац аьллера. Ӏумар Ӏо яц стаг, йийца яхча, Ӏумар гуш ю-кх вайн тахана, хӀун ю? Иштта къамел дан деза кхин, кхин ловзаре хи кхайта, хаза кхин цхьа чувство, вообще я срать хотел на ваши чувства, цундела. Да, окей, хӀун чувство, пошли вы нахрен. Адам, а накъост вуьйш хила а хилийта, буьйсанна а зударш ларбеш. Ца хилла дера. Царна тӀехь хьоьжуш, ма чӀогӀа болх хилла цу башберг. Ор ма мила мича йоьда, мила хьан мича тоьла, хьан мила хьан хилла те, ФСБ хилла те, цига это ФСБ. О, цигара хьан думаш ду хьуна, 100%. Цхьаъ ма вара вай, хӀунехь дина керт, селхана дерриг дуьйцуш, ацхьана керт хилла а яц бохуш, а тема дагечу а вела со. Шайн буьйсанна хилча а гуш яц-кх ша аьлла, туалете арадаьлларг. Иза даже юьтуш ца хилла, а накъост чӀогӀа ларвеш хилла а церан керт. УьйтӀи керт аьлча. Ночной охотник. Ночной охотник. Позывной ма тиллинас. Маршо. Хьажал, тахана чисто случайно в Ютубе просто там искал что-нибудь там, ну, интересное там, про технику. И там ДӀахоьттира суна, Байден и прилетел в Саудовскую Аравию, Байден. И цигара хӀинца, и воккха стаг воцуш, важа молодойниг мила ву цуьнан кӀант? Он рулит полностью Саудией. Принц, принц Бен Салман. Бен Салман, ну, мила ву, цхьа воккха, короче. Йо, целое документальное кино, и хьагойтуш. Самая богатая семья вот эта. Саудия. 25 тысяч голов ю-кх уьш, и ша Ӏарбо хаьхкина лела. Сабар дела, ас иза перенабрать ца ван, хӀокхуза слететь ди сан кхуза, намусу телефон тӀе. Уже Бен Салман. Иза ду-кх, иза ду-кх вайн дӀахӀоттош дерг, иза ду Россия юкъа дӀаяьлча иштта дӀадийр. Иза Асад муха вара, и Асад КГБ-но дӀахӀоттина. В общем, Кадыров династин кӀелабеш, набеш бу-кх нохчий. Это, именно КГБ-но цигахь приняли, иш, это, КГБ-но ша программаш ю-кх уьш. Кадыров кӀелабеш, хьабеца, по аска дӀабохча нохчий, а, гамарш дигар бу. Ай, ай, это, ай. Со хӀун ала, ас боху, гу ду, э, нах, э. Кхузахь Дела вац шуна, вуьйцу шуна. Дела иштта хила йиш а яц шуна, шу дукха даьлча, Дела иштта ца хуьлу, иштта осал Дела хила йиш ма яц, вообще шу хьекъал, кхетам шу ницвогӀу. Шу дайша хӀинца ас дӀабоху, юха тӀаккха боху, любой бусалба стаг ву ша, бу стаг и валахь, бу стаг волчу ван нисчу, йоккха шун нохчи, нохчалла диснарг вац, вала яла. Хьо кхидӀа бахам боху аьлла, ала деза, хӀунда бакъдерг олуш, стаг валахь, стаг, зуда валахь, зуда. Тахана религия и идеология тахана полностью хьа ма кхаьчи, цхьа шайхи, молли, петушнятин, хьа дешаш дин дуй, цхьа хала хӀума дац, цигахь со ца кхетий, со хьаьвий, уже отмазкаш ю. Хьо тупица хила дуй, хьо дебил хила дуй, хьо ца кхетар. Чохь идеология еш ца цо хӀу боху. Тахана вай баккхийнарш бу шорта дӀаихна, шаьш бусалба бу моьттуш. ДӀабахана вай дайша, наной бу шорта, иза каш боху. Уьш устазиг кхойкхуш бара шуна, устазиг мел луш бара шуна, зиярте оьхуш бара шуна. Ну, бакъдерг бакъ ду, Деле доьхуш бара уьш даима. ХӀуъа цара, ала цара Дела хьахора. Деле бан церан дехар дац, Дела боху, хӀун ду, ша дика кхоьллинарг боху ду, церан понятие, тахана вай понятие. Ну, тахана вай хӀумма а ца боху. Шен-шен кхетам бу ма. Ну, хӀокхара хӀун боху, ладогӀалаш. Уьш бац и нах. Ламаз деш, цхьа марха кхобуш, цхьа бахьанаш лелийна цара цхьаъ ду моьттуш. Хотя лелош боцуш бара шуна. И вовшах тахана вай муха ду жӀаьлешна вовшах дӀа а еш. И лелош болчаьрга а ца алара, хьо хӀун деш ву. Лелош боцчаьрга, и лелош волчо а ца алара, хьо жоьжахати тӀе вуй, хьо Аллахьан мостагӀа вуй бохуш. Цкъа вовшах цара и дуьйцуш сайн дахарехь суна-м ца хеза. Ахьа и хӀунда ца до а ца алара, деш волчуьнга ахьа хӀунда до а ца алара. Уьш нохчий бара уьш. Хеташ, тахана вайга хьовсийша вай хӀун хилла. Просто хӀокхара вай хӀун йина хьовсийша. Кхетийша со хӀунда дукха даьлча. Шу Делаца юкъаметтиг кӀезиг бала бара. Вообще, мила ялсамане вур ву, мила шу ялсамане дика гӀерташ ду шу нохчийн къам. Сагатдеш ду. Цул вовшах гӀо де. Африка, Бангладеша гӀонаш ца йохуш, Ӏарбошна дӀа а оьхуш, тӀулган дикаг гӀовтаг сенташ доллуш ду, шайн къоман хӀума меттиг санна. Некъ дӀакъовла, я. Адам, ялсамани цара хьаюьйцург ма мецахь, аз окху дуьнен чохь ю хьан любое время. Дера ду. Дера ду. Аба, со хӀун ала гӀерташ ву? И идеология, цу тӀехь волчунна тахана, хочешь, не хочешь, и идеология, ну, хӀун боху? И баккхийнарш бац вай, и жоьжахати вообще вечно. Вечно вообще ялсамани. Аллахьан дешнаш. И Аллахь цигахь балабол яцахь, Аллахо аьлла, Аллахьа сайн дан деза. Аллахо, помимо меня, если, да, хоть раз цигахь вообще да, дац, он несколько дац, хоть раз, помимо него цхьаьнга деха ца доьху. Всё. Ша къинтӀера вер вац боху цо. ТӀаккха и суна ца Дела ву бохуш ву шен дешнаш. Хотя доказать до шен дош и ларош ву шен ваха. Иза а Дала дош со хӀинца Аллахьан дуьхьа ваьлла ву. Адам, кӀант шен мел чӀогӀа харцахь лелаш валахь, дена шен кӀант веза-кх. Кхетий? Да, да, да. Ас боху, хӀун ду? Я не поверю, вон стагана Дела, вай вуьйцуш волу Дела, цуьнан бераш ду-кх вай иштта, вон дерг кхолла, вон дерг леладайта аьлла, кхоьллина ма дац цо вай. Да, да, аба. Аба, вай кхетам, вай нохчийн кхетам буй, и вай нохчийн кхетам полностью дуьхьал хӀума ду хӀара бу. ХӀара Ӏарбоша вообще нах ма яц, и вайна хӀума йийца. ХӀокхарна хӀун Дела вевзар ву, кхарна хӀокху акхарошна вай, да, цхьа, короче, шен связь воккхуш стагаш ву иза вообще уму непостижимо. Кхета, воьдуш хилчи, нохчаш хила вайтана вара. И Дала воьдуш хӀокху дуьнен тӀе цхьаъ хилчи, йисан дебилаш кхета, нохчий иштта кхетта ма хилли, вайн гуш ду-кх тахана, вайн хӀуманна тӀе вай юхадирзича, нохчий кхетта хилла, нохчий дайша кхетта хилла, иштта хӀумаш дийца ца меги, Дала боху бохуш нах байта ца меги, неза хьалхе ца меги. И некъ шайн тӀехь дӀакъовле, шен дӀакъовла, некъ чу еш ду-кх. Ас хӀун боху хаьий шуна? ХӀара хила йиш яц. ХӀинца хила йиш хуьлуьйту-кх вай, иштта хуьлуьйту-кх вай, хӀан дика ду, Аллах ву-кх цигахь, чёрт с ним. Это, и чёрта создать дина, вайна тӀетесна, цо и хӀун нийсо еш Дела ву. Со вообще понятие яц шу, шу дебил шу. Просто один нийсо еш Дела ву, хьайн ден хӀун а дина, чохь волчун дуьйна хьо жешат ву, мичахь ву, язйина, оша кхин тӀе чёрт тесна, хьо тӀе хьо галваккха. Кхин тӀе кхузахь баха а хӀун боху, Аллахо нисвинарг галваккха стаг вац, цо галваьккхина нисво стаг вац, наилучше из хитрецов ву чуьш, собар дайш, я ж лучше, Дела ву те, вообще, дӀаяьлла, цхьа чёрт веш, лучше, если хуй со тӀаьхьа. ХӀара цхьа Дела ву еш, лучше. ХӀара вийца ваьккхича ма вообще йоккха приход ма ю хӀара, ша долу хӀумаш нах Ӏовдо, хӀинца со хьекъал, хӀара суна Дала чувоьллина мозг яц, и цо хӀара соьга юьйцуш конченый ублюдок ю боху, хӀара цхьа Дела вац. ХӀинца ахь соьга хьа а вале, я хьа а воле, хӀара дика Дела ву аьлла суна объяснить де. ХӀинца со и дуьйцуш ву ас, кхин хӀума а ца боху. Сан дайша бац, просто сан дайша, наной, сан баккхийнаш постоянно жоьжахатехь хир болуш, баге дӀахьажош ву цо. ХӀинца вайчна. ХӀунда боху? Просто хӀара занят хила аьлла до шайца, аш именно иштта хьадеана ма дий, жим-жим дозировано. ХӀара хӀума дац аша юкъадаьхна. Бусалба дин, Аллахо хӀара бохий бохуш. ХӀара иштта шайца кхетам дӀа а бина, шайца устаз, шай учитель ву, и устаз на самом деле, цхьа святой цигахь, цхьа а ван да учитель ву. Цо шайна хьадийцина долу шайна Ӏилма олуш. Цу хенахь хӀинца таханлера шу петушня муха ю тхоьга вовше дай деза доцучун корта баккха боху шу Ӏелам нах муха ю? Шу санна петушня яц, иштта цара шайга хьадийцинчохь, шу нах йоцу хӀума, шу цхьа Дела вийца хьакъ долуш нах ю ма, шу теша а теш, белла болу тхо баккхийнаш бац, уьш ша, и шу Аллах боху, чоьш бу, вечный жоьжахати бохуш бу. Ас хӀинца тахана хӀун боху, и Аллах шу тӀоххула ду суна, со сайн и баккхийчаьрца со жоьжахати вуьйцуш ву боху ас. Со Ӏатта йиш ма йий? Ас Аллах аьлла лакхарг ма ву хӀинца. Путин цо ша, эша Аллах дӀа. Да, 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 цо ша чоьш морза ду баца. Цуьнан хӀун даржа хила деза даже, Аллах ша дӀа. Да, цо ша дӀабошур бу. Аллах цхьаммо. Да, Аллахе дӀабошур бу ша бах Путин, вообще проблема яц. Ари ца язина, хӀума ца язина. Цунна корта баккха яц, сан нохчинца го суна, гиний шуна цхьа. Франция, и ублюдок яцара, конченый, пришмандов, бидӀаза, суьйли, нохчи къоман цӀарах, цунна корта баккха ву чу хьай. Хьо Москва Ӏийна, вай Москва хьалкхе, цигара веана ву Франция. Цуьлли Москва цига ца вуьйцуш, хьан цига хьан заниматься ца дина. Цунна корта баккхар бара. Пришмандов хьо ма дергал. Да, и бо, петух ю. Вай, ас чӀогӀа хьалкхе, чӀогӀа ризкъ долуш, чӀогӀа дика кайфа. Массо а хӀума хаттар тикар, вечу дийца, дийца, аьллера цо. Даккха рискаш долуш, машен яцера, бидӀаш лохуш. Это, и материальный хӀумаш юьйцуш, там, благаш юьйцуш, так буй, лай ю шуна. ХӀунда аьлча рицкъан лай ю, это, там, хӀумаш, машен, яди. Бардаш, йо, дуьнен тӀехь, цхьана хӀуманна кусар чат дӀаелла, еш вац. Рицкъаш хӀумаш йийта вовелларг ву, и уже цунна цӀа нохчийн къоман пайдехь стаг хир вац. Рицкъ кхузахь ни при чём ду, рицкъ ша Делах тешаш волу стаг тӀедогӀуш дӀадоьдуш хӀума дуй хаа деза. Рицкъан белхаш дац кхузахь деш. Кхузахь бакъдерг ду дийца дезаш, хьаьнга а. ХӀокху хӀуманна чухула вай вовше дардина, вай вовше дойуьйтуш, просто представь дойуш муьлш бу. БидӀаш йогӀу, Ӏарбой бидӀаш йогӀу, гӀазкхий бу вовше дойуьйтуш, хӀуманна чухула вай дела а буьйцуш. Соьца ма гам ву ас хьайга бакъдерг дӀааьлча. Это соьца ма гам ву, со санна болу кӀенташца а, мехкаршца а ма гам ву. Тхо дац шу мостагӀий, дебилаш. Тхо да, шуьга бакъдерг дӀааьлча, тхойх мостагӀий ма де. Да, тхо дайша, яхин цара хьал Ӏехина, ну, тахана вай признать ма деза, в конце концов. Ца Ӏехина, нормально ду боху, цу тӀехь дӀа а ван, вовшийн кхача дай вай, вовшийн дай. И де бохуш тхо. Вай шуна дӀагойтуш ду кхара лартӀехь хӀума доций. Хьаяьлла шух чу любой молла, любой дешан стаг ца вац, суна шайн нохчийн къоман гӀуллакх дан гӀерташ, чу хьавеача, вай верзина воккху. Цо деанарг дерзана доккху вай. ХӀара уже хьеха мелла чекх ма йили, интернет чохь атта дуй бахьа, вай вовшах кхета вай, хьадуьйли, мичахь ду шу? Аллахьан дуьхьа балха кийча беш бу вай, Аллахьан закон дӀахӀотто лууш, вообще дӀабуьйш боцуш бу, мичахь ду шу? Ва хьадаьхкина, ва, и шу хӀун хӀоттайо, это, Аллахьан закон бу, бу, хӀара дуй Аллахьан закон. Хьадерзо нохчий, хӀокху шоккха Аллахьо хӀун боху хаьа шуна, хӀун боху? Хьан зуда чу ваъ вай, зуда е боху, хӀара юй нийсо еш ву Аллахь бохуш, вай дӀавуьйцур ву шу Аллахь, шу хӀун хӀоттайо гӀерта. Хьо дика ду, хьо до важа шу, ши-ши таг ю моьттуш, наха цхьа зуда яйтан ши. Это шу нохчий шайн зударий бойуьйтуш, шу пришман дохкуш наха шайн зударий бойуьйтур бу. Ши-ши дӀаяьлла хӀума хиларх. Аллахо бахар боху шуьга, нохчий хьовший зударий бойуьйтур бу, ши-ши таг ца хилча шаьш хӀума листа. Бац дера, бац дера, бац. ТӀаккха иштта дийцар ду-кх вай Аллахьан закон, аша дуьйцуш доцуш долу, цхьаьнгге дийцина а доцу. Пайхамар вуьйцур ву вай, асхьабаш вуьйцур бу вай, нохчий таг вац бохуш лелла волу, цӀий яхьал тӀе цӀий етташ хилла Ӏумар вуьйцур ву вай. Ва хьадуьйлуш, нохчий къонахошна тӀе биттийла гӀерташ дуй шу, тхо нохчий дай бу вай, оха и нийр дӀаеттийта шуьга. Шуна гӀо дан Аллахь кхузахь ваъ вац, гӀо дар ву-кх шу Аллахь кхуза юкъара. Ва кхин муха дийца дезара? Аллахах ца кхоьрий, Аллахе мостагӀий бу. Делахь ву шу хаза Аллах. Адин ваккхуш, хаза Дела ву шу. Эхь, вообще хӀума я иза нах яц шу просто. Иштта Дела ву моьттуш, Дела шега, суна таг ца хета мила вала. Адин, муха ваккхуш. Бац чу адин, да, да, церан вижен Ӏуьллуш, я тӀехьа букъ тӀехьа урс тухуш, иштта даш ми, да, дац, ахьа хӀун адин дийца. ТӀаккха суна, тӀаккха иза кхерамаш суна ма тийса, аса вега юха, тӀаккха со жоьжахатах ца кхоьру, я каш Ӏазапах ца кхоьру, я цӀаллахах ца кхоьру, вай кхоьллина волу Делах ца кхоьру со, со цунах кхера хӀума дац. Сан къам цо кхоьллина, суна мотт белла цо, сан дайша белла цо суна. Тахана сайн дайшна тӀехӀотта, суна пурба луш воцуш волу Дела ас къобал ца вокху. Сайн дайшна тӀехӀотта йиш йоцуш волу, со гӀо кхоьллина цо дац со къомах. Со тӀаккха хӀокху дуьнен тӀехь Ӏарбой мотт хила безаш хилла, ялсаманехь санна, это ялсамане Ӏарбой мотт хир буй, беза мотт буй, священный язык буй. ДӀаделла дакъа просто, дӀаделла ву-кх со, плевать я на ваш язык и на вашу святость, и на ваше чувство хотел. ХӀокхахь сан къоман дайша бу бех беш. Вообще цӀа лелийна доцуш долу хӀума приписать дан гӀерташ. Наложни. Ну, йийсаре олуш хилла цунах. Ас йийсар, ас хьоьх йийр ю-кх наложница хьо, Турция ва ублюдок, ас йийр ю-кх первую наложница, ас лоцур ю хьуна хьо. Со тӀекхочий, ас хьоьх наложница йийр ю хьуна. Ахьа хьайн дешнаш юха оьцур ду хьуна. Вай дойн къоман метта ю, ахьа наложница дош дац хьуна, ублюдок ты конченый. Хьо бида хьожа йогӀу суьйле, хьо милла ялахь, хьо хьенан тайпана ялахь. Просто ас со тӀекхочу, ас хьоьх наложница. Ас цу тӀе дуьйна в истории чеченского народа впервые была поймана наложница. Ас хьоьх наложница еш хьажа. Ас хьоьх йийр ю наложница. Сайн дайша бехкечул со бехвар ву хьуна хьоьх наложница лаьцна. Ас сайна тӀе лоцун и. Шу хӀу ю, я? Эсмати бохий, Аллахо ма аьлли. ДӀаделла ву-кх со шу Аллахьан тӀера, шун тӀера, кхетий, сан дайша Ӏад бит, шайн Аллахь цхьанхьа кхечанхьа лелор ву аша. Шу пустынехь бан Аллахь ни хрена деш вац всю историю. Кхин дуьне дуй хууш ца хуьлу шу Аллахьан. Кхин нах буй хууш ца хуьлу, кхин къаьмнаш дуй хууш ца хуьлу. Суна меркӀел ма хӀиттийша, вала вай. ГӀадда амале йинаш, ублюдкаш еш ма яра. Шуьга иштта дийца, шу вуьшта хаза аьлчи, Дела, хьо кхета, хьо хӀун аьлла луьа, уьш вообще баша а ца беш шайга хаза аьлча. Иштта дӀабоху шуьга, хӀинца кхидӀа, хӀинца хӀун до аша? Маршалла ду массаьрга. Дистхила. О, посланник науки, объясни нам, чёрт побери, земля круглая или квадратная или треугольная? Восьмиугольная. Цу, и маликаш право а, лево а, дӀаяза ларош дуй те, и массо ма дуьйцург? Церан счётчик ягина кхуза полностью. Уже гӀовше лево а де, право а де леташ ду-кх со, цо и элира, хӀара элира бу. Ас хьарчаш ду-кх ши и. Постоянно леташ ду-кх. Шай? Я не могу, я не могу это писать, может, короче. Тесла, ас дӀасхьарчаш ду-кх ши. Собар де, ас элира бу, уже ас аьлча хӀун хӀума теша, гӀовше леташ ду-кх ши. Ца, уьш муха Ӏа те, интересно ду сан. ТӀе хьийжина Ӏаш ду я креслаш ду царна хӀиттина, хӀун ду те? Да, суна тӀехь доцу дуккха, тӀехь уьдуш лелаш ду, уллехь ваьлла, самокат. Уже диктофон хьалуьйзина байла полностью пойми. Гигабайташ йоьхуш бара хьастам. Гигабайташ ло шаьшшинна бохуш. Аллахьиг доьхуш дара ши. Подожди, подожди, сейчас я другую кассету поставлю. СаӀат лой те хьуна, цхьа ялх саӀат ло ма боху ахь, цхьа вомаш дийцаш, и передумать дан, и хӀума хила хуьлу те хьуна? А, со хьошточу вуьйда тӀулгаш я, цу гӀен тӀаьхьа долу суна дика хӀумаш дӀаяздеш дерг, но вон хӀумаш дӀаяздеш дерг чохь ду, представь де, всё равно цхьаъ тӀаьхьа ца туш, Аллах ца теша, всё равно ша кхоьллина, он ша ас хӀун дийр ду, ша дерг дӀаяздина ду, может, ас чохь цхьа план хӀоттина ду, Аллах. Цхьа иштта главное, иштта грехиш яц иштта, видите, главное, что нечётный, вернее, чётный тӀулгаш бу и ца баьхчан. Всё остальное это так, мелкие грехи. Аса чётныйнаш полностью дӀадаьхна, смысл, юха атталли, долуш ца лело полный, вообще чётныйнаш лелош вац. Там оьцучийн тукна, нечётный, оьцу уже полностью. Даже календарь тӀехь нечётный долчун дӀа ца, чётный долчун дӀа ца Ӏош, тергал ца доккху аса де. Де, хьажа суна дага ма ца де, массо нечётный. Оцу Мухьаммадс гӀо дукъе дӀабихкина тӀулг, шецига дукха. Кабарде, оса, Кабарде, хилла. Ша Музаммам, шех Музаммам алар ма боху цо, хьажа, Кабарде, дӀахӀотто. А, кхин ма йоккху цунна цу тӀехь, Музаммам. Гулути. Нагахь коьртачуьра аьлла йицлуш. Гелош ду. Маршо, хьажа, действительно, и да, нечётный количество лело еза боху. Это почему-то только к тӀулгашам, что ли, относится? Это всё они должны, массо а хӀума дан деза-кх цара. Цхьанна хӀума оьцу шайна, например, нечётное количество. Да. Тесла хьал ацу милур, салфетка ю нечётно, милур вай кхуза, суьлли. Костецкий вари. Костецкий вари. Но даже в таком деле нечётно лелош хилча, в других делах вообще чего не было. ГӀумах масхалиеста. Ну, ну, не знаю, это чётно, нечётно лоруш дац, математическая система. Парабол, не знаю. Даже цхьа минеральный шиш оьцу, я кхо эца деза, я пхи эца деза, но никак не ши, не диъ. То есть Аллах не любит чётные числа. Или хабеби. Тесла, зударий бу уьш, ле исс хила еза, ле цхьайтта хила еза. Дуьххьара цхьаъ вай ца хилла. Да, да, и, ну, кстати, это чётное число. Почему это? Не за противоречие? Да, да, муслик, обычный рядовой муслик. Обычный рядовой муслик яц цунна йиъ хӀунда яздина, хуьттаренна Аллахьан. Аллах оьгӀазвахийта, аьллий цо, йиъ цунна аьллий цо царна. И ба, это чё-то недочёт, ты там Бухарик, наверное, шен бухнуттин. Кто-то там ошибся. Дальше. Йиш яц, маьждигехь дара цара исламский доьшуш, цуьнга, цунна ойла еза бахара цу йишига, шайн йиша юй, иштта маре яха, и шайн майрачуьнга иштта яйца еза, хаа деза бохуш, бу цара, тидо хьан йиша спасать еза, хьан майрачуьнга маре ваха, яхийта. Тесунга ала, са йиша, сестра, видишь, ты должна переживать за свою сестру, бохуш. Ибрахим, и оцер Закаевер, и низам 2002 года, это чётный числаш ма ду? 2002. Делах ца кхоьруш? Как думаешь? И в 2002 году они там приняли низам 2002 Асланом Масхадовой. Чётный числаш ма ду уьш, это же грех непростительный. В шахматах 64 фигуры, вернее, клеток ю. Значит, это чётное число. Опять-таки, хӀун шахматиста, это грех. Замом его ставить. Хотя бы и дари, и высший политический совет, дарите, нечётное количество членов ю цунна, я чётный бу. Тидам бини а? Аса муй кху чохь, ничего ца каро суна, Музаммам. Рамзан мила ву? Саллаллаху алейхи ва саллам. Саллаллаху алейхи ва саллам. Саляхов вуьйциган вац и? Во, святой угодник. Со Ӏийна салаф шегара придумать дина бохуш, аса уже цу чохь хилла. Сунна ма мосура. Цу придумать дина хир дуй, но совпаденеш ма хуьлу кхузахь. Интересное. ХӀунда хилла уьш хила? Не может. Придумать, да, оказывается, церан долуш ду. Нагахь олуш хилла цара. Чана да, кхачар Муза-Мухьаммад йохуш ву. А, яра воьдуш ву шуна, я Муза-Мухьаммад воьдуш шуна олуш дац? Яра шен ца хезча санна дӀавоьдуш хилла. Ну, хьажа, мила ву дукха, Ӏарбош волуш ма хилла цунна. Та, представь, де соьга хӀорш беш хилла боцуш, шен юкъахь лелла цхьа тотах соьга, кхунах эла вай лела боху. Просто представь, дайш, как абсурд яц. Хьан дайш вообще нах яц бохуш. Сайн дайшан луьйш, хӀорш шайна юкъахь уггар дӀаяьлла хӀума яц, Ӏарбаш юкъахь хилла, и цунах соьга Делаца связи ваьлларг ву шуна хӀара бохуш, цунах эла вай лела боху, цунна тӀехула нах бойуш. А? Обычно, юьртахь иштта хиларах цхьа стабильно тӀебахача, яра воьдуш ву шуна алкоголик али дац. Цунна хаза а ца хазича алара аса, а окхунна хаза а хезча, окхунна яхь дуьхьал олуш хилла, шен ца хезча санна дӀавоьдуш. А, дӀавоьдуш хилла йоцу аьлча, хӀунда, ну, ацара иштта Мухьаммад аьлла ма ца баха. Хьалха приставка. Делан Элчан цӀе хӀун ю? Делан Элчан цӀе хӀун ю? Делан Элчан цӀе Мухьаммад ю-кх. А Маккахь болу керста нах буй, цара хӀун олуш хилла? Музаммам олуш хилла, Мухьаммад ца олуш. Мухьаммад бохург ду хеставеш верг наха, вуьйцуш верг, хаза вуьйцуш верг боху маьӀна ду, а Музаммам бохург наха сийсаза вуьйцуш верг, сийсаза верг бохург ду. Хьан вохуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара цунна ала а ца олуш хӀума ца дуьйцу, цунна уьш дийца ца лаьа цара дийцинарш. Музаммам воху, и хуьлу цуьнан, хӀара хуьлу цуьнан бохуш, и къамелаш деш болуш хьан вохуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ЛадогӀа цуьнга. Аллаху акбар! СубхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, хьажахь олу. Ма чӀогӀа Дала ларвеш ю олу Делан Элчано. Уьш цхьа Музаммаман неӀарш кхайкхош бу, со Музаммам ма вац, со Мухьаммад ма вай олу. Делан ладогӀа, цо дов дӀа муха деза хьажа. Цундела оцу хьадис чу Ӏеламнаха аьлла, тагӀафул олу цунах хӀума тесна дитар, как будто хьайна ца хезна санна, ахь тесна дитар ву, цо 1000 дов дӀадерзо аьлла, 1000 питана дӀадерзо аьлла. Хьажал, оцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дуьхьал цхьаъ аьллехьара, цара цуьнга цхьаъ эр дара, тӀаккха Элчан асхьабаш хьабохур бара, тӀаккха уьш кӀезиг бу Маккахь, уьш хьийзор бара кхетий, а Делан Элчано хӀун до, Ӏалайхиссалату вассалам, тагӀафул до цо. ТагӀафул бохург хӀун ду? Цхьа шен ша цара ца вуьйцуш санна, сурт хӀотто цо. Вуьйцург Делан Элча ма вай, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан юьхь дуьхьал хьабохуш ма дай и, цхьа улло тӀехвохуш ву и кхетий, а Делан Элчано хӀун до, хьажахь олу, СубхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, ша ма чӀогӀа ларво Дала олу. Уьш цхьа Музаммаман цхьа сардамаш кхайкхош бу, ша Музаммам ма вац олу, ша Мухьаммад ву. Кхетий, тагӀафул олу цунах. И тагӀафул даро дона дукха хӀума дӀадерзадо, дукха питана дӀадерзадо цо. Иштта хӀума ду. Хов дара-кх ас хьоллаге, а деревнин буьйсанна тӀекхаьчча, цига бухерчо цхьаъ шена аьллехь, а цо муха Собар де, Абак, деревня йита, деревня. Зуда яц, зуда, лолар юрта, цо хӀума приход долуш, стихотворение яьккхина, меттахь йижина йолуш, нахана тӀелеттача, декъаш долуш, бер долуш, зуда йитина хьо. Это зуда е атта ма дуй. Иццехь дуьхьал вер вара кхачо, Аллах вац хьуна, якорь помощник. Представь, де, ара йогӀуш ю, ара труба льёт бохуш, луьйш яц. Соьга ца баьлла цара. Ас аьлла, дӀавахтар, Аба, хьан даш вадала вай нохчий законна боржамаш ма ю, хӀара Дала ваийтина волчу нах кхераш Ӏийна волу. ХӀокху нохчашна хӀумма аьлла нах. Нохчий тӀама хьажа, нохчаш дӀабохуш. Нохчаш дӀабохуш шайга юха мел, сразу на месте. Цундела вай бохург хӀун ду, хӀокху хьажал, зуда яц, шен йижина Ӏаш буьйсанна чохь. Мила ву, кто отомстит за меня? Бохуш, представь, ша вон ваьхьаш вац. Зудчуьнца разборка муха вай шен. О, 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 шен. Аллах вай, ялсамани гур ма ю, ехьа, представь, де зуда е вон, там, хӀо, шен кӀалт хӀо, стихотворение яьккхина. ХӀинца Делан дашах соьга, Соьга и таг Дала ваийтина ву ала боху аша. Шу вообще коьртана дика дуьйцу. 9 шо долу бер царна хьала а волуш, и движение йоккхуш волу таг Дала ваийтина ала боху аша соьга. Шен ден, шен йоӀ ялийнарг, я шен приёмный кӀант вуй ша кхиъна волу, 20 шо кхаччалц ву, где-то какой-то возраст кхиъна. Цунна шен ден, шен йоӀ яла, или юха могӀара верзина тӀекхаьчча, шен бӀаьрг кхеттарг бу, гӀо ма яц, нисъелла бу. Тоьхна развод дина, хьаяьлла. А Хадижа йолуш-м шаг вправо, влево баккха. Да, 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 си, да, цун дера воккхалой, ба, Хадижа бойша ма ву, вообще хьайа сех бойша, хьадал вадал, хьадал вадал. Это Аллахо гӀо а ца дина. Аллахо Хадижатина, я бала бойта цуьнга, ша ма ву Аллахара, коьрта чу а ца доьллина. Это Хадижатах кхоьруш хилла Аллах. Шен хӀумане дӀахьажа ваьхьна-м вац иза, не то что. Ага, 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 де хьарнийта, Аллах ца ваьхьа цигахь, ай, тхума а даита, милла дӀанисъеннаг хьуна. Это, представь, Аллах кхоьруш. Маршо, хӀинца и зударий бац церан, борш буй те пожизненно, хӀинца и тагрий цара и хӀума лелийна хилча, хӀума ала а ца ваьхьа и Хадижат. ХӀинца пожизненно хӀинца долу хьал царна церан зударий муха бу те, борш бу те, тагрий муха ду те? И Хадижат Ӏарбоша а уггар борш ду хилла. Просто Аллах кхоьруш хилла, ай, иштта цуьнан пайхамаран хьайн мукъа дӀанисъеннаг. Зударий гӀаккха аьлла ду я, Ӏункар а хӀиттина дац, цу ког бухера дӀасабовла а ца дош, Ӏаш бу къовсуш тахана. Это шайн лаьхьа хьолха цхьа ялош, цхьа леш, цхьа сов яг яллар, шай полностью шай обеспечение яйча, иштта дӀаса а гӀоьрташ лелош бу-кх цара уьш тахана. Хадижат мощный баба хилла. Хадижат вообще. Аллах хӀинца хьале ван бойтуш цо Хадижат. Аллах вообще вист хилла ца ваьхьа тхоьшана. Делла дӀа а йолла, юха дӀадоладелла, цхьайтта зуда а ялийна, кхин а овш, хӀун дагадо ца ховш. Секс, наложнича, хабар де, до конца ца дуьйцу аша хӀума, да, секс, наложнича, юха до урамехь дуьхьал кхаьчча, возьми меня, конечно, возьму, Аллах же сказал тебе взять любую. Хадижа йолуш ма хилла рабынаш, цаьрга а даже дӀахьажа ваьхьна вац иза. Кхетий? Хадижага жилет ма хилла, жилет дӀа ма бохуш. Жилет, лучше для мусликов нет. Угу, гӀарт, хьалха дӀабохуш ма вуй, вист дӀа а вахь, ша вахь вист хӀу. Маршо, шуьга ладоьгӀча иман галдер ду, иштта хӀумаш. Со, наоборот, со чӀагӀлуш, со вообще хӀора ден чӀагӀлуш ду-кх иман. Иза яц Африке, носороги, маӀа санна чӀогӀа ду-кх сайнаг. Хьо хьавале чу любой, иза Ӏилма долуш стаг, ас гойту хьуна цунна дӀабохуш. Цала а вале, Дела, Лубянский вац. Полностью шен крыши царна гучувоккхур ву. Крышина Ӏуьрг доккхуш гойту хьуна, не то что дин намаз, цхьа дин, цхьа динехь, цхьа Делах теша яздар уьш ублюдкаш. А войзон дин дойш. Представь, Хадижа, дин дойш, рабыня освободить дина ша аьлча, хӀун аьлла хаьа цу борз? Рабыня, свобода. Аьлла цо, хьан догӀу герга цхьана дӀа хӀунда ца лора аьлла? Да, хьо кхин ши, двойне. Ишта охьа ма дара хьуна. Просто, да, просто ша абсурд хӀокху ситуаци, хӀинца хӀокхара, вай дайша, вай баккхийчара кхара хӀума да, Далла дуьхьал бойла, цхьа нах бойла бохуш, и хӀума до. Яц, тумсо боху, пришман доху, кхел шорта ю кху шолгӀа нохчашна шариӀат. Эй, дац, гӀаш, баха а бахана, йолу мача а яъелла. Мичара Маршалла ду. Иштта Чечняра, иштта цигара махкара хьадаьхкина тхо, Ӏалий, ма некъ бина аш. Юха дӀа юхабоьлху шайна мача е аьлла, цӀока елла цара цунна, цо цунна. Окхунах мача муха елла, Мухьаммад, Муз-Мухьаммад елла ма ю, аьлла цара. Музаммам, Музаммам. Сас, сас, ала, аьлла, сас. Хотя бы сас, ала. Маттахь хӀун ду те перевод цунна? Представь, де, иштта добровольно тӀеэцна ма ду вай, дӀа а бахана, лаха а лаьа, хала а атта дӀа а кхаьчча. Аба, хьажа, хьо хьажа дӀакхочуш, картина плита. Сац, сац, ЧӀургаш йийцаре, собар де, дӀакхочуш вай дайш бац, юкъабойтуш бу шахьар йолу. Сан шай, как обычно, базар ма йихи, массо а Ӏуьргахь лаьтташ. Цу базарахь, представь де, шай юкъабойтуш, иштта нах бу-кх, берзан баьхна зударий бац, иштта накхош Ӏуьйдуш, тӀе а яьржина, иштта хӀума бага хьоьжуш. Ва хӀорш хӀун деш бу аьлча, представь де, вайчаьрга боху иза. ХӀа, хӀорш хӀинца хьастагӀа хьалаьцна вара иза, беа юртахь тӀелетташ дӀабийшина болчара. Церан зударий бу хӀорш, уьш бухкуш бу-кх оха. Лайш бу хӀорш тхо. Представь де, вай дайши физиономи. Юха цец иза кхин лар а ца бохуш дӀабоьдуш болу, юха накхош а гуш, урамехь буьйбелла еш. Вай хӀокхарна тӀехь хӀуманаш хӀунда яц? ХӀара до Ӏумар вац меттачу Аллахьан, цо цаьрга ца лелайта, иштта цӀонга а гуш лела, цӀонга тӀе кхаччалц ахь беа гуш лела аьлла цаьрга накхош а гуш. Наложницаш иштта не подобает, аьлла цо. Прикинь, да, меттачу Аллахьан ву. Маршо, маршо, собар де, харцо ма кхолла, меттачу Аллахьан вац иза, свидетель, ой, то есть секретарь Аллахьан ву иза. Ночной охотник. Собар де, собар де, ночной охотник. Ночной охотник. Паранджа юкъ яьккхинарг, и ву шуна, и пайхамаран зударий бац, битте балаца. Уьш шайн тӀехь цхьа а йоцуш, уьйтӀа болчул, буьйса хилча, Дела нах ши голый а бовлий. ХӀокхо орца, мы тебя узнали, бохуш, битте бохуш, бита а ца битина, тӀаьхьара фарз юкъ даьккхина. ТӀе хӀума йогӀу ала бу. Представь де, Аллахо ваийтина волу пайхамар вац, цуьнан зударшка тӀе хӀума йогӀу ала бохуш, чоьш ву-кх ночной охотник. Представь де. Со мохь бетташ, хьо вевзина суна. Ас аба, цаьрга дийцарам ас дуьтуш ду. Ас боху, Ӏуьйранна юха а вогӀу, вукхунна лергаш дууш ма хилла, тӀе хӀума йогӀу зударш бохуш. Представь де, Аллахо ваийтина волу стагана зударшна тӀехь хӀумаш хила еза хууш ца ваха. И ма бу боккха беда. Прикинь, Маршо, хезаш вуй хьо, Маршо? Хезий со? Хезаш ма ву со, вай нормально. Хезаш ву, хезаш ву. А, бехк ма била, аба. Прикинь, Маршо, хӀинца. Пайхамар ву, цуьнан зуда шайн гӀуллакхе яхча, тӀаьххье ваха а вахана, суна хьо йовза хьуна сан Ӏуда. ТӀаьххье вахана вац, мича йогӀу хууш, буха а хиъна Ӏаш ву. Реально, прикинь, хьан хозяйкина иштта тӀехьийзаш хилча, дац иштта. ГӀуллакхе яха ца юьйцуш, суна хьо йовза хьуна бохуш. Дела вазлур, яхьанца куьрт хӀума тоьхна дац. Оцу вагнеровцаша кувалда. Куьрт хӀума тоьхна, да, тӀе ма да, представь де, например, лула Ӏаш волчу Ӏуьйранна Ӏавеана, хьан зуда цунна сийсаз догӀу, хьуна тӀехь хӀумаш йоцуш. Шен гӀуллакхе йогӀу герон аьлча, вайна хаьа цунна хӀун хир дара. Кхузахь кхин хӀума дайца вир, хӀорш ублюдкаш ма ю хӀорш конченый, бля, хӀокхарах тегрий, Дала бахкийтина нахий бе бохуш, представь де, со охьатаӀо. Просто ойла е, хӀусам. Представь де, сабур де, кхин а чӀогӀа дерг, Адам, ас цхьа случай елахьама, ас ца ховш дӀакъайлаьлла, хӀинца ма яра, оказывается, ас цундела ма баха, вуьжуш хила а хилийта. Буьйсанна а ваьлла, церан керто вола а, керт аьлча, церан пустыня вола а, лелла хилла. Ночной охотник аьлла, позывной оха Умарикан. Бенчман оцунна тӀера хьаэцна те? Прототип оцунна тӀера хьаэцна те, Маршо? Садаеш тагре бац бохуш, хӀокху петухан тӀе яла яц бу хӀорш, представь де, суна хӀара святой вина. Дела воккхалур яц, шу ши копейка мах, вообще ши копейка мах дӀаяла хӀумаш. Ас дӀаделла шуна, шу Умарик тӀера дӀабаьшна шу. Цуьнан от начала до конца автобиография хьаэцча, цхьа хӀума дац-кх цу кӀунца дуй, иштта хаза объяснить деш, раскрывать деш дӀадитча. Цхьа хӀума дуй, ша аса муха ала, кхин ваьлла вуй, совершеннолетний ваьлла, по крайней мере, Хадижат дӀаяьллачул тӀаьхьа цуьнан жизнь, иза вообще юьйцийла а дац-кх цхьаннахь дуй. Нохчашна юкъахь бийца нах-м бацарш, представь де, кхарах элий бина, хӀокхарна. ХӀорш хӀокхара аьлча, ваькан. Маршо, хӀокхара аьлча, хьажа яра цо перевод музамам, опороченный боху ду. Сан хууш ма хилла, верзахь, хьайн юьртахь хьалакхуьуш ерг хӀун ю хаьа ма хаьа хьуна, дӀаяьлла хӀума хӀун ю, нормальниг мила ву, хьайн дӀабошар дерг мила ву, ХӀета ша дика хаа ма хаьа юьртахь. Представь, де, хьо хьалха лелаш, аьлла, дӀаяьлла, уже юьртан бале яьлла, лелаш хилча. ХӀара дӀаяьлла хӀума йогӀу олуш хилла-кх цунна хаза хезаш, юй хӀу де. ХӀета хьо ша. Просто так. Шен маттахь музаммам аьлла, вай маттахь вай хӀу ду ховш ма ду иза уже, да? На передок вообще слабо. Да. Передок вообще контролировать еш, он сейчас веший зуд, я мегаш ду, я, нана единственное, Дела айта, бу и мони оряхан. Ва, и, вот там чӀогӀа болуш вуьйцуш ма вара, и хӀума, и нохча, и муха дуьйцу те, со ма ца кхета, и нохча бац дуьйцуш, нохча бац дуьйцуш, вай, суна просто маста яц хьуна иза, ца дайша язйина, хьан дайша, и шайн мелкӀал яц. Шен кайфе гуш, я дин орс олуш Ӏа а хен дийца цуьнан цхьа хӀума ма дац. Кхетий, дӀадийца вай, хьаза охьахевшина дийца цуьнан цхьа хӀума доцун дела ца дийцакх. Кхетий? Цхьанна цхьа дуьйцуш хьайн, тӀе тӀулгаш детташ, музаммам, и цхьа нормально хила адаман и хӀума дийр ду аьлла ца хета со, нормально таг гича дела, боьха таг ву боху. Царна нормально хета ош, царна цхьа а хӀума ма дац, для них это нормально. Цхьа а дац, кхета, церан хӀара вали ма хилара, ша болу беда дӀабоьдуш. ХӀокхо ша просто ша къа битта вела, просто король хилла-кх церан, иза битта, иза беде король ву-кх хӀара. Это кхин цхьа а ма дац, просто шена луучу кепара подстроить динарг. Король джунглей хӀоттан кхара, акхароши король йолу кхара. Со цара хӀоттаве бохуш, жуьгташ вохуш, хьо битта, хьо битта, хьо битта. Накъош бай беза аьлла цу тӀехула. Хьажа хьуна буьйсанна тӀе а кхетий, иштта, моллаг, башваг вуьйш, мел йо караваниг, мел дерг хьа а даьккхий, а хӀума лелош. ХӀунца нах баьхкина, иштта цхьа нах баьхкина кхунна тӀе цхьана дийна, иштта бусулба дин тӀе эца. ТӀаккха бусулба дин тӀе а эцна, цомгуш хилча, лечение я аьлла, дӀагӀо хьо, эмкал шаьржош, цхьаъ ву цига лечение хир ю шуна, шура, чишмал я аьлла. Цунах гӀуллакх хилча, вукхара эмкалш эцна дӀабахана олуш, уьш дӀабахча, тӀаьхьа эмкал чиш, нийса ца ду, чиш, шечира, эмкал чиш, мелчий шурах тоьхна, гӀоли хьаьру шуна. Ну да, оцу шиннех еана, оцу нахана хӀун дина хӀунца шайна ца яцара, вайн шайн сила шайн болун дела, уьш хьа а баьхкина, ши куьг, ши ког, бӀаьргаш вуйка латтина, представь, дегӀан мел къизал хила еза. Лечение, лечение, ну, нахос. Лечение. Иштта, хӀунца оцеран цхьа жимма ницкъ хилла шайн караван а эцна, цхьа жимма гена а бевлла уьш, Ӏийнехь царна хӀума тӀаьхьабаха бӀаьрг болуш ма бецара уьш, кхетий? Они, видать, и бехвеш хьайна, Маршо, и бехвеш хьайна, гӀо дац хьайна хӀума хӀума ду уьш, и долуш. Бех, бех, и муха олуш, хӀокхахь бех. Цунна хӀинца хьажа, хӀинца хьоьга кхин тӀе хӀун дийцалур дара цунна, иштта, кхин буьйха цунна тӀе хӀун кхоллалур дара, ала йиш йий. ХӀара суннат ду. ХӀара законный суннат ду, хӀара нормально. Дерг уже дукха цуьнан Аса хӀара дерг дӀаяздина хьадис, хӀара ша дерг, хӀара законный чувак хилла, хӀара святой ву боху. ХӀинца хӀара бех вахьажа. Ма дац ас, церан шайхаш хьадуьйцуш хӀуманаш ма ду. Аса абак со ца кхета, аса бех а, вообще, биг бац тел бо, и муха бех бийбара ахь? ХӀун дийр дара ахь цунна бех бо? ХӀун юттар яра ахь цу тӀе хиъ буьйр хили? Биг буй тел бо. Иза кхин цунах чӀогӀа хьажа а этий, и бех бай цу биддан хӀума далур дара бац, дийца йиш я. Им понятно, ма дай им. Иза боху, ас хӀокху, хьо кхин хӀун буй хӀума дийца вал, кхидӀа долу кӀоргера хьадийш вай дийца а ца дуьйцу, накха баийна, юха чу вахана, цхьа спермаш яӀелла, яри пайхамаре тӀехь маӀарш дӀаяхьа, вас вер волу таг вац, вуьтуш зудчо йоӀа йоӀа, хьо хӀун хилла ала шен, дийца шен боху. ХӀета, вай хӀара боккха бийда мара муха бийца бохуш, но хӀара, ас юха тӀаккха боху, до того конченый ублюдок хила еза хӀара шен чохь шен нахе а дийцалуш ерг. Это конченый ублюдок. Маршо, и вай, Маршо, и вай нана, вай правоверныйчер дац. Вай нана ю хьуна и Ӏайша, дац, нехан тагана тӀе егӀана, короче. Мамка, абра иштта, вай мамка, мамка. Вай мамка ю-кх. И дӀадаьххарш ма хаза хила хир ду, дуй тӀаккха? Ӏатте дӀаваха, Ӏатте дӀаваха, газ, иза газ ю, диш дӀадаьхха, маса ду, дӀадаьххарш, дац, аццейтинарш ду, дац, Бухари, ду. Да, ду, 666 тысяч хьадисах, кхо 7200 ду, 7600 динах. Муса. И дӀадаьххарш мел хаза хила хир ду тӀаккха. Да, самый смак мой, дӀакхоьссинарг. Буто, буто. По-братски, да, бусулба нах санна вела. Бусулба нах санна вела. Хьо ду боху бусулба нах санна вела. По-братски вела, да. Сий доцу. Хаза хета суна, хаза хета суна. ДӀадаьхнарш дагадекъа цунна, доккха хӀума дац. Шайн таг дӀа муха волу бусалба динца аьлча? Аша зуда муха яьлла вай, молла волчу? Вай, аша муха яьлла зуда? Дера, хьо молла боху, пидорас юкъа ца хьоьжуш, тхуна зуда яло ца хьоьжуш, хаза ма дара, тхойн нах тӀе боху, яьлла, тхуна шу достойно нах хета, шу йоӀ, тхой йоӀ санна лелор яра, Ӏалаш йийр яра, цунна тӀе чогалба ца. Астагфирулла. Дела, аш замечать дини, каждый чун шайца козырь ю кху чу. Маршо велар ду, бусулба нах санна. Важа антитеррори ю цхьацца моменташ, чӀогӀа бигӀот кхечу, да, цхьа. Цхьа ещё чуть-чуть, и прямо в рай бохуш, да. А каждый чун шай козырь ю. Ма цхьа тера, хампа. Ветеран, вистхила, бехк. Ма цхьа тера ду, дуй хӀумаш, дуй. Марша вогӀу, ветеран. Аллах чекхдаьлла вистхир ву со. И Аллах цхьа тера ду бара сан хӀумаш дац, хампа. Со хӀун ала гӀертара? Дин даржочарна. Вы венчаны. И дин даржочарна къахетаме воцуш хила везий ма хаьа суна, къа ца хеташ, тарш детташ нах бай дуй. Со кхеташ хӀума дац и. Хьанга-хьанга далур долу хӀума дац и. ХӀун ду, мила ду ца хууш нахана. Дин дӀакхаьчча а доцуш, дин дӀакхачо-м. Хьо царна тӀекхаьччий дин хьехам, Ӏарби мотт хууш бац уьш, дукхаберш неграмотный бу, еша хууш бац, къорбеш хир бу царна юкъахь. Дукха адам хир дин кхаччалц эцо кхара шаьш хьадисехь Ӏоран аттехь кхуьур вош вац бах, трактовать дан дезаш хилча. И аттехь кхуьуш ца хилча, и хӀун ду, мила ду ца хууш бо, мотт ца, хӀун дуьйцу ца кхеташ болу нах. Бай, муха бойур бу? Цунах ца кхета-кх со. Иштта нах, тарш детташ нах бойуш лелаш волу стаг. Суна хаьа, и муха даржо, иштта дин муха даржор ду. Ас селхана алара, дин къайрах цхьа пещери чу волу, къайрах нахана хӀун ду, мила ду ца хоуьйтуш, цхьа дин даийтина, юха и даржо гӀерташ эзаршкахь, бӀе эзаршкахь нах бойуш дац, зурдий бераш, наложницаш доьшуш, хьийза а беш, и Далла кхин цхьа а, и оццул уггар грубый дуй цхьа, примитивный вариант бен кхин ца карийна те, варианташ оллина хир ма ю цо. ХӀинца третий, четвёртый век хьалоцу, цхьа а бусулба дин дац, хӀума а дац, пятый век и доьтту, дин дац. Деле хиъ Ӏаш ву шен, цунна тӀехь маликаш дохкуш ду. Дин дац-кх цхьа а. ХӀокхо бахкийтина пайхамарш вообще не справились. Цхьана ян дитчул 100 000 сов пайхамар вайтинера, дин дац-кх. Цхьа а ладугӀуш вац, хӀума бардак латта тӀехь ю-кх йоьдуш. Представьте, цхьа а бардак. Дала не справился кху аьлларг, пайхамарш ца дина, наха ла ца доьхна, самотёк ю-кх латта тӀехь дӀайоьдуш. Представьте, шестой век дин дац, пайхамар вац, и сидят, ойланаш еш бу-кх. ХӀинца хӀун де, Магомед войтур ву вай кхарна. Мичара Магомед аьлча цхьаъ войта веза царна. Мила войтур ву те? Цхьа подсказку делает, то гӀамашкахь цхьа Магомед войтур ву-кх вай. Ну, до 40 лет тоже никто не думает, Магомед войтур ву. Шен хадиш дийца дӀа Ӏаш ву иза. И потом решили, цхьа резко раз Магомед. Давай, долалец, пещери чу вай. Цунца къамел дел цунца. Доьди ву-кх, къамел ду-кх. Ну, какой-то уггар цхьа примитивный, Ӏовдал вариант яц. Ну, для людей седьмого века, для диких арабов. Я Константинополехь, я Ктесифонехь цхьа хьан далур дац, вон там люди были грамотные. Цхьаьна, они его сразу и раскусили бы. ХӀунда аьлча цхьа а ма хууш вац, гӀамашкахь хӀун хуур ду? Ну, цецволу-кх со, эццал нах бойуш. Ва дин муха кхаьчна, дин шарх довзур доцуш йолу кхара хьадийцина, эццал хьадийш долуш долу дин муха? Ахь муха довзуьйтур ду, цхьана дин, шина дин, кхаа дин? Мотт ца хууш болу, кто им объяснял? Ветеран, тахана ма вац и дойуш стаг кара вашин, дин дойуш стаг лош. И трактовать деш Ӏаш болу, мел йо кепара дуьйцуш Ӏаш болуш, эцу нахана мичара ду, эцу еш хууш нах ца луш, колуш ца луш, цӀа муха довзуьйтур ду эцу нахана? Ахь и ца довзар аьлла, хьан и борш даггам вий ахь? ХӀунда аьлча, а зудчун беран хӀун бехк бу, дин ца довзар аьлла, ворхӀ шо кхаьчча, я пхи шо кхаьчча, йоӀ я кӀант хӀун бехк бу церан? Царна довза вариант ма яц. Ахь пхи шо кхаьчча берий наложница дой, дӀадуьгуш ма ду ахь цунна, дин довза, и хӀума Ӏема хан яц цунна. Хьуна мичара яьлла и бакъо? Шайна присвоить йина, шайн Аллах ву, церан Аллах ву, йина до, ца йина Дала. А им именно этим жуликам присвоил это право хӀу улело. И тӀулг буй церан, вот это, и тӀулг тоьлла цигахь, важа тӀулгаш дӀасаккхий сен, хӀара бу шуна, дац и тӀулг тоьлла-кх. Вот. Муха ойла йича бац, кегий зудбераш, кегий бераш, зударий муха хьийзор бу, царна дин хаац, иштта хала цхьа дуьне дууш хила нах бу уьш. Вуьшта цхьа хала Ӏаш хила нах бу эцу хенахь. Тахана санна бахамаш, жижигаш даа йиш ца хилла церан, хьо цара хӀун яра хьоьжуш хилча, ну, обычно. Но и цхьа мучдой хӀума юуш Ӏийна нах бу уьш. Церан аттонаш ца хилла, могуш ца хилла, дукха бехаш ца хуьлу уьш эцу хенахь. ХӀара цхьа жоьлгаш яй гӀой, бусулба бу, лаьцна тарш эц, яхка а эц, бандиташ ю, натуральный бандиташ, эц Ӏарбий ма гӀамаршкахь яха а ца елла, цхьа дикараш ю. И цхьана дийнахь Абу Суфьян дине воху, хӀорш резко ю, Абу Валид дине воху, хӀинца ца вохуш Ӏийна волу. Видите, сегодня цхьана шина дийнахь дине вен, и он начинает, хьалха а ваьлла, тарш детташ, хӀоккхул нах битваш выиграть дини, дин даржо волу кхаьра. Просто ца, хӀунда аьлча кхин вала меттиг ца хилла, хӀинца дойла тӀом бина, видите, что йоккха армин жуьлгий бригад Магомеди вовшах лаьтта, дальше видите, что вукху дӀагӀур доций. А, нормально ваха ма лаьий цунна. Ах, се хьал ялхий. ДӀабоьлху грабить. Дин даржадо бохуш. Дац, эц нахана цхьа хӀума ала дезаш ма ду. Под каким-то знаменем надо объединять. Представьте, иштта ба суна. Хьанга и соьма даржор дац, иштта нах бу, иштта дин дац, цу ду мила ду ца хууш волу. Цхьа юьртара гӀаланаш тӀе а леташ, иштта байа а бойуш, юха иштта долу бохуш. Юха уьш цӀа а балош, какой дин? Какой милосердный бусулба дин? КӀеда дуй, хӀара дуй, ваша дуй? Какой Дела, АллахӀ кӀеда вуй бохуш? Дела хир ву кӀеда, АллахӀ хуьлийла а дац. АллахӀ дой тӀулг бу эцахь Ӏуьллуш болу, дац уьш гонаш дуьйш, лелаш болу. Вай АллахӀан хьо ламазаш деш волахь, тӀулган мукъане ма де хьан, АллахӀ мича хьажийта хьан? ХӀа, Дала, хӀа, шена деш ду шуна, аша тӀулган деш дац бахкаге, хӀун ба, я не понимаю. Хьо тӀулган тӀе теша шу нет, АллахӀан деш ду. Ну, какой до тӀулган тӀе вирзина волуш ма ву, а хӀун леладо? А седьмом веке, а восьмом веке нах эгӀор бара, но 21 веке хьо юмш дуьйцу нах эгӀор бац. А АллахӀан деш ду, но тӀулг ма бу хьо тӀе вирзинарг. Хьо тӀулган гонахьа хьийзаш ма ву, хьо Нохчийчуьра йо, 10 000 дурак йода а йоди, ахча а дойуш дац, нехан хьакъ дууш дац, и гӀийла нахана дӀа ца луш дуй, Нохчийчоьнан пайденна йоцуш, цига йо едда а лелаш, иттаза дӀа а йоьлхуш, лелаш ю вай цӀахь нах. А дӀахьажа уггар боьха хӀумаш йолуш. А иттаза хьайца ваниг мел веза хила теша дика. А вообще боьха хӀума юкъа иттаза яниг хьайша дац. Просидит дича баьхьаш. Нормально волу, къахетаме волу, так лелор долу дин ма дац ша, ну, тӀаьхьа кхиъча, диттаг хила ца веза, хӀу ю хиъча баьхьаш. Велли сам. Ветераны, цхьа хӀума хаттар. Степан. А? Хьотта цхьа хӀума алийта? Да, да, да. Дера дагар ду. Хьовсийш, цхьаммо, и дин кхин дерг бохучара, вайн чоьхьарчара, цхьана хӀуманна жоп шайн коьрта чохь далуш, хьовсийш, шу дина нахана юкъа ваха дийца йиш йолуш дац. Шу байракх дуьненна хьалха хьалайа йиш йолуш яц, царш тӀехь долуш. Шу конституци ваха еша йолуш йиш йолуш яц. Боеголовкаш Шу уголовный кодекс ваха деша йиш йолуш дац, дац къайладаккха дезаш ду. И цхьа странный ца хета шуна, цхьанне а дац, дохчий къоман тӀекхуьйсуш йолу и боьхалла, и массо а агӀор байракх, уголовный кодекс, дин. Цхьа ма дарас, уголовный кодекс хилча, уголовный кодекс хилча, эс кодекс тӀехь зударий бераш хьийзо мегаш ду, дола баха мегаш ду, цхьанне уголовный кодекс тӀехь хуьлийла дуй. Окей, рейтан закон хӀума бохуш хилча. Цхьанне хуьлийла дуй иш кодекс, хуьлийла, представьте. Бакъонаш ладегӀа зударий бераш хьийза деш дола бохуш. Хубара? Хьалдаккхин гайта йиш йолуш дац, акхар шега хаьттичи и барийца олуш бу-кх уьш. Им цхьа кодекс яц, и цхьа закон дац, оран цу тӀехь цхьанах закон ду аьлла, цхьа хабарш хуьлу, вукхана юха цхьа небылица язйина хуьлу, вукхунах цхьана жизнеописание хуьлу, хӀу ю хууш дац, сборник непонятно чего. Цхьа последовательность яц. Хетий юкъа, сборникан цхьа сборник ю аьлла хуьлу. Цхьа жизнеописание, жизнеописание хуьлу. До цхьа природоявление яла хӀокху тӀехь хӀара цхьа хӀара ю шуна аьлла, природоведение, эттехь хӀокху хих гӀовш тийсалуш ду, вукху хьекхалуш ду, тӀекхеташ дац, и бос хийцалуш, цхьа хӀумаш яц, цхьа примитивный хӀумаш. Аккха и какой это сборник цига, мел ю набор язйина, шен хьагулдина дац. Ну, седьмой векехь эцарна хӀун гӀур ду, акха нахана хӀун гӀур ду, сочинить дан. То Грецехь эцарна, книгаш, стихиш язъеш ву, но Виргилий, Овидий бохуш ду, шен дуккху Аристофан Грецехь, шен цхьа хилла нах, книгаш язъеш. Полибий 40 книг написал по истории. 40 книг написал, но не все. ХӀара цхьа книга нормально ца язлуш болу хӀорш бац иза. Цара хӀун язйира? Вай леш, представьте. Какой сборник судебный? Цхьа хӀума яц. Ма бе тхо, с панталыги сбивать ма бе тхо, ма Степан, Степан, вист хилийтал, Степан. Баркалла, Дела реза хила. Ветеран, со хӀун хатта гӀерташ вара, уже там лет 30 меня это мучает, дуьххьара сайна, Гога, ма Гога бохуш там движение яц. Иштта цхьана замуровать бина, цхьа хӀун яздина, короче, лам чохь замуровать бина, пен бу бах царна бина, къемат дийнахь ара богӀур бу бах. Хьажа, современное время, 25-й год, второй день как 25-й год. Неужели хӀинца карор яцара и меттиг учёныйш, кхечарна, если бы оно существовало бы? Со чекхвелира. Тахана веларе, разоблачить вийр ма вара, сразу разоблачить. Но хабаршкахь ваьллара, цхьа акха нахана мила хӀун ду, иза ду, къайлаха деана ду, дин тишерича, хӀун ду, мила ду ца хууш, дац нахана. Юха тарш детташ, хӀун ду, мила ду ца хууш болу. Цхьа тагехь мотт ца хууш, хӀун ю ца хууш болу, тарш детташ нах баьхкина болчарах. Сразу дин муха ло, тахана Ӏарбий мотт ца хууш болу нах бац. ТӀехьа, тем более, тӀехь кхин Ӏаммуд иштта муха даьржа ду дин? Вообще, я не понимаю. Къахетаме болу нах иштта муха даьржа ду дин, представьте. Цхьа ахь дуьйцуш объяснять деш да, тӀехь кхин а дуккха хан еза хьуна. Шайна ца ховш дерг бах яц царна, шайна ца ховш. Дин даржо гӀерташ волчу хьалхе, ну, нах бахийта ма беза. Но муха хуьлу хьалха боьлхуш, миссионераш буй дин даржо? Но баккхой, баккхой, хьо нах гӀаш дӀа а бахана цигахь, цига дӀа а бахана, тӀеоьцуш. Допустим, папа ву римский, римский папа с 13 век, я Плано Карпини бохуш вала цхьаъ. Он своего легата послал к монголам Каракарум. Дин дуй цин кхекхаде аьлла. 13 век Ватиканера римский папас шен легат вуй, посланник, легат. Вот послал Каракарум, Каракарум, мел гена, это Монголия. И он мел дукха неӀ бина, и дуккха а Ӏийна цигахь, хьа ца вайташ. Вот он был действительно миссионер, дин даржо вон вуй. Дуккха къахьоьгуш Ӏийна и цигахь. А у него много он сохранил, Монголия, хӀун хилла ду бохуш, мел он быт, история, быт описал он. А хӀара цхьана дийнахь мичара бовла а ца хууш, ша тарш детташ хьабаьхкина, дин даржош бу кхуш. Уьш цара эцарна дин даржийна а дац, они грабитель, а дин кхано потихоньку даьржина ду цигахь. Они оседали, церан армеш Дербентехь 5-6 тысяч эзар стаг хиъна Ӏаш хилла крепость чохь. И потихоньку шай, эца гонахьа болчара уьш кхаба безаш хилла, хочешь не хочешь, уьш меца Ӏа лууш, уьш хилла хир бац, уьш доцург бенч даржош, и ваххошина бу Ӏарбой ца хилла. Уьш хӀун деш хилла хир бу хаьа вайна. Вот миссионерс дин иштта даржош ду, хӀокхаьрга тарш детташ, хӀун ду, мила ду ца хууш болу, цхьа юьртана чу а лелхий, дин даржош бу бохуш, вайн цхьа шок юху. Дин иштта муха даржо, хӀун ду, мила ду ца хууш, а шу мотт бийца а ца хууш болу нах. ХӀокхаьрга шаьш ОргӀан чӀогӀа деза ду, аьтта яккха уьр вац, Делан маттаца даздина дуй, Ӏарбо маттаца чӀогӀа деза ду. Вах, уьш муха кхуьур бу эцу хенахь нах, уьш хӀун юьйцу шу, уьш эхь ца хета шуна шайна? Но бусалба стаг пича мотт безаш ву, хӀунда аьлча пича ца бетташ ца волу и. ХӀунда аьлча и тӀехь кхуьур вац, цуьнан ботт безар. Иштта и хаза дан гӀерташ, и мел йолу хьадисаш язъеш, и питаш буй, иштта дукха язйина ду и хьадисаш. И хаза дан гӀерташ, пича ботт гӀерташ. Язйина ду, а ботт беза, устав ду церан иштта. Кхетий, вай мо кодекс чеченца аьлча санна ду церан иза, кхетий? Церан кодекс ю вай хьаэца гӀерташ, хӀинца даркаш чӀогӀа ду иза. Вай цунна дешчан дош ду-кх и, дешчан дош ду-кх и, дӀалело дуй шай. Но цхьа хӀума хаьа суна, хӀинца кху хьахийра, иштта нохчаша аша я ити йоӀ тут сут олий, иштта цхьа къамелаш дой, хӀума гӀуллакх нохчаша нормально юккъехь. ТӀаккха цигахь хӀара хӀокхо юха кхин а цул тӀаьхьа ши-кхоъ ялор ю шуна, аьлла, ваха везаш, ала дезаш ма хуьлий цига микаш делахь. Нохчаша сабар делла аьлла, эца дас валх цхьа иштта цхьа вайталанча. Ю, ю цига, дӀавало, хьо нийса ю. ХӀокхул тӀаьхьа кхин кхоъ яло гӀерташ ву хӀара, хӀара чӀогӀа бусулба стаг ву, хӀара пайхамар бохург деш, кхин кхоъ ялор еш ю шуна вай. Эца стаг хӀун дийр ду хаьий, сабар делла, ялийтал хьан йоккхийра. Нохчичо, лар, нохчи волу нохчичо. Бусулбачо, нохчичо хӀун дийр ду хаьа цунна, тумсо санна чара. А нохчичо, хьа, шен йоӀ, хьуна хӀун бехк шен йоӀ? Я кхиъна йолу йоӀ юй? «Пошёл отсюда», аьлла нохчичо. Нохчи волу нохчичо дуй? Важа ю бохуш йолу дезарий? Ба, в лучшем случае, дӀаяхийта аьлла дац, в лучшем случае, хиг ду. Иштта вогӀур молла оьшуш вац, царна и хӀума хьадаар долу молла юй? Такие муллы нам не нужны. И молланаш вайн хӀун ю хууш ду. Суна хаьа. Тхан юьртара молланаш суна бойуш. Тхан юьртарчарел гӀоле кхечанхьара хир бац. Может, тхан юьртарчу уггар гӀоле хила там бу, но суна уьш хӀун ю хаьа, уьш хӀумаш йоций хаьа. Хетий шу? И молланаша вайн хӀун лелош ду гуш ду и. Мы знаем. Цхьа конторера, миччахь велахь, муьлххачу юьртара велахь, цхьана конторера боху. Молланаш вообще хӀинцачул тӀаьхьа, хӀара шадерг хеначул тӀаьхьа, уьш нах хетарг вообще нах хета езаш яц Нохчийчоь. Ой, гуш ду КГБ. Молланаш хьалха просто анекдоташ дийцар доцург кхин цхьа а агӀор дера. Царский Россия. Исламский боху. Царский Россия. ХӀинца и Закаевер бохуш долу исламский боху хӀума дуй? Значит, ислам хила дезаш ду цига хьалха делла, исламский долу. И Закаевер исламский бохуш долу хӀума дӀахӀуттий? Страсть ца хилахь, жима хан яьлча, ачунах Сири хир йолуш ю. ХӀунда аьлча уьш хьовший тӀом бан безаш, хӀунда аьлча тарлуш бац. Тарлур бу. Ветеран, тӀетухуьйтал, тӀетухуьйтал, ветеран. Хьабалин уже болуш бу эзаршкахь, цу Палестине массо а Ӏуьргара и нах йоцурш хьаяьлла, ваххуш. Исламский боху, я. ТӀом хир болуш бу цунна. Закаева шен ойла еш валахь бац, но цунна Закаевна исламский ца аьлча ца волу, люди сегодня не поймут, цунна гуш ду, тахана Нохчийчуьра арабевлла боцург го цунна. А цунна шена тӀехьа нах хӀуьттур бац. Иза пичботта безаш ву. Хочешь, не хочешь, бакъдерг цунна дуьйцийла яц. Он видит, что тахана хьан исламский йоцуш ала, хьан нах кхетар бац, тахана люди не вышли из пещеры, арабевлла бац уьш. Ахь шена тӀаьхьахӀуьттур бац аьлла, цунна шена тӀаьхьахӀитта нах беза. Может, он цхьа тӀаьхьа цхьа хан яьлча цхьаъ дийр ду аьлла. Не, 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 иштта ца хуьлу хӀума. ХӀума цӀена хила деза, хьо тем более хьалхаваьлла гӀерташ волу. Хьайна тӀаьхьахӀоьттина вала, хьайна цхьа цунна леладо аьлла ю ахь, но хьалхаваьлла волу стага хӀу леладо аьлла яц. ХӀунда аьлча хьуна тӀехь халкъ пачхьалкх ю. Но тӀехьа верг, он может налево повернуться, назад повернуться, это не очень значительный хӀума ду иза, дуй. Хьалхаваьлла волу стаг, и шок лоькхуш волу стаг, Сири хир ю цунах кхуьнан, хӀунда аьлча юкъа ваххабист вер ву, ИГИЛ вер ву, у ер ю жима хан яьлча, дуй. И молланаш, и питаш ю, лелар ю. Ой, хӀара Закаевер молланаш бакъдерг дуьйцур ду. Цара и аяташ ма-дарра дуьйцур ду вайна. И аша дуьйцуш йолу 24 и аяташ ма-дарра дуьйцур ду цара. А? Я бусулба динехь йиъ зуда яло мегаш яц, и хӀара ду, важа ду. Наложницаш хьийзо мегаш дац, иштта бохуш дуьйцур ду эца молланаш, закаевский молла. Дера дуьйцур дац. А зачем тогда и закаевский ислам? Минус цунах Сири хир ма ю кхуьнан. И молла цхьаъ ма ву, милла Ӏедал хилча и молла, и питаш ботта езаш, шуна ца боьттича и дин дӀагӀур долуш дац, и нах Ӏовдал бан безаш бу. Со вели. Ветеран, как раз хьабалин Палестинан охьаховшан автономийн кхаьнна бухахь ассимилироваться, зирх тасий, акхаро ю кийча. Костецкий санна волу молла хьан ма-дарра дуьйцуш, да. Веза, веза, веза. Цо цӀена, дог цӀена ву, Дела, ай, дог цӀена волуш, ма-дарра дуьйцу. Букъ шуна, Закаев хӀоттахь мила хир ву, цо паспорт делла, Соситнинский хир ву, а Соситнинскийс дуьйцуш долу хӀума шуна хеза кхин а зуда ялийна, аш Соситнинский хир ву кху муфти. Гуш ду-кх шуна уже, Закаев хӀоьттича мила хир ву, гуш ву шуна. Костецкий тӀаьхье хьавогӀур ву, кхинаш хьагулур ма бу уьш. Уьш ма хир бу вайн моллаш, цара хӀу. Цара дуьйцуш дерг хезаш дац цунна. Цхьа а нохчийн хӀуманца догӀуш ду цара дуьйцург. Ойла еш шаьш. Ю хьан маж яц бохуш, хӀу. Урс хьакхур ду цара. Дукха хьан маж лелий хьо. Иштта бу шуна Закаев, кхин ма дац шуна. Иза Беллакян ву, Беллаки ву, иза иши ву, пачхьалкх муха хила еза, эксперт. Можно ли выйти замуж? Бисмилля, можно ли выйти замуж за брата бывшего мужа? Да, можно, в этом нету ничего зазорного и запретного. Например, если твой муж умер, или ты развелась от мужа, можно за его брата замуж выйти. Валлаху а'лам. ХӀара санна вало веза дийцийта. Айде, цӀоган церг шух кила. Суьйличуьнга бохуш дара шуна. Голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своем положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если я не ошибаюсь, это был Исхак или же кто-то подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убайда. Хорошо, то есть, который был из предводителей му'тазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поясни, твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришел к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня, в то время как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то». И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, мужа, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то это было бы мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это все вещь, за которую ты можешь покаяться. Зикар деш. Зикар деш. И нововведенец боху, хӀун ду ца хууш, дукха нах бу хьуна, я, делла. Ас олу, зикар деш берш, суьрал дохуш берш, любой, цхьа устазан мел луш берш. Короче, иза дин чохь дохуш доцуш, любой цхьа шен да. Шен дайша лелийна, наноша лелийна, цхьа хӀума лело, бош хила яц, вообще. Собар де, маршо. ТӀаккха зуькре воьдучул голубой волче вахар гӀоле ду бах цо, бах? Стоп, хьалш кхетат ваьш, со ма со духуш бу ваьш, Ӏаш ву, шу дайшал голубой шу гӀоле ду боху кхара. Не, именно, и дукха цо бохуш дерг, зуькре воьдучул. 100%. Голубой волчу он, и цуьнца, и движение гӀоле боху цо, зикр деш волчу, чай волчу. И хьаделла деза, хӀунда аьлча нововведенец бу, хӀун ду ца хууш, бу основной 90%. Первой цхьа хӀама достар ду, хьа, хаьттича, цхьа проблема. Дерзан доккхур ду, бу хӀара цӀена. Баркалла. Тафсир Далла дара. Тафсир цигахь цхьа проблема яц, хӀокху шайн меттанаш цхьа хьабохуш бу. Для меня было бы любимее боху, гейцан хӀокху дин ара волу, иччура ара волчул, чучура ара волчу галара со. То есть, вай дайша зикар деш бу, дийр а ду, Дала мукъ лахь, уьш хӀумкара кхаьччи, это. Шайн голубой болча, аргӀоле ду. Вот, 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 шайн голубизна аргош дӀалийр вай, шайн шу чой бар, шайн шайил, и гош веш, дига аргош, вай йиш яц боху, тон аргош, лар дӀа хӀума дац бара. Царна деза, но вайна а иштта дезаш голи, вай иза боьрша ду, цӀоганге, мире иза уккалш дарита, иза рен дукха дегӀо ву. А дика, йойла, дегӀо, эшо. Нововведенец бохуш иштта къайладахьа хӀунда гӀерташ маршо, хӀума дац иштта, зукурш, боьрша бац, боьрша бац, нохчи хӀинца ца беллий хаьа ша беш, лаам лаар хан белла дӀаболу. Жим къайладахьа гӀерта. Представь, Аллах кхоьруш ву хӀинца нохчо. До того чӀогӀа озалуш ву. Именно вайца бен гӀиллакхаш хьажа бен дац, вайца иштта вайтина ву кхарна тур детташ вай. Пайхамарш бац, шаьш бахкийтина пайхамарш ца лелина, вайца лелина вай. ХӀинца чӀогӀа озалуш ву вай. О, Ӏадина, лоӀна вай дайша. Оцу ман вай ца йой? Оцу ман вай ца йой теца? О, Ӏадина, лоӀна Аллах вай дайша. Кхечу къаьмнаш, Дагестане кхаччалц тарш детташ дац, догӀу Европе, Испане кхаччалц тарш детташ баьхкина, а вай цхьа баьхча, гӀиллакхаш цӀийне догӀуш ду шу аьлла. Шайн Ӏадаташ ца догӀург Ӏад дита аьлла Аллах соьга. Вай чӀогӀа уступки хӀунда хилла цара? Я рейс, уступки хӀунда хилла цара? Дерина, нир дӀаеттадан дай вай, дайша дуьхьал ма, шу, ниш шу йо, вала, дица дайша. Иштта хьаделла деза, маршо ца кхечу дукха нах бу. Вайн чохь самел дум кхетор бу Дала мо. Аллахье дин дӀа ца довзуьйтуш ца до вай декхар ду. Дийца баьхьча цхьа молла, цхьа шайх я а яц. Вай дуьйцур ду-кх. Шайн дин дийца а, цу тӀехь чекхйолу а, боьрша йоций дӀа а гойтуш. Сийсара веана степа ца гира хьуна, тӀекхаъ ваш дац шен хьалха тоьхча, шен мел долу уголовный, хьуна гира? Конституци тӀехь молла кхайкхийтара аса. Хьажал, молла кхайкхийтара аса. Аллахье маликаш дӀакхийтта а дийхира аса. Аллахьо гӀо дойла хьуна, Аллахье пурбанца давай дӀаволало тхо яхьарш хӀуьтту де. Суна ку ду и ма-аллара, дехар ду-кх вай массаьрга. И дин пича ца бучу, цара санна и ма-дарра дийцар дуй, вот. И уггар чӀогӀа толам иштта хир бу-кх, ма-аллара. И пича ца бучу, цара санна и ма-дарра дуьйций, вот. И ду-кх вайн дезарг, дац. ТӀаккха действительно толам хир бу-кх. Вот тогда уже нах бац вара. Ма-дарра, а цара пича мотт безар. Цхьа Дала ницкъ вара вай, и ма-дарра, и дийца а дуьйцуш, и дӀадаха дац. Вот и ду-кх царна ца дезар. Ас со кхин дуьхьал кхин довла, ас даима а олуш ду, бусалба дин бакъ дуй, даций, нохчичунна дийца дезаш дац. Ша бусалба ву, хьо бусалба вуй аьлла, хаттар делча, цкъа дуьхьала и бусалба ву вац хьажа везаш. Цкъа цунна доказать дан дезаш ша бусалба вуй. Барт хьалаьттина цо и къамел дан. Просто и шен гӀортачаьрга пятая точка тӀе охьахаал цхьа Ӏад витахьара со, ва ма вац, иштта бусалба ала деза цуьнга, я бусалба ву ала деза. Кхин цхьа хӀума ду. Кхин цхьа хӀума ду. Вай дуьхьал нохчашна тӀом бочу царна дуьхьал, вай дӀабиг болу зударий, бераш дуй цара эцу хенахь. Уьш нийса диг ца диг, вот иза цуьнан отношени хатта деза. Иштта вай эцу хенахь дӀабиг болу дуй. ТӀелеттачу дуй, дӀабиг болу зударий, бераш, иша бусалба бацара, уьш наложница нийса бигий, эцу хӀуманна муха хета хьуна уьш дӀабигар хьайра? Вай догӀу сан хенахь хилла болу дац. Их надо такие вопросы задавать. ТӀаккха цо жоп боху, и он начнёт вилять, мел агӀор. Цхьана агӀор цара дуьйцур дац. ХӀунда аьлча стага, боьрша стаг шен цхьа некъ хуьлу, хӀунда аьлча цуьнан дош хуьлу цхьаъ, шен дош лардо цо. Ша нийса ца лехь, ша аьллехь, къинтӀера вала, ша нийса вацара олу. Я цхьа хӀума дан дезаш, обещать динехь, шен мел зе хир делахь, ша дош деллехь, соьца цхьа накъост делира иштта. КӀант, кӀант вара кхин, законно. Цо иштта, хьан иштта хӀума аьлла дагна, цо аьлла, воккха вара, иттех шо, воккха вара цо. Иштта хӀума аьлча, иштта, шена даг ца догӀу, аьлла, ас аьлла, иштта аьллера хьуна, иштта ас аьлча. Аьллехь, всё, ша аьллехь, всё, аьлла дуй, хӀунда аьлча ас аьлла долу, ас аьлла долу, ша ахь аьллера хьуна, и дош детта, ша аьллехь, аьлла дира-кх цо. Боксер волуш, законно накъост вара иза. Вот ша аьллехь, шен даг ца догӀу, ша аьллехь, ахь аьллачунах теша, иштта бу, иштта хилла нохчий буй. ХӀорш а вилет дан хӀутту. ХӀунда аьлча уже хууш ду хьуна, и стаг воций. Цо и дин и дезаш воций гуш ду хьуна. И дин, и бусулба а вац хьуна. Просто он сегодня вот так кхечу агӀор стаг хилла дӀаво, и вац хьуна, все вокруг, как все, так и я бохуш ду, иштта дӀа Ӏаш боху дукха болу нах бац. ХӀунда аьлча цхьанна хӀуманна шен определиться дан, цкъа позици хуьлуш болчу деш дукха нах бу вайн. Цхьа дуй, ас цунна тӀе барх лечена, деллахь, со муха ваьхна те, стаг хила те, иштта. Хьан шен мах хадийна леш волу стаг вон, цуьнан жизнь аран яц. А хӀун ю, мила ю ца хууш хилла йолу, цхьа яхь йолу, латта нах санна, как все, так и я бо. Цхьа кхетам, яхь, юьхь йоцуш, шен беран дала гӀиллакх доцуш, лулахош делла, хӀара стаг вара аьлла, цуьнгара багара борш дош хезна а доцуш волу стаг вац. Хетий, цуьнан хӀун стаг, хӀун я, цуьнан хӀун бах хир бу, цуьнан мел яхчий ба, цуьнан хӀун пайда бер бу оцу къомана, лулахошна, я доьзалх цуьнгара гӀиллакх-гӀуллакх хьалаьцна цуьнгара хӀун хезна хир ду цара дика? Иштта бу-кх вайн нах. Вела иза. Воччух вахал ду-кх и да, нава Ӏамвелар ду. Шен дайшна тӀехӀотта, шен дайшна тӀехӀоьттина. Сийна цӀе дуьненахь ялахь царна тӀехӀотта ваьхьаш ву. Деш хӀума дац, цхьа изменение еш беш, цхьа хӀума деш беш, их кӀезиг хуьлуш бу. И толпа царна тӀехӀуттуш ю-кх иза, царна тӀехӀуттуш, хӀунда аьлча царна кхин хӀума хаьа, царна тӀехӀуттуш. А цхьа кхин хӀумаш делахь кӀезиг нах хӀуьтту, а толпа как все. Ну, ситуаци хийцаелла, муха хийцаелла хьажа, этталахь, иштта голосовать дийр ду цара. Кхин а дала, муха, тахана муха хӀун де ду хьажа, погода, погода, догӀа далахь зонтик оьцур ду ша, шийла коьрта куьйтилла бу ша, иштта цхьа дуй, хьежа а хьоьжуш, что на улице, халкъана хӀун ду, дас, иштта дезаш бу, дукха болу нах бац, гуш ма бу вайн. Общаться деш, ял ма ву. Хетий? Ай, цхьа хӀума изменять деш беш, единицы. Но и изменить даллалц уьш ша безаш бац, церан ницкъ сов баллалц дуй цхьа хӀума. Цаьрга и дан даллалц уьш ша ца беза цхьанне а. ХӀунда аьлча опасно царна тӀехӀотта. Уьш дуьхьал кӀезиг бу, уьш церан ницкъ бац, хӀунда аьлча царна уллехь хӀотта опасно хуьлу. ХӀунда аьлча церан гӀуллакх хила а ца хила, уьш байа а бой, хьийза а бой, нах цаьрга кхета а ца кхета, байа беза олу, урс хьакха деза а олу, царна хӀун олу, царна боьха хӀумаш ю олу, голубой ву олу, хӀун олу. Эцу хенахь уллехь хӀотта кхераме ду, церан цхьа ницкъ совбаьлла, цаьрга и сурт хийцалой, и толпа эцӀа дӀайоьрзу. Иштта цхьа цец волу са. И поголовье и хилла цунна. Одна поголовье и хилла. Цхьа бездумный, послушный исполнитель поголовье. А слабовольный дуй. Цхьа жима воле хилла ца еза, борш стаг ву бохуш. Зуда ялар хуьлуш ма вац борш стаг. Велис. И яьллачун хӀун и дара? И зудий, хӀунда наложница лаьтташ оха хуьлу, саг хуьлу, къонах хуьлу, хьан вуй. Ладеш наложникаш хӀокху хенахь цхьа моцалахь, бала а боху, наложникаш хьалоцуш бу, дӀа ма яьлла. Наложникаш балош, цара и тӀе а леташ, и ваццера и наложникаш буй, вай леш. Цхьанех доьзал боху а бой, борш стаг, и шен борш хилийта тера, оцу чу баьхкича дуьхьал леташ ву. А зудий байра кхаьна выгода яц, бераш дайра. ХӀунда аьлча цаьрца дика мах ло. А шо байа а байна хьавеача, хьуна хала ду, до, цхьа бежанна аьлла, Аравия юхане хьаваьлла, мо аз бежанна хан еза хала ду. А хьуна цхьа адам хьадалийча, и кхета а кхета цунна, и наручникаш я, уьш оьшуш яц. А уьш цхьаъ-шиъ хьадалийча, хьуна иттех бежанна луш йолу хӀума ло, цхьана хьуна басит бежанехь луш болу мах ло. Хаза зуда елха вообще луш ду. Хаьа ма а, какой там смысл, цхьа бежанна аьлла цига хьава? И зударий байар смысл яц церан, Ӏад цара вообще буьтур бац уьш. А борш стаг уьш ву дуьхьал, хӀунда цхьанне борш стаг шен зуда бери кхечуьнга дӀадуьгуьйтур ма дац, со бусулба вац, со бусулба ду, хӀокхеран Къуръан тӀехь наложница мегаш бу аьлла, хӀара сан зуда дӀайига ша. Къуръан тӀехь яздина долу мегар ду шуна, цхьаммо зудчо дӀалур ма яц, майрачо зуда дӀалур ма яц шуна. ХӀетахь, и ма ду хӀокхара лелийна хӀара дикараш ю уьш. Цхьана дийнахь бусулба дине яьккхина аьлла, грабить еш велла. О, цхьа 10 эзар стаг гӀовш тоьхна, кху аккха мехкан яккха вахана хӀара. А чохь болчийн дуьхьал бан ницкъ боций хи, сдаться дина, аккха сехьа ваьлла, Абу Суфьян, Абдул-Межид, Абу Къуддус, мел верг сехьа ваьлла, сехьа а ваьлла, уже хӀунда цара тӀом бар выгода ма ю царна. О, уже грабить деш, пачхьалкхаш тӀе а леташ бахам хьакха, и каждый уже вливался. Уже 30 тысяч арми вовшах кхеташ хила. Хилиг хила. Ой, хац, тахана а ца бохуш болу нах дине эцхен ма сих баьхкина, цец волуш эцна. Выгодно было. ХӀунда аьлча ван а ван, теттан зударий бераш далош хьавена таг го. Ваша а вуьту, бусулба дина, выгодно ма ду вара бусулба бу ала. Иштта Абу Суфьянс яц. Цуьнан кӀант МуӀавия иштта халиф хӀоьттина, цхьа а дин ца бала хилла а боцуш болу. Иштта дӀахӀиттина. Ина бусулба нах бу кхойна, дин даржийнаш. Хьуьйдара, тахана дукха выгодно бусалба ву олург. Нохчо ву аьлча тахана выгодно дац, выгодно долчу нохчалла тӀехь сехьа а болу, хӀара дӀатарбе. Охь, хӀара гайнаш а дизина, лергаш тӀехь мохь йиллина, хӀинца тахана бусалба хилла кхо хӀара хуьлуш. 30 шо хьалха ца хилла хӀумаш ду кхуш, 30 шо хьалха такого не было. Гуш ма ду, 30 шо хьалха, 30 шо воккхачун, 50 долчун, 40 долчун дика ца хаьа. Но 30 шо хьалха, 40 шо долчун дика тӀехкхиа. Но 50 чем-то шо долчун хаьа ма хаьара хӀумаш хилла доций. Иштта хеза ма дац вайн дин. 40 хьалдуза дукха сан ветеран, цӀеллиг воцу, вай боккхачара Аллах олуш дан хеза, суна сайн дахар. Хила вац, ва рахмату ва баракату боху. Вообще суна хеза дац эцхе. Вообще хеза дац. Шо кхо шо воккха волчуьнга салам луш, вообще хеза дац суна, вообще эхь-хетар дара. Воккха чохь хӀун леладо эр дара. Чохь лелачун вообще тӀе хета дӀавала. Вообще-то хӀара нах вообще цхьа 20 шо кхаьчча, цхьа нахана дин Ӏеха, хӀун дуьне хӀитта бе, араваьлла а воцуш, хӀума дуьненан хӀумаш тӀехкхуьуш воцуш волу ду, уже хьо ялсамане хӀу, цхьа дуьне, хьо лелла а ма вац, цхьа а ма а ду, цхьа кинчка ешнера, хьо хьуьжарехь дешнера аьлла. Хьуьжар это не жизнь, хьо нахана жизнь объяснять дан волуш. ТӀем тӀе цо хьажа, хӀара тхан юкъера яхьъя санна. 20 шо кхаьчча волу. ХӀара цхьана хӀоххаийна вур хаьа суна фатва а делла, цхьана хӀоххаийна вур хӀара. ХӀунда аьлча хӀокхунна кхуллу хӀара нах бац. ХӀара нахана тӀом муха бу, тӀом бац, тӀом бан беза бохуш ву, муха бан беза и хӀун ду кхунна хууш дац. ТӀеман говзалш ца хаьа, цхьа хӀума а ца хаьа, и муха бийр бу кхана, кхидӀа шина дийнахь тӀом бича кхоалгӀа дийнахь уже ницкъ дӀабер ма бай нохчий шо даьлча. КхидӀа хӀун дийр ду вай ца хаьа, кхетий? Главное начать. Удугов получил деньги, главное начать. Хаттаб получает деньги, главное начать. А кхидӀа нохчий халкъ дайъарх церан кӀел, Къуръан тӀехь яздина ду-кх джихад де. Иштта нах къам кӀел кхуску. Представьте, къам кӀел кхуску. И къам тахана эца нахе ладугӀуш Ӏаш ду-кх. И Закаев, и хӀоттахь, Цхьа ши де даьлча, ши шо даьлча ца хилла, и нах бац, и маьждигашкахь хьехам беш. Цара и ма-дарра, Къуръан тӀехь джихад де аьлла ду, эр ма ду уьш, аьлла, эр ма ду цара иза моллаш. Юха и нах, юха цунах серий хир ю, пхи шо даьлча ца хилча, 10 шо даьлча хир ю эца, серий хир ю эца Нохчийчу. ХӀунда аьлча Сирехь цара барт бусулбанех хуьлийла дац, шиит, алавит, суннит бохуш, уьш шен-шен чекхдаккха дезаш ду. Иза хир ду вай Нохчийчохь дерг, тахана мича кхаьчча вай хууш ма дай, нохчий орш хьоькхур долуш дуй. И серий хир йолуш ю вай. Вай пример цхьана хӀуманах ца лоцу. Эцу нах лоцур яц. ХӀокху нахана яхьа дешнаш подтвердить дайта вай, хӀокху нахана хӀинца ахь, и мила ву ахча а эцна дӀавахана аьлча, Ӏайгара цхьа хӀума дуьйцуш ма мотту кхарна вай, дӀагойту царна, гайта ма ду вай кхарна, мел боху кхарна, просто так вай цхьа хӀумаш дуьйцуш ду моттахь, цхьа минот ло витаран кхидӀа вист. Или мы будем сидеть, строить экономику, как нам некоторые наши начальники предлагают. Вот сейчас построим завод, там сделаем, значит, соберём комбайн, построим ещё здание, потом все будем жить хорошо. Или же мы впервые в истории 20-го столетия, мусульмане первые нападут на кафира и первыми начнём их убивать. Аллаху акбар! Это главная и основная сегодня проблема, которую мы должны понять. Привет. Привет, Борис. Привет, дорогой. Привет. Привет. Борис, как у тебя дела? Я нормально. Ну, Казбек сегодня приехал очень расстроенный. Что значит расстроенный? Ну, вопрос же стоял о том, что он 2,5 единицы привезёт. Что, что, что? Не углубляйся, Валерий. Единицы. А? 2,5 единицы привезёт. Валерий, это что-то перепутал. Я об этом не знаю, я сразу скажу, что я этот вопрос решить не смогу. Я смогу решить то, что я смогу, и я это сделал. МашаллахӀ, машаллахӀ. Представьте, сан таг Ӏедале кхечи цара хӀун дийр ду? Жихад сразу. ХӀунда аьлча завод ян езаш яц бах, заводехь болх беш, цхьацца хӀумаш дӀа а йоьллуш, школаш, заводаш, больницаш йоьллуш, халкъ дахийта гӀерташ бац. Уьш жихад царна тӀелата лууш бу. А хӀинца жамаӀаташ вайн мукъа лаьттина хууш ма, уьш эцу къоман цхьа а пайда яьлла жамаӀато дина хӀума дац. Цхьа а цхьа хӀума ца дира цара. Уьш хӀун деш бара? Ну, чтоб жамаӀате содержать ахча ма дезий. А как можно? ХӀунда аьлча завод йоьллуш яц, балха уьш жамаӀатера цхьа а вацара, и йоьллуш балха хуьлийла дац цара, болх бийр бац. Вайн хууш, нах лечкъош бара уьш. А цара нах хӀунда лечкъо? Вежарий. Магомедца лечкъийна нах, лечкъа бара, тӀелеташ, бохка а бухкуш, налог. ХӀунда Магомедца деллина цига мегаш ду бах, наложница бига, хӀуъу мегаш, пленница мегаш ду бах. Ах цара эцу йоьллуш болх бийр бац, это пример. Цундела цо завод яьлла а ца оьшу, болх бан а ца оьшу, халкъ даха оьшуш дац бах, халкъ дац. О, цхьа нах баха безаш ма бай, къахьега оьшуш дац, вай тӀелетар ду, вай тӀом бен, тӀелетташ хилларг вайн гуш ду. ХӀара хӀума шу хӀинца йош йош исламский бохуш дац, хӀара хӀума шош къахьоьгур долуш, и къам цӀа дахуьйтур ду. И динехь мегаш дац, цигахь тӀелетта хьаяккха езаш ю. Цигахь 21 векехь хӀун дан деза, къахьега деза. 21 векехь муха хир ду, хӀумаш язйина а дац. Ӏарбоша, аха Ӏарбоша седьмом векехь и тӀелетта хьа ца яьккхича, кхин гӀуллакх хуьлуш ца хилла, там тяжело было жить, адам дукха даьржина хилла, каждый колодец мел цхьана долахь, я тӀом бина, цхьа хӀума ца дича, иштта валла везаш хилла цигахь. Цигахь кхин вариант ца хилла. Вот. Уьш. Вежарий, шу сихдаллий те, шу удвагон хӀума. Сабаде, да, вистхила вале, ту эр дуьхьа, ту дӀадаккха дала. Алита, алита, ма да. Ухвеллехь, аша аьлла, ухвелла хи там бу. Удвагон. Вистхилийталера, нохчо аьлла, язанаг вас вистхилийтийша, удвагон. Нохчи къоман пайда хӀума дуьйцур ду, бусалба динехь нохчи къоман пайда долуш. Аллаху акбар. Бехк ма белаш ду, юкъаваьлла. Удвагон вац, цунна иштта хӀума ала шу сихдалчух тера хета суна. ХӀунда аьлча и ши ахча, ши белхалошна иштта цхьа зарплата хилийта цо дӀахьуш дерг, иштта тӀаьхьахӀиттинчарна, иштта Аллахо тумсо санна хьадаийтина миллион доллар дара. Ши армин мош дӀайсос. Аллах соьца ваккхиш связи, Дела, чӀогӀа как раз миллион доллар эшар сон. Цхьанний доӀа ца хаьа шуна деш. Удугов ша цӀена хиле терец юкъе, цхьа сом шен ца дитан хила там бу, действительно, нис бах цунна, вале йиш яц, он может все их раздал. Да, да. Да, и цхьа сом ца диташ, дӀадеа хир ду цо, и тӀехь хӀиттина жоьлгаш вуй. И мел дерг дӀадеа хир ду цо, иза вай Удуговна ала хӀума ца хуьлу, хӀунда аьлча и мел дерг дӀадеа тӀехь вай действительно Удугов ала хӀума дац, хӀунда аьлча цо шена эцна ца хилла, тӀехь хӀиттина жоьлгаш эцна. ДоӀа дайтиш вай, Витра, Аллах, Реза хуьлда хьуна, Удугу, Аллахо кхин а миллионаш тӀедохкийтийла хьуна. Аллах сий дойла ахь, ахь тхан къоман дин сий, просто хала бала тӀе беш, тӀетаӀийна ахь, ну, дала, Аллах лучше знает, до. ХӀара вацара имам Шамил санна тӀетаӀийна йолу. Гнида яц, тоьхна нохчийн къам хӀаллакдайтина. ХӀорш дӀайохча юха Аллах лучше знает ала деза вай. Аллах, 70 оправдание лаха еза хӀокху пришман дохкушан. Маршо. Ага, его тоже можно понять, Удугова. 2,5 единицы хотел, вукхо 500 тебе ца делла. Мила кинуть, но лох хӀинца. Шен къам духкуш, шега лох ма йи. Кхин ца хилчи? Кхин ца хилчи, хӀинца спецслужбаш цаьрца болх беш ма бай уьш. Спецслужбаш болх бечу цӀа хӀинца 5 миллион дех аьлла, 5 миллион хӀокхарна, допустим, уггар цхьа болчаьрга пхиъ доьхуш, царна 500 луш, смотря, вадийна волу стаге хьажа. Цунах заявить дина, сумма юй, но хӀокхарна хьалуш ма яц, иза йоькъуш ма яц, даже хӀокхарна ах а яц луш. ХӀокхарна 2 миллион пхиъ долчехь шиъ делчи, миллион долчехь 300 делчи, кхарна дукха ахча ду. И мел дика кхарна луш хилла а дац, шайн договариваться а деш, лелийна луш ду, хӀокхарна 300 луш долчехь 700 деш, вукхарна дуьйш ду спецслужбаш. Потому что договор шайн, уьш ма бу шайн сом даккхалуш. Бизнес ма ю. ХӀорш иштта цаьрца болх бина ас бахка соьца тхан юьртарец Сулеймановн уллехь ву баа Жамбулат. И ву-кх соьга аьлла. Иштта цхьа вадо везаш стаг вара, а иштта нах идош ял стаг вон Сулейманов уллехь верг вуй тхан юьртара. Идош стаг вон, цунах уллехь ву бахара, цунна уллехь хӀоьттина. ТӀаккха хӀара ша Сулейманов Дагестан чу йиллина тракторш хьаялийна стаг ву хӀара. ТӀаккха хӀокхарна моьтту нахана, наха хӀумма а эр дац, цхьаберш тап аьлла, кхерабелла Ӏаш болу цхьаболчара эр ма ду. Уьш шаьш цӀена нах ду боху кхечу. Соьга аьлла ву-кх и. Хьайн вешин алахьара, шу машенаш, шу ма яра, грузовой машенаш яра тхан. Дальнорейсный. Иштта, до цӀа вало везаш вара, аша хӀинца цӀа валийча, Дагестан границехь встретить дийр ду шуна, хӀума дийр ду шуна, сом кхочуьйтур ду шуна аьлла. Тхан ваши аьлла, аса тхайн ваше ца эли. ХӀунда аьлча хӀорш нах идош, хӀорш яхьийна тахана и Франция Ӏаш ву. И аьлларг вуй ведда дӀавахана. Хатаби дуй хьо тӀем казначей хӀума эццахь, хӀумаш кегош вара, шолгӀа тӀем кхераме дуй хуьйчу. А первый тӀем тӀехь шен цӀахь буьйсанаш йохуш казначей вара хӀара. Рау кӀел дамнаш меллемаш вайт, а шолгӀа тӀем тӀехь хьайн цӀахь буьйсанаш йохуш казначей хуьлийла дац хьан. Кхетий? ШолгӀа тӀем тӀехь хьалоцур, рау кӀел ван дамнаш юттур яц. ТӀаккха тхан юкъера жамаӀатехь ду бохуш, эцна дам галеш, дӀакхоьхьуш первый тӀем тӀехь, шекарш хӀумаш, но тӀем схьа а воьдуш вацара. Вот, кхетий шу, и ву-кх соьга аьлларг. Эцу Сулеймановн уллехь ву бахара-кх и, ву бахара-кх и накъост. Адамаш идийна волу стаг. И соьга ахь лачкъавай аьлла стаг ву-кх и. Сулейманов хӀун до вай? Эцу нахана, адамаш идош болу. Хьо хӀун паччахь кхолла гӀерта шу? Удугов санна вай заводаш йоьллур яц, хӀума дац бохуш. Шу хӀун паччахь кхолла гӀерта? Халкъана пайденна паччахь кхолла гӀерташ ду. Аша адамаш идор дара, наха хӀун дийр ду? Аша адамаш идош. Сом доккхур дара. До. Хене вала везаш волу стаг шен доьзал, сом адам ца дадийча, бере дешийта, больнице дига цо хӀун дан деза, адам дадо деза цо. Вай кӀадамаш хьан иддойтур ду, а? Вай кӀадамаш иддойтур дуй наха цхьаммо а? Хьо санна Турция, Франция шу дӀа а уьдуш дуй, цигара дӀа юханех дин дуьйцу шуна эхь ца хета шу, шу нохчий-м даций, хӀунда мотт буьйцу шу, цара хӀара хила хир, но шу кхетам, яхь, юьхь дӀаяьлла шуьгара, хӀунда нохча хила дезаш шу гӀиллакх, яхь, юьхь шуьга яц, яхь. Аша нохча тӀехь урс тухур ду, шайн Ӏедал карадеача, шуна кӀетӀе хӀуьттур дара, маж ца йита хардийр ду бохуш дуй шу? Шу кӀетӀе хӀуьттур дара. Нормально нохчий маж тӀе йитий, хӀарий, куьйгаш дӀахеций, хӀокху хеций бохуш дац, и дийр дара аша. Шу яхь, яхь яц шуна. ХӀунда аьлча и нохчийчуьнга шу ала йиш ю, цӀена нохчийчуьнга шу ала йиш ю и. Шу санна цаьрга шуьга ала йиш хир яц. А нохчийчуьнга шуьга ала йиш ю шуна. ЦӀена нохчий ву, цуьнан ала йиш ю шуна. Эс нохчийчуьнга аша хӀун эр дара? Ала йиш, иштта нохчийчуьнга аша хӀун эр дара? И нормально ду эр ду аша и? Аша лелийнарг нормально ду эр ду аша? А? Аша идийна нах и лелийна уьш. До Дагестанера аша тракторий, ши машен ялош, цхьа Ауди, цхьа семёрка ялош, Жамбулат хьо ма вара. До эца юьртара бераш гӀаччаьлла дара бохуш долу дац? Дера дацара кху юьртара. И юмаш ялош хьабаьхкинера, ахь тхан юьртара буьйцуш берш буй, оьца хилла ду бохуш долу бераш дац? Хьо ма ву Жамбулат, не? Хьо санначаьрга ала йиш ма ю сан. Кхетий? Вели шуна. Белла мотт кхаьнна нохчий. А, всё, чекхбовла. Наконец-то сломили хребет. ХӀинца вай Аллах вуй, Путинций вай охьатаӀонера уьш аьлла. Полный шуна тӀе дӀаделла ду-кх тхо, шу Путинин, шу Аллахин, шу массо а святой хӀуман полностью дӀаделла оха шуна тӀера. Это шу дӀакхойчу шу оайис, оайис. Хьекъан йолу ролик яцара, Маршо. ХӀинца Удоговс вистхуьлуш, хӀинца ойла еш вара со, ва дууш ойла еш. Со и дуьйцучу хенахь, дац, вайна цхьана завод ца еза, хӀара ца еза, важа ца еза бохуш, вайна гӀаскамах цхьа дуьйцуш ма вай Удоговс. Хаттаб мелком вайти цигахь. И мел нормально хьоьжуш вара цунна. Дуьйцучу хенахь реза вара иза, нохчий хӀумма оьшуш яц. ТӀехӀоьттина олуш, Хаттаб работник именно под русский ма вуй, хьаваьттина, он работник спецслужб России и Арабии. Кхета, араб дин чу дохуш дерг. Хьаба. Когда Мовлади выступает, он на него смотрит. Шабеш гӀаскамаш луш бу, оха ветераны непосредственно гиннах бу, уж каждый это и гнида знала русский язык. Откуда? Откуда они знают русский язык? Они шлялись и в Афганистане, и шайл, и конфликт яшо метро, и КГБшные, шай цугӀен дуьйн шай хьайогӀуш, шайл система юар. И радикальный ислам, цари тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа чу тухуш ду массана, да просто Афганистан муха Ӏаш хилла хьовсиш до войны. После войны чу тоьхна ду цига и радикальный ислам. Хьовсиш цара, хӀо халач я, бачи бази, уняди, просто полный Ӏарбой хилла дӀайоьлла-кх уьш. Нохчаш шу Ӏарбой балур бац, шу Аллахах, шу жоьжахатах ца кхоьру тхо. Тхо каш Ӏазапах ца кхоьру. Тхо тхой дайшан дуьхьал доху кхоьру юьхь Ӏаьржа, кхетий хьо? Шу санна нах йоцу хӀумаш хилла дӀа а йоьлла. Тхо дайша приход тухур ю тхо дӀакхаьчча, дац? ХӀокху хьовсий шу кхьаяьккхинарш, ублюдкаш. Оха церан дайшка нир эхийтинера шуна Дербентехь, шу церан лай цхьа Ӏонкар хуьттуш лелла шу бохуш, боьлар ма бу тхойх тхо дайша. ХӀета шу? ХӀокхарна тӀе а хиттина, гӀиллакхаш дуьтуш хилча вай дайша, хьалхе дитина хир дара, хӀара санна нахана тӀе а хиттина, гӀиллакхаш дуй иштта атта дуьтуш хилча, дохьа хьуна цхьана могӀанаш а беш, цхьамма 2 миллион доллар, вукхо 3 миллион доллар хьа а эцна, цу-м а дина, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дуьтуш хилча, нохчаш хьалхе дитина хир дарий, хӀара санна нахана тӀаьхьахӀиттича дуьтуш хилча дуй. А вайна юха тӀекхаьччара, проверочный юм дуй, вай тӀехь испытание ю, именно вайна кхаьчча тахана. Цхьаболу нахана кхаьчча, цул хьалха кхаьчча ю хӀинца. Вайна кхаьччара, вай дуьту ца дуьту хьоьжуш бу хӀинца. Вукхара ца дитина нохчийн гӀиллакх. Тахана вай дуьту, тӀебогӀур болчарна проверка дуьсур дан дӀадер ду. Вот вай ду хӀинца, вайна проверка ю кхара. Если мы этот выдержим, тӀехь бохуш болу нохчийн гӀиллакх кхууш дӀагӀур бу, вай выдержать ца дой, дӀа а даьлла, всё, дӀагӀур. Вукхарна гӀиллакх хуур дац. Вайх тасаделла ду шуна хӀара. Вот мы сегодня, вот вайн тӀехь проверять деш, вот этот поколение выдержит, цхьа ши поколение, вот выдержит, вот къам хила дӀагӀур ду вай, ца дой, нохчийн къам дӀадер ду. Хьалха санна дуьйцуш хир ду-кх. Цхьана хенахь каза, аьлчи убыхаш бар, чӀогӀа къам дара, майра къам дара, тахана дац, цхьаболчарна бу бац. Натухайчаш бар, до, уьш буьйцу ас и краснодарский, черкесский племенаш, абадзехаш бар, шапсугаш бар. Къаьмнаш дара уьш, майра къаьмнаш дара уьш. Тахана хила ца хилла цхьа, деллахь цхьа убыхаш бохуш къам дара, майра къам хиллера. ДӀадаьлла. Цхьана хенахь нохчий бохуш цхьа къам дара, нах ца хилла, дӀаделий къам, нах ца хилира цара. Цхьа чӀогӀа къам дарий, но и цхьана метте кхаьчча, эццахь болу нах, нах ца хилла, цаьрга дӀа а ца кхехьаделла, къам дӀаделла, и цӀе кхуллур ю-кх вайна. А дукха болу нах церан бала хир бац, хӀара хӀумаш юй хӀокхеран, хӀорш хӀара йохкийла хӀумаш юй. Церан и къам дӀадаьлла, ца даьлла, хӀума и шайн мажош а йохкийна, муьлха къоман ю ца хууш дуй. Цхьа хан яьллачу шаьш нохчий ду бохур ду цара, юха и хан яьлча шаьш муьлш ю ца хууш ду, уже нохчий ю эр дац цара, кхетий. Вот и твариш юй, и ца алах суна, хӀун эр ду цара, хӀунда аьлча сайн къоман сагатдо делла бах царна, уьш нах боцу делла дуй. Степан, база сам, хӀун динен жихадчи уничтожим весь мир, поставим шарикат, база хӀун боху хьажал, шен мостагӀчун хӀун гойтуш хьажал. 460 тысяч, короче, 462 тысячи, короче, человек федеральные войска находятся в республике, и мы испугались, короче. Да нам лучше, чем больше, там целиться не надо, куда стрельнешь, туда попадёшь. 462 тысячи, короче, человек. Кстати, лайш, Шамал Баси халахолаш вар шун. Шу Омарик бо мудазон яц до зудрашан тӀе бедарш ваӀа йохуш, лело, бедӀожо Ӏарбой. Шу святой ум вац он. Я просто плевать хотел на всё ваше святое. Это, Омарик бо говно и цо халахолаш нохчи цхьаъ таг вац аьлла шун. Это что, баса Шамал халахолаш. Сейчас могу, что все этой пустыни бедуинской. YouTube. Да, что позволено Юпитеру, не позволено быку, Степан. Это вайна олуш ду цара, шайчарна ма ца бо, вайна олуш ду. Вайна хьаьнга олуьйтуш ду. Полный дӀаяьлла хӀума яц, нохчийн мотт буьйцуш вахийна. Умар бин Хаттабс аьлла, ради Аллаху анху, бохуш цхьа хӀумаш юьйцуш цхьа адама, суна цунна уккалш тӀара детта дезаш дара, шена тӀе камера яздина, цига тӀекхаьчча. Юнядик хала волу гиш лакхаг стаг ва. Хьан да яц стаг, Умар бин Хаттаб яц стаг. Это, хьуна хьан дохьуш еанаг яц стаг, я хьоьга дуьйцучу шега хьо яц и дуьйцуш йолу стаг. ХӀинца дуьйна шуьга и бохур ду. Тахана YouTube чохь цхьа телефон чохь меня выбило, дийцича яц. Тахана и ролик яра и Байден, и Принц, и хӀума яц, даже Саудовский Аравия. И шадерг хьадуьйцу за кадром, журналист ву, про Саудовскую Аравию, как они поднимали, шадерг. Где-то 35, вот так, до 40 минут, короче. Кто, ну, это, кто снимал, Виктор говорит, леват, ну, вовший, ши бер хозва, леват, о, термата, иштта олуш хеза суна, и ЛГБТшникаш буй. Почти в год сколько-то казней бывает, бах гучубовлуш. Церан и хьалха а хилла, хӀинца а долуш ду церан. Вайн хӀума олучигахь яц, хӀокху дуьнен чохь цхьа а къом, цхьа а тайпа нохчийн хӀума олучигахь бац. Нохчийн хӀума а лууш верг, нохчийн хӀума а лууш верг, шайн ду бохуш долу дин, шайн кхетам, шайн дайш, шайн варий дайш хьабала бен боху вай, дуьнен тӀехь мел долу къамелаш, шаьш хӀума а гӀертахь. Вай гойтур ду-кх шуна шайн хӀумах бу, шу дини, шу кхетаме хӀумах бу. Тхо дайша хӀуманна тӀехь ду, тхо эшахь жоьжахати догӀа, тӀера цӀока яккхийта кийча ду-кх, тхо лаьттар ду-кх цу тӀехь. Оха цара тхуна корта айъа лела неӀ битина, тхо ши капек мах яц тхой дайшна тӀе ца гӀиттахь. Тхуна шу Ӏумар тӀехула дӀа ву, шу АллахӀ тӀехула дӀа ву, шу Путин тӀехула дӀа ву, шу кхетам, шу святой хӀума, шу цхьа нежный чувствош полный дӀаделла хьо шуна тӀера, хӀинца дуьйна и бохур ду-кх шуьга. ИншааллахӀ рахьман. Оха шу ийман маӀа санна чӀагӀдийр ду, шуьга бусалба дин, шуьга Къуръан а олуьйтур бу, аша лелош доцу. Тхойга леладе а боху, шаьш лелош доцу бусалба дин дуй, оха шуьга тӀелоцуьйтуш хьовсалаш. Цу Удуговс аьлларг дуй ду, седьмом векехь Магомедс цаьрга баьхнарг ду шуна, шен тӀаьхьахӀиттинчаьрга. Вай хаза караванаш грабить деш, сом доккхур, вай къахьега оьшуш дац, эмкалшка бац а оьшуш, цхьа хӀума дац а оьшуш. Шуна до зудабераш хир ду, мел долу ма хир ду шуна. ХӀунда аьлча хийла истори йоьшуш, полководцаш цара перед битвой обращенеш еш йо цара, хӀун обещать дора, хӀун дора. Ой, Магомед цо ялсамане йина цо, жирой хир бу шуна, хӀара хир ду шуна. Аша къахьега оьшуш дац, хӀинцций хир бу шуна, ялсаманех хир бу шуна, зудабераш мел йолу хир ю шуна. ХӀара хьаяккха мега ду шуна, только хӀоккхул дакъа шена хьадовла деза. Эсар бац ахь, ма яра ца вийца, эзар кӀант ву цигахь чобалаза, жемчуг санна кхеташ волуш. ХӀара Удуговер дийцинарг дуй, Удуговер дийцинарг, цхьа завод ял оьшуш яц, цхьа ма оьшуш яц, эца Магомедс дийцина шуна, цхьа эмкалш кхобуш, гӀамашка оьшуш дац, вай бахам хьабоккху. Абу Ӏумарси, Абу Бакарси, и Ӏусмани, Ӏелас массара дийцина хӀумаш ду шуна уьш. Эцу хенахь цхьаъ дуьйцуш тахана дац шуна. Цхьа завод еза къахьега оьшуш дац, вай хьайоккхур ю шуна. Грабить дийр ду шуна. Вот иштта эца и тӀаьхьахӀиттина нохчийн бераш ду, иштта байитина. И бераш кӀезиг доцуш дийна бисна бац шуна. И бехк хьайна бойла хета шуна. ХӀинца и бераш дайина ма ду. Хетий шуна, цо болтать дина долу бераш ма ду. Удугов Турция ву, хӀара бераш дайина ду. Ойла еш, и бераш дийна дац. Удугов Турция ву. 2 миллион, ах миллион хьа а эцна, Турция ву хӀара. ТӀаккха бераш дайина ду. ХӀара хӀинца бусулба ву дера, бусулба стаг иштта бен хуьлийла дац, цӀена стаг и лелор дац. Шен къоман бераш кӀел лаккхе халкъ дайа а дайтина, Турция хиъ Ӏаш ву. ХӀара Жамбулат Сулейманов тхан юьртарниг ву, нах и дош мел йолу лелош хилла стаг вац хӀорш, вагӀа хӀорш Ӏаш. Вуьш байна, хӀорш бусулба пачхьалкх еш ю, цхьа завод ду ма ца ваьлча ю, нах грабить деш. И ду-кх эца Палестине, Израиль, эца тӀелеттачу цаьрга динарг. Мирный нахана тӀелетта, эца салташна ца летта, мирный нахана тӀелетта, зударш, бераш дайнарг, цара уьш хьийза а деш. И ду-кх бусулба дино деш, шайн дино бохург ма ду цара деш, кхин ма дац шуна. Дино бохург, динехь болх бан оьшуш бац, хӀума ма дац, хӀунда аьлча керстаниг хьаяккха, цунна тӀехь уда магийна. И ду-кх Удуговс аьлларг, и ду-кх эца Магомедна тӀаьхьахӀиттина шен лелийнарг. И грабить деш, и караван шина цара дуьхьал ю, ара а болу, и пачхьалкхаш йохийна цара, иштта нохчийн дозане а кхаьчна, и ду шуна цара лелийна, кхин ма дац. Уьш цхьа а ма дӀайоьллуш ца хилла хӀума, грабили только всё. Вели. Аллаха бехк бу-кх, ветеран, кхеран бехк хуьлуш ма бац. Аллах им сказал. Это Аллахо гечдо кхарна. Адамаш гечдийри, адам къинтӀера даьлла ца даьлла, тӀехула дӀадо кхарна.